Na cimta uh hia? Topa Jesu in maw khatvei a nungzuite kiangah, note zong guai na ciah nuam mai uh hia ci. Biakinn om khawng pen i neu lai khawng nuam kisa mahmah inah, khat veivei pen khangham zawh khawng ci haksatna om kha ding hi. I lupna zong na kibang lo ding, inn tungin nuai paina na kibang lo ding, i tuinekna mun na kibang lo ding, sungtum pusuahna, inn nung i paidan nangawn a tuampi na hi ding ahih cianga, khanghamte a ding bel tampi haksatna om ding ci bel hong phawkpih ung. In ahi zonginah a tawntung hi lo in, ni thum ni li sung bekbek ahih maninah thuak kei kai lehang, a tawpna Topa geelna ei a ding kicing ding hi. Amen. Nuam mahmah ei nong ci phial uh zonginah, a nuam mahmah ding zahin bel hong lamen tuan kei ung. Ahi hang tua pumpi taksa i a lem lo khempeuh sang kha gam sunga a nopna in hong zo thawh zaw ding hi. Halleluiah. Tu zingsanginah thumanpha tampi za khin ta hi hang. Tua leh zani i maban tawm zomsuk lai ding hanga, mawhna i cih pen bangzah om ci pak i le guai? Mawhna khat bekbek om hi. Tua manin hih leitung mawhna pen mi bangzah tung pana hong pai? Lai Siangtho bang hi leh mi khat hangin ci ei ve. Hi lo e mate. Rom a lian 5:12na ah mi khat hangin hih leitungah mawhna hong om a ci. Tua mi khat a cih pen kua hi ding? Adam tawh kisim mate. Ina, denai naunau cih mah banga Adam le Eva te nupa tungtawn ahi ve. Ahi hang Adam tung pan kisim ahih manin mi khat hangin mawhna hong om. Adam inah thu a palsat mana, thu palsat ngei kilkel lo naungekte hong bang suak? Mawh nei suak ahi ve. Hi lo hia? Adam singgah nek maninah singgah a ne nai lo hong suak thak naupangte zong mawh nei suak maw suak lo? Suak hi. Bang hiam cih leh Adam sung pana piang ahih maninah singgah ne ngei nai lote zong mawh nei mi a suak ahi hi. Tua pen bang kici hiam cih leh luahsuk mawhna kici hi. Luahsuk mawhna ci sin uh. Luahsuk mawhna i cih pen ei sep tawm hi lo maw? Tua ciang ei palsat tawm zong hi peuhmah lo. Ei thuman lohna hang zong hi lo. Hia tenga mi masapa thuman lohna en a thuak hi ve. Tua hanginah hih luahsuk mawhna pen ei sep hi lo ahih cianga en zong kipel thei lo. Eimah le eimah zong kisawp thei lo. Tua cianginah puan nin mah banga puan pen amah le amah kisawp thei lo mah banga, kamkeite in a gial amah le amah a khek tawm thei lo mah banginah ei sep tawm hi le bel kisiansuah thei, kipel thei hi napi a kiluahsuk hi mawk ahih maninah hih pen mi khat ahi Adam hanginah hong piang hi cih pen zani-a i sin bulpi ahi hi. Tua hi leh tuni inah tua mawhna tawh kisai-in i et tak cianginah mawhna koi a om ci pak i le guai? Hih lamte in dawng sin uh, a pia phoihte inah mawhna koi a om ci a le? Pen siapa in gen khin i ven maw? Mawhna i bawl tak ciang kuan ciamteh ci a le? Tua ciang a lungsim a na velvel, a khasia ngeungau khat om vua, kua hi ding tua pen? Pasian ahi ve. Mihingte in Pasian thu mang lo i ut bang i gamtat ciang a khasia khat om hi. Tua pen Pasian hi. Pasian lungsim na mahmah ahih cianga mihing a bawl bang khial kisa liang ci zen ahi ve. Tua in Pasian inah mihingte pen amah tawh a kilawmta ding, amah tawh kikhawl ding, sungtum pusuak khawma a kithuah hialhial ding bawl hi napi inah Pasian nungngat Satan tawh kikholh tak cianga Pasian pen lungsim na mahmah, khasia mahmah ahih cianga tua i mawhna inah Pasian lungsim pen va sim den ci ven mate. Tua hi leh i mawhna pen koi tengah va om hiam cih leh Pasian lungsim sungah om hi ei guai. Maw, mihingte mawhna Pasian lungsim sungah om hi. Tua mawhna inah nisim zing hi ta leh, sun hi ta leh, nitak hi ta leh Pasian pen va sim den kei ahi ve. Inah dawimangpa zong maw Pasian kiang report pia va pai den ci ahi ve. Inah tua teng, tua teng, tua teng, tua teng, tua nin tua ci, tua teng, tua nin tua ci. Ci ahih cianga Pasian pen mihingte tung a lungdam man ding hun om ngei lo. Heh den hi ci, mihingte mawhna hanginah. Tua hi takteh Pasian i lungtang sungah mihing pianzia peuhmah ngaihbanna zong om nawn lo, ithuaina zong om nawn lo ahih manin ah Pasian maipha kisia ci ven mate. Maipha kisia, Pasian muhna pana mihing pen hoihna khat zong nei nawn lo. I gamtat hoih penpen nangawn Pasian adingah a kihhuai penpen suakta, a muhdahhuai penpen suakta ahih manin ah a lawm dinga a bawl, a kikholhpih, a it penpen a ta dinga a bawlte hi napi in ah hawlkhiatte hong suak mawk. Eden huan sungah lut kik thei nawn kiuhkeuh lo ding, mun khempeuh a nga thei, meinam sau a tawi vantung mite cingsak lian. Bang hiam cih tua huan sung lut kik mawk hileh nuntak tawntungna singgah nesak kik kha ding ahih manin ah, tua hileh mawh nei-in a nungta suak ding hi mihingte pen. Tua ahih takte Pasian in hih hun lai-in ah ei a ding lampi khat sit giugiau hi cih kimu ahi ve. Mawh nei-a i nuntak suak ding phal tuan lo, hih zahta heh hi napi in ah Eden huan pen leitung i nisuahna lam a om kha ding hi ci-in ah kilunglut mahmah ahi ve. Ahi hang Pasian in a cing vantungmi a lakkhiat masiah bel kimu lo ngelngel ding hi. Selsak hi mawk ahih cianga sel i cih limlim pen muh loh ding cihna ahi ve. Tua ahih manin ah tun mi pawlkhatte in ah leitung hi mawk ahih manin Eden huan pen zong leng kimu lel inteh ci-in nak lunglut mahmah in a kankan zong om hi. Tua Eden huan i cih pen kimu thei lo hileh koi lam hi ding, leitung i nisuahna lamah Pasian Eden huan bawl le ei ASEAN gam sung khat bel hi ngel le kilawm hi a dan pen. A hang pen nitumna gam lamte khawng sangin ah khemna tamzaw hi ci ei lamah. Eden huan pen kikhemna hong piankhiatna mun hi mawk in ah. Ahi hang Pasian in hun khat ciangin ah tua khempeuh lakhia kik ding a, ahi hang a hun a cin masiah peuhmah kuakua in bangzah tan a zongin a hanciam zong bel mu lo ngelngel ding ahi ve. Pawlkhatte in ah Bermuda Triangle mi khawng zong hi kha ding hi. Tua sungah telzawh loh tampi tak piang den ahih takteh ci-in ah tua zenzen lah leitung nisuahna lam zong na hi khol lo ahih manin ah zong hi lo takpi ding hi. A hang pen vantung mi in tu dong sel ahih manin ah kimu lo ding. Mihingte muh loh ding gengen loh maw? Satan nangawn a lut kik theih nawn loh nang, Satan nangawn in tua huang sung a pheklek theih nawn loh nadingin ah a kiselmang hi hiuhiau ahi ve. Ahih leh khatvei ciang tua pen Pasian in hon kik hun nei ding a, tua sungah a lut ding pawlkhat zong seh nei ahih manin ah tuni Kha Siangtho in limtak i lungtang tawngah hong luanpih nang, hong tonpih nadingin ah mimal zong thu ngen a i ki-ap tohtoh ding hong hanthawn nuam ing. Halleluiah. Tua hi leh tua Pasian heh mahmahna nuai-ah mihingte pen dawimangpa innkuan kisuak mikmek a, zani-a limah i suaih mah bangin ah dawimangpa innkuan sungah mi nih bek a tung hi a, ahi zongin tua tegel bek na hi loin suan le pal hong neinei mawk ahih man mi tampi tak leitungah mi 400 bang a na pha khempeuh pen Adam suan hi a, Pasian tawh a kigamla huan sung pana kihawlkhia mite, Satan innkuan a suak mite ahih manin ah hihte khempeuh pen hihte nupa tawh Satan le a pawlte khempeuh tawh Pasian in a thuak nading mun khat bawlsak ahi ve. Tua pen hell meili kici. Pasian in hih mihingte ading peuhmah in ah hell bawl lo ahi ve. Piancil a lian 1 panin ah a lian 2na sung dong sim leng zong piansaknate khempeuh ah hell a kibawl lam kimu lo hi. Ahi hangin ah Pasian in hih bangin mihing a bawlte i et ciang, a ke vantung mite a bawlte i et ciang Satan ding zong bawl nei lo. Ahi hangin ah thupalsatte Satan khate suak. Leitung mawh nei mi bawl lo, Satan thu a um mite mawh nei mi suak. Ahih manin ah tua mawh nei mite i pianzia pen Pasian i dan piak nading panin ah hong gumkhia zo khat mahmah zong leitungah om lo hi ci hi. Leitung vannuai-ah Hih Pasian hehna dan panin hong gum thei khat zong om lo hi ci. Late 49:6-8na ah. Mihingten leitungah zon cihtaka i zon hauhna sum le paite in zong nuntakna pen gum zo lo hi ci. Bang hiam cihleh Topa Jesu in ah mi khat in sum zong pai zongin neihsa lamsa tampi tak nei phial mah ta le zong, gentehna in ah hih leitung le a sunga om khempeuh, ni le kha, aksite khempeuh a buppi in ngah phial mah ta leh, tua mipa in a kha suplawh leh bang tawh lei kik thei ding hiam? Ci mawk ahih manin i kha pen leitung buppi in a lei zo lo. Marka 8:36na Topa Jesu in ci hi. Tua ahih manin ah mi tampi takte in ah masak ding le nunun ding kithei lo kha in, i vengte bangin bang ci hiam cih leh, na neu lai in ah pilna zong in, na khangno laitakin ah hauhna zong in, na khangham ciangin ah thu biakna zong in. Hoih mahmah hi. Ahi zongin ah i khangno ma kisi thei, i khangham ma kisi thei hi mawk ahih takteh, tua i sih hong tung ding hun, i sih ciang hong tung ding hun pen kithei thei lo. Tua leh koi mun hiam cih limtakin i kan tak ciang, Pasian tawh kipawl kikna a nei lo peuhmah pen Satan innkuan sung pana piang vive hi mawk ahih manin ah, a vekpi in ah hamsiatna, gawtna thuak ding, Pasian hehna thuak ding vive kisuak mawk hi. Tua hangin hauhna in hong gum zo lo. Hih leitungah mi khat in neihsa lamsa sum le paite mual kuampi dim, ngun le khamte mual kuampi dim ciang venvan in ah nei venvan ta leh, tua mual kuamte gen loh leitung buppi le aksi ni kha a tuamtuamte a kihel, tua khempeuh buppi ngah mai ta leh kha pen lei zo nai lo ding. Ahih manin ah tua leh i masak ding bang hiam? Topa Jesu in ci hi, Matthai 6:33na ah, Pasian gam le bangci, ama dikna zong masa un ci hi ve. Tua in ah nungzui nei in ah, tua hi leh a dang khempeuh, khempeuh cih pen a nungah zui hi. Tua ahih takteh i neu lai-in tua, i khangno lai-in tua, i khangham ciang tua, a hoih mahmah sam hang, Lai Siangtho in a cih dan ahih leh i neu lai-in Pasian thu zong masa ding, i khangno ciang Pasian thu zong masa ding, i khangham ciang Pasian thu mah zong masa ding. Amen. Tua hi peuh leh a dang khempeuhte pen tua i a nungzuite hi lel ci hi ve. Amen. En tua a nungzuite zong masa den i hih cianga a mai-a pen kisum kha den hi. Tua hangin ah leitungah mi khat in ah hauhna zong zong mah ta leh zong, 2010 cia J.M. Papu laigelhna khat ah Bill Gates in neihsa pen tua lai in ah a dollar 1 ta, dollar 1 ta in hih ban a kitungto, a kipeh toto hi leh khapi tung khauh giat tung ding ci zen. Tam mahmah ding ci leng, a simin sim ding ci leng zong ni bangzah i sim zen tam kithei zo lo. Tua zah sum le pai tampi nei khinta mipa in ah sum zong nawn kei ning ci peuhmah lo. Na kisap lai, second pai sungin na kisap lai khat bang om hiam? Ngah theih lian ding hi leh bang kisam lai ni hiam cih dollar 1. Tua hi leh sum zong zong in ah Pasian zong man lo hi leng cik ciang sum i pha khin tam? Haksa mahmah ding hi. Leitungah sum ka deihzah pha khin ta ing a ci om nai lo hi. Hauhna ka deihzah pha khin ta ing a ci om nai lo hi. Pilna kei a ding sin kul nawn kei a ci zong om lo hi. Tua ahih manin ah hih leitung thute i et tak ciangin ah Korin masa lian 3 a neu 19. Hih leitung mite in pilna hi ci-a a ngaihsut thu tampi takte pen Pasian adingin a haihuai thu hi lel hi ci ei ve. Tua ahih manin mihing khuak pilna in zong i kha gum zo kiuhkeuh lo hi ei. Hih leitung na a tuamtuam, a tuamtuamte Pasian piansaksa hi in tuate pen a kizongzong hi lel ahi ve. Teipampi ngiat sianten a bawl tawm hi peuhmah lo hi. Pasian piansaknate a mut toto uh hi lel hi. Tua ahih manin ah hih pilna pen Pasian a dap phah kei leh a tawpna tua pilna in amah pen Pasian tawh kigamlasak semsem ding. Pasian in a haihuaipi, a mawknapi hi ci hi. Hih hang Pasian i dap phah nak leh tua tungah kilam khempeuh pen a thupi a man nei hi bek hi. Amen. Tua hi takte hih leitung na nuntakna banah a sau zaw pekpek, ni ci om nawn lo, kha ci om nawn lo, calendar kizat nawn lohna tawntung mun khat om a, Pasian kiangah. Tua mah bangin ah nuam a kici limlim khat zong om lo, gawtna tawntung mun khat mah Satan kiangah om hi. Tua pen i tuah ngeingei ding. Hih i nuntakna mit ziau in nak nawn kei ziau leng, ehei, sorry kingah nawn lo. Kisik hun ding setkan pai zong om thei nawn lo. Tua ahih manin ah hih leitung pilna bekbek zong in ah Pasian a awlmawh lo tampi takte, a sin uh pilna in mi hei a suaksa zong tampi om lel hi. Sin, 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 zong, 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 nate hih dan zong, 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 a tawpna bangci ding. Ni le khate kuan bawl, Pasian in bawl. Aksite kuan bawl, Pasian in bawl. Leitung huih le na khempeuhte kuan bawl, Pasian in bawl. Tua le Pasian kuan bawl. Zong to lo koi teng zong nawn ding. Nate. Tua hi takte Augustine in ah bangci hiam cih leh, Pasian pen na zon het kei leh na kha tan ding ci na. Hih hang Pasian hihna a mong dong na zon sawm leh na khuak tan ding hi teh ci. Tua pen tutung a masa ni-a i gen mah bangin i Pasian zonna pen hih nate tungah zong lo ding hang a, Lai Siangtho Bible sung panin i zon ding thupi mahmah hi. Tua pen Pasian pilna tawh Kha Siangtho in hu a muap ei a dingin a kicing penpen Pasian khebul i tun seu nang lampi ahih manin ah, tuni pilna a kici leitungah nam tampi tak a, Pasian in ah ama kammal tungtawn a hong gen kha thu tawh kisai a tawntung inn tun nang lampi a zong theite pen Pasian in mipil ci hi. A inn zuat nading a thei lo mihai lo mahmahte bek inn zon nan gim ding hi ci lel hi. Tua hi tak ciangin ah hih leitung hauhnate le hih leitung pilnate pen a kisam lo hi lo in ah, tuate mai-ah i kisap zawk pen Pasian le tawntung Pasian kiang i tun nang lampi ahi hi. Amen. Halleluiah. Tua dingin Topa'n thangguan hen. Tua hi leh biakna in zong Pasian kiang hong tun lo hi ci. Cih tak ciangin ah hih biaknate a mawkna cihna hi lo in ah, kongman lel a biakna tanglai in ah, Isaiah sungah zani i sim mah bangin ah, Isaiah a lian 1 a neu 10 pan 15 dong bang sim lehang, Israel mite in ah mawhna khat i bawl hang phamawh kei, tuu khat nei peuh leng mawhna khat kibawl thei, mawhna bawl lel ding, meihal biakna pia ding, mawh sut ding. Tua pen mawhna bawl theih nading a amau tuat lel, mawhna bawl lel, biakna pia lel, mawhna bawl kik lel, biakna pia kik lel. Tua pen Pasian in ah na ganhing thaute zong kham ing, biakna khute zong kham lua ing ci ahi ve. Tua ciang hih biakna khat i cih in ah a hoih mahmah Pasian kiang dong hong tunpih ding lampi khat hi napi in ah, amau mawhna bawl theihna khat in ah na na tuat zaw a, mawhna sut peuh leng, meihal biakna pia peuh leng, gan khat go peuh leng, Pasian a lungdam lua hi lel, mawhna maisak pa hi ci in ah, mawhna bawlbawl, gan gogo, meihal biakna piapia, tua pen Pasian in deih tuan lo hi. Limtakin Pasian i biak theih masiah tua biakna pen a mawkna hi. Hih Johan Lai Siangtho sung en lehang, Nicodemus a kici khat amah pen thukham hilhsia zong hi, Pharisai nam zong hi, zuih ding tan ding teng khempeuh a zo sinsen ahi ve amah pen. Tua hi napi in ah Jesu thugengente khawng, nungzuite i pianziate khawng a et ciangin pen ama dan tawh kilamdang lua. Topa Jesu le nungzuite khawng in ah thukham tante ta cih la nei lo khol se lo, zeksak luat cihpi la nei sese lo. In ah a tua la Pasian ukna gam thu gen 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 gen. A gen mah bang a lah teci piangpiang, cina khawng dam, misi nangawn tho, mittawten khua mu kei. A tua bang teng a muh cianga hih kei zuih ka kimuan mahmahna le hih Jesu thugengen pen koi bang hi mawk hiam ci-in ah lamdang sa hi. Tua le amah le amah zong mihing muhna pan zui zo sinsen a, mite na muh hang a sunglam a zuih zawh loh tampi tak nei ding ahi ve. Amah le amah kitel ding hi. A lunghimawh mahmah ahih ciangah zan ka mi muh lo a Topa Jesu kiang va hawh khiankhian ci ahi ve. Pasian ukna gam sung lut theih nading taktak koi bang hi mawk hiam ci-in ah Topa Jesu va zan dot hi. Topa Jesu limtak na na gen in ah na suah kik kul hi. A mawk hi ciacia pha kei koi ci suah kik mawk ding. Piang zo nawn ding hiam ci. Tua nong dawn dan pen ci le sa tawh nong dawng hi teh. Ahi zong kei gen pen ci le sa tawh hi lo hi. Kha Siangtho tawh na suah kik kul hi. Mihing sung pana suakte pen mihing bek mah hi. Pasian Kha tawh suak mite pen Pasian Kha mi hi ci ahi ve. Halleluiah. Khatvei suak kik ding. A masa na suahna pen mihing hi, hih leitung mihing dinga suak. Tun khatvei Pasian gam mi dingin suak pha leuleu ding. Mihing khat pen nihvei a suah kik kul. Tua hangin ah a gen takteh lamdang sa mahmah. Topa Jesu i gen le ama i nuntak dan pen kilehbulh hi. Biakna hahkatna i cih pen hoih mahmah hi. Ahi zongin tua sungah hih biakna in bang hong pia hiam, koi teng kawk hiam, hong hilh thu bang hiam cih limtaka i kan kei leh pawlpi ah siate aw ka min na khumsak vo ci-a pawlpi min hong kikhumsakna tawh vantung kitung hi nai lo hi. Pawlpi mi hi pan hi. Dahna thuak lecin kidahpih ding hi. Nopna thuak lecin kilungdampih ding. Mihing pumpi tawh kizopna hi pan a, vantung min sayen ah lutna hi nai het lo ahi. Tua hi takteh Pasian hehna, Pasian i khasiatna thuat ei kam in gen leng, Pasian i khasiat mahmah ngeungauna pen mihing hauhna in ah thoih zo lo hi. Mihingte pilsinna in zong thoih dam zo lo hi. Ciangin ah mihingte biakpiakna ciangin zong Pasian khasiatna pen thoih dam zo lo hi. Tua hi takteh tua Pasian heh mahmahna le zan nitak lamin i gen a khensatna, ken khensat zo ta ing. Hih mite gimpiak dingin ah limtakin ka ciamteh letmat ka thu zo hi. Laibu sung ka gelh hi ci ahih manin ah tua mite adingin Pasian i hehna pen mihingte thuak zawh ding zong ahi lo. A taktakin ah hell i cih pen mihingte a dia bawl lo ve Pasian in. Vantung pana amah a dem nuam vial, ama tokhom bang linlian mah a deih vial Lucifer le a pawlte adinga a bawl ahi ve. Mihing thuak zawh ding nam hi lo. A zongin tua mihingte in thei lo in ah dawimangpa khemna na zui khau ahih manin ah dawimangpa thuak ding teng pen mihingte thuak ding hong suak hi. Tua hi takteh hih munah en lehang tawmcik. Leu lua hiam? Hell sung a tung ding mite pianzia. Zani gen hang. Mihing khat pen i kithawi dan in ah i pai nang a lak den hi. An ne dingte zong an ne ding ahihna lak hi. Zum kah dingte zum kah ding ahihna a kithawi danin lak hi. Tuibuah pawi thuak dingte a kithawi danin a pai nading lak hi. Tua mah bangin ah hell sung a tung ding mite zong amaute pianzia in ah limtakin kimu thei. Tua ciangin ah amah le amah zong limtakin ah kitel sinsen ci ei ve. Matthai 23:25 na zong pak vo guai. Matthai 23, a neu 25. Lem thei hiam? Pai le lem le, khat, nih, thum, sim. Kuate ci a le? No a kineih khemte ci hi. No a kineih khemte Pasian hehna na thuak ding uh hi. Farisaite, no zong na pualam uh siangtho mah, zi zo, kidek zo, tang zo kisa mah uh teh, a zong na sungtawng uh hong mu lua ing ci hi Pasian. Hong thei lua ing. Na lungsim siatna uh zong thei lua ing. Mihing muhna a, a dek zo, a kitang zo a, a zi zo a hong kimu bek hi. Ahi zong na lungsim uh Pasian in en hi. Tua ahih manin ah no a kineih khem mite peuhmah hell khuk sungah hong kikhul ding hi ci hi ve, Topa Jesu in ah. Tua leh hell sungah tung ding mite peuhmah pen kuate hiam cih leh a kineih khemte hi ei guai. A kineih khemte ci sin uh. A kineih khemte koi teng tung ding? Hell khuk sung tung ding hi. Kineih kul lo hi. No. Pawlpi sung khaw zong gup ngah kitel lo pipi, gup ngah kitel dan a om leuleu pong. Piangthak lo pipi khaw piangthak dan a om pong. Khat veivei khawng, guai, kei si leng vantung tung taktak ning ei, a ci tengin ah khut hong lam uh a ci leng khut khawng pek mawk lap hei hai pong. Na thei lo. Guai, kitel sinsen nai lo tia dingin lunghimawh huai mahmah ahih manin ah tuni nitak lam kikhop tuah ciangin ah bangbang leh, counseling kipia nuam hang. Guai, a kitel nai lo teng pai dih uh ci leng lah pai lo. A kitel dandan a om pong, a kineih khemte peuhmah hell khuk sungah tung ding ci hi ve Topa Jesu in. Bang hiam cih leh mihing mai-ah i kineih khem thei hang maw, Pasian mai-ah i kineih khem cih peuhmah kingah lo. Aman i guh le tang pai let seuseu a hong mu, i lungsim tawng dong mu setset ahih manin ah kineih khem cih khawng Pasian mai-ah om thei lo hi ei. Tua ahih manin ah gup ngah i kitel kei leh tel lo mah hi siuseu lel. I kitel a tel mah hi siuseu. I dinmun mana i om sinsen theih kei leh na nuntakna hun hong bei vat mawk leh Pasian pen tua dana, kei kitel mah ing ci-a selkhah zawh thu a nial thei hi lo hi. Amah le amah hong kikhen hiakhiak ding hi lel hi. Tua ahih manin ah tuni ei teng mahmah zong a kineih khem honpi khat i om khak leh tuni i lungsim khempeuh Topa mai-ah i pulakkhiat ding thupi ding hi. Amen. Topa Jesu in ah kineih khemna peuhmah a deih vet lo ahi ve. Eite sunglam mi hihna dawimangpa a cian lai peuhmah leh Pasian in tua adinga bawlkholh mun nei siuseu ahih cianga tua a kilaih masiah, mate guai, in khangno makai khawng bang sem kei, nupi makai khawng bang sem kei, sel makai khawng bang sem kei, upa khawng bang tungto kei in ah gup ngah kitel nai lo miaimuai mawk. Upa pipi gup ngah kitel nai keng cih mawk ding la maizum. Numei makai pipi kei kitel nai lo cih ngiainguai mawk ding. Maizumna pen hih leitung tomcilik bek hi. A tawntung a ding peuhmah mihing thuak zawh ding mun hi lo ahi. Tua man kineih khem dah lel ni. Siangtho takin hong telpa mai-ah kilui zaw ding hi hang. Halleluiah. Tua hileh aman na khempeuh puah thei, bawlpha thei, thaksuaksak thei, laih thei ahi hi. A lian 5 neu 22na hong zong pak vo guai. Laibu na lem vo. Ina, i zak bek le i muh tawh i thuah pen kilamdang mahmah hi. Lem ta hiam? A lem a leh khat, nih, thum sim. Mihai ci-in ah bangci a simmawhte. Tua ahih manin ah hih lam en dih vo, kuate cia le mi a simmawhte in ah hell khuk sungah khulna thuak ding hi. Ci mawk ahih manin ah mi a simmawh huaina. Zani gen mah bangin mihing i cihte pen Pasian in kua suna bawl? Amah suna bawl. Hi mawk ahih manin ah tua amah suna a kibawl mite, amah suna a bawl a tate, ama limpua mite pen i simmawh a i bawlsiat leh a bawlpa va sukha hi ci zani gen hi ve. Tua ahih manin mi a simmawhte peuhmah pen hell meikhuk sungah khulna thuak ding hi ci hi. Tua mi khawng simmawh mawkmawk ding hi lo. Ei sang hai zaw ta leh, ei sang zawng zaw ta leh, ei sang thanem zaw ta leh hong bawlpa kibang hi. Tua ahih manin ah ei i hat zawk man, i pil zawk man, i siam zawk man, i bawng phat zawk man, ahih kei leh khat peuhpeuh hangin ah i tungnun zawk manin ah mite simmawh bawlsia a i nuainet leh tua mite pen hell khuk sungah khulna thuak ding hi ci mawk ahih manin ah tuni a kipan mi simmawhna a bei kul hi. Halleluiah. Tuni a kipan i pawlpi sungah kineihkhemna a bei kul hi. Migilo pipi khawng kimigisak khem pong tuate bel lauhuai. Topa mai sungkhia ding, i gitlohna teng sungkhia pah ding. I lungsim kawi lingleng teng sungkhia pah ding. I siangtho lohna teng sungkhia pah ding. I nitna teng hi meh sungkhia pah ding. Topa in maw guai siangtho taka a kipulakte a deih ahi ve. Amen. Khatvei laihawm puneu sung khatah kigelh in ah, Piantit kumpipa a tapa thonginn a va pai hi ci. Kum khat khatvei ta pai ci ve. Tua leh aman a suahtaksak nopte khah thei ci. Thonginn sung va lut in ah, a va lut leh ama khan gual zong tampi tak na om ci ve. Ka lailawm, nang hi a bang hi a, tungmawk na hiam, bang hangin thongkia na hiam, khangno khat pammaih mahmah lo na hiam ci a dot leh, ken bangmah mawhna nei zenzen lai zang keng, ka vengte na nasep hoih lo teng uh zawhthawh thu tawh kei hong mawk khiat uh hi. Tua hang a palikte nong man hi ci. Aw hi mawk maw, a pama khat dong leuleu, ke mawhna khat zong ken sem ngei lo. Hausate ang simmawhna tawh i teng ang kikhia ci. A ban taka dong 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 na, tua hang, tua hang, tua hang, tua hang, tua hang, tua hang, tua hang. Mawhna nei om lo ci. Tua leh a nunung lama papi a pa gual phial khat, sambang kang pian ta. A laisai pa, nang hih thonginn sungah la na na om mawk a, bang hangin thong sung kia mawk na hiam, bang mawhna nei na hiam a cih leh, bawi aw, ka mawhna tam lo mahmah, koi zaw tawh hong kiman hiam zong thei keng. Inah thong sungah tung ding mah kilawm hi mawk ing ci. Aw hi mawk maw, hih teng khempeuh mawh nei lo vive hi a, nang mawh nei hi mawk na hih takteh, hih mi hoih teng lawh kha ni teh nang pusuak o ci kha hi ci. Tua leh lamdang sa en ngeingai mah, pusuak, a suak ta hi ta, na inn ah ciah o ci maw. Lamdang sa in amah zong pusuak, a bang ci hiam? Hih khangno pa in hih pa a pusuahsak leh palikte kuamah in a man lo a, la len lo a, ciah suak hi a bang ci mawk hiam a cih leh, kumpipa tapa hi ve mah. Aman a suahtaksak nop peuhpeuh suaktasak thei ci. Ka laisai tua ding ka sak tak a kicih ciang lah kong kikhak tak. Kineihkhemna peuhmah supna hi zaw lel ahi ve. Pasian mai-ah i hih bangbang kisungkhia ding. Amen. Aman hong puah nuam ahi ve. Khatvei mah khutdawh ngen pa khat, Lamka bom tenga khutdawh ngena om in a ngah sunsun teng khol ina, a sam zong kimet lo zong, a mai zong pongman a kiphiat zong, a sam khawng sau, khamul khawng sau, mitmul khawng sau a, tua bang om niat nuat khat khutdawh ngen pasal khat Lamka bom a tu hi ci. Tua leh tua gam sunga mihau mahmah khat a zum kah dinga hong pai ina, tua khutdawh ngen pa muh ciang lamdang sa lua, hih zahta mizawng om thei zen maw? Nak hehpihhuai mah si zawzen, lawm hong en to dih in. Lamdang sa a et toh leh a gam sunga mihau penpen pa na hi maw? A laisai zawzen. Hih zahta na zawn mawk pen hehpihhuai mahmah hi teh. Ahi zongin ah ka lungkim zah kong huh nang sum pia lo hing. Ka company ah hong pai in, na khang na khawm ding ken huhna hong pia ning ci-in ah a card pia hi, address card pia. Tua leh amah lungdam lua. Bang hun hong pai ding ka hiam ci, zing ciang nai 9 in Ka sumang pai o ci. Aw le ci lungdam amah zong a khut dong ngetna pan ciah pah vingveng. Tua ni pen bel lungdam lua zing ciang kei mihau pan ka khang ka khawm ding huhna hong pia ding hi ta. Ka nuntakna kilumlet ding hi ta. Tua ahih manin ah tuni peuhmah pen ci-in amah hanciam samte a bat a met. Tua le kisil siang sitset, puan khawng a bat a la. Hih na mu hiam mihaupa in ah hong piak amah address card hi. Zing ciang nai 9 ka khang ka khawm ding huhna hong pia ding hi. Zing ciang mihaupi a suak ding hi ci lungdam lua. Kisil sitset, kizem sitset. Tua le zingsang nai 8 le lang a pai. A zum a tung. Mihaupa pen kithawithawi a zum sungah kithawithawi, kithawithawi nai 9 sa dektak ta. Tua le hong pusuak lian in ah nasepna lam a pai ding a hong pusuak mawk. Mihaupa aw, ka vai bang cihsak ding na hiam? A cih leh bang kong huh theih ding om hiam lawm aw ci. Zani nong vaikhak pen kei hong pai hi ta ing ci. Thei kei pak mawk ing ei hong kigen mai ve ci. A card pia. Mihaupa i pen nangmah hong piak hi ven. Zing ciang nai 9 hong pai in. Na khang na khawm ning hong huh ning hong ci na cia tua hong pai hi ta hi veng ci. Aw, na khawl hi o, zani a hia lam ka bom a, ka muh khut dawh ngen pa, ka piak pen hi lo hia. Hei tua pa kai ve. Aw, tua hang ang thei lo hi, sorry mahmah ei. Ken maw ka huh nop pen zani a mizawng mahmah. A hehpih huai mahmah pa. Zong tua pa tawh kihong man kizaih mai ding. Limtaka ka tu ka ta teng lak mai ding. Mi huh huai mahmah khat kihuh kha hi. Cia zong ken limtaka a ciamteh nuam hi inah nang bang sensante ken huh zo kei ning. Kei pen mi hehpih huaite, mi gentheite, mi zawngte bek a huh nuam hing lawm aw. Kei va pai phot ning ka nai cing ta ci-in paisan mawk. Kineih tawmna, kineih khem tawmna khawng in a supna lianpi piangsak hi. Gum a kitel, kitel lo mah bang Topa aw, ken tel zo nai mahmah keng ci-a kilui zihziah ngam lel ding thupi ahi ve. Halleluiah. A kitel dan pongsan khat a thei lulu. Mate. Ken ci thei ing. Ho ta lulu tawh hell i tun sang phit ta lulu tawh vantung tung leng hoih zaw lai. Ni takpi. Ahi ding dan dan a om lenlan pongmawk in ah, gupna thu le sin kul kei bang hong ci pong in hell sung ki-ek sang mate guai aw. Bangbang te le Jesu hong itna i tel theih nadingin ah nambat khatna tawm ah Pasian gam le a dikna thupi penpen hi lo hiam? Hih a dangdang ten Pasian hehna panin ah hong gum zo tuan lo hi mawk ahih manin ah. Tua hi leh mi a simmawh mite simmawhna lungtang i neih khak peuhmah leh tuni Topa mai-ah tua pen i sunkhiat lian kul ding hi. Kineihkhemna lungtang om lai khak peuhmah leh Topa mai i sunkhiat lian kul ding hi. Amen. Lawm aw, kineih khemkhem huai nawn kei mate na kici uh vaw. A kei hong en kei ve vua, na ki-en ve vua. Kuamah simmawh ngam huai kei ei lawm na ci lai vaw. Oi le, a lian 13na guai. A lian 13na hong lem phei suak vo. Lian 13 a neu 41 le 42na. Lem thei diam? I muh le khat, nih, thum sim. Pukpi sungah kuate kilawn ding ci paka le? Migilote ci. Migilote pen meikhukpi sungah kilawn dinga, tua lai-ah kapin hagawi tawntung ding hi ci hi ve. Kahna le hagawina mun, Pasian hehna gawt mun i cih tua mun hi. Tua hanginah migitlohna cih peuhmah pen Pasian kiang pana hong pai hi lo. Satan van, Satan na ahih maninah migilote peuhmah pen Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Pasian gamah migilote a ding mun om lo hi. Tua hangin gitlohna lungsim peuhmah tuni a kipan i sungah teng thei lo ding hi. Amen. Halleluiah. Bang hiam cih leh tua pen maw Pasian a hi lo hi ven. Satan a hi ven. Amah pen a gilopa, dawi gilo phuai i cihte. Tua ciang amah pen mi khempa, zuauphuakpa, tua ciang huaihampa, paktatpa, na khempeuhte duhopnate in nak, tua khempeuhte hong pianna bulpi Satan hi a, tua Satan adingin Pasian hell gawtmun a bawlsak ahi ve. Mihingte adingin ah Eden huan a bawl ahi ve. Ahi hang mihingte in tua Pasian bawlsak huan sung nopna sangin ah Satan i zolna, khemna na um kha mawk uh ahih manin ah amau dinmun, amau om nading tanin ah Satan om nadingah amau a va kipumpiak uh suak hi. Tua hangin mihing lungsim pen Pasian lungtangin luah nawn loin Satan zia in luah ta i cianga gitlohna, huaihamna, hazatna, muhdahna, a ki-elna, kitotna tuamtuam khempeuhte mihing lungtang sungah Satan in guan ta i cianga mihing pianzia pen Pasian muhna a vekpi a kisia. Zani gen i veng a luzang pan khepi mong dong mate a vekpi a sia. Lak ding khat zong om nawn lo. Tua hangin ah Pasian in ama bawlsa gam pen migilote tut nang pha lo hi. Migilote khan ding zong pha lo hi. Tua ahih manin tuni gitlohna kizosak kei in a cih tangtangna pen tua hang ahi ve. Bang hiam cih leh Satan van ahih man hi. I lungsim, mihing lungsim pen gitlohna le kiphatsakna a tam mahmah hi in ah, ei mite diakdiak bang kihihsakna, kiphatsakna, na nengno khat hih zo leng kihihsak pah latlat. Mate, i lawmte sang tawm khat hi thei leng kiliansak pah, kineisak nuam mahmah. I kineihsakpih ding om loh man bek hi in maw, ei mite pen a kihihsak nuam lua, a kineisak nuam luate hi zen hi ve. Misi neih nangawn kineisak lai. Ka takpi pawlpite na guai aw, bangbang hi ta leh, nitum ma a sia i nak leh zing ciang vui hamtang ding hi. Inn thum inn li bek hi lo, a inn za sim a i sam ih manin ah, tua bang khawng kithuap toto le vai tampi ih manin, ni om lai a sia i nak leh zing ciang vui hamtang ding hi kici nangawn pen tua ko misi lo ma, ko thun tek a vui ke. Misi nangawn kineisak lai ve pen. I kineihsakpih ding, kiphatsakpih ding om hi zen leh dawimangpa in bel haksa hong sa het lo ding. Ahi hang tua khempeuh tuni Topa mai-in a sunkhiat kul ta hi. Amen. Pasian hong bawlsak gam sung na lut kik nop leh tuate tawh kilut thei lo. Tuate peuhmah a ding mun khat zong om lo. Tuate na kep gige nop leh lah tuate a ding mun om mah, Pasian lo lamah Satan kiang mun om hi. Pasian in tua khempeuh Satan tawh paihkhop ding, hawlkhiat khop ding, suksiat khop dinga a gel ahi hi. Tua manin tuni i sung peuhmah ah gitloh nading mun khat zong koih nawn lo ding hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, gitlohna mun pia nawn kei ni ei, na kici vo. Pasian neihsa hi kei ei, na ci o. Amen. Tuni a kipan Pasian neihsate i zap theih nang Satan neihsate hepkhiat phot kul hi. Satan neihsa tungah Pasian ama hong guan beh lo ding hi. Satan i van tungah Pasian ama van hong koih beh lo ding hi. Satan van teng i hepkhiat phot kul ding hi. Amen. Tua ahih manin ah gitlohna peuhmah kizosak lo ding, kizosak lo bek hi lo, mun pia nawn lo ding, hawlkhia mang ding, Pasian mai-ah sungkhia ding hi hang. Korin masa lian 6-na hong zong pak vo guai. Lem thei hiam? A lem theih leh khat nih thum sim. Pasian ukna sungah a lut lo ding tam gen mahmah hi bel, vekpi in gelh khin zo kei nin mate. Tuate peuhmah Pasian ukna sungah lut thei kilkel lo ding uh hi. A paktatte, milim biate, numei pasal mawhna thangtatte, pasal le pasal a mawhte, mi na a sutte, zukhamte, Pasian ukna sung khat beek a lut kei ding hi ci. Pasian gam sung tuate mun ding om lo hi. Tuate tut nading kikoih lo hi. Tua ahih manin tuate khempeuh tuni Pasian mainuai-ah i sunkhiat kul ding hi guai. Paktatna kici pen dawimangpa group nihnate i zia hi mawk ahih manin ah, tuate a ding Pasian a dang khat bawlsak hi, hell khuk sung hi. Guktatna, thangtatna, nu le nu, pa le pa, tuhun ciang bangin ah i Khristian nuntakna pen limtak i kep kei leh maw guai, in ah nupa i cih zong pen a mang thei ding dinmun hi maw. Kitenna cih khawng, tun leitung mun tuamtuam ah kiletthat kiteng cih khawng pen guai aw, a masa lai-in ah numei khat le pasal khat lungsim kituak taka amau i khentatna tawh kiletthat in ah nupa suak hi in. Ciang mun khatkhatte a tua mawk pen i thei kei, mihing i suahtakna lam panin ah ci lehang nu le pa kul sese lo hi. Mihing nih a kithukim nak leh piang hi ci-in ah gam tampi takten letmat thu a, tua manin ah numei le numei zong letthat le in ah, pasal le pasal zong letthat le lo hi. Tua pen Lai Siangtho tawh kinak pelh mahmah hi. Lai Siangtho nupa ci bek hi. Amen. Nu nu zong ci kei, pa pa zong ci kei, nupa ci bek. Tua bek tham lo, tua mi nih thukim a i tenna cih mawk pen bel guai aw, tua ciang pen bel toi lua hi, hite i tai thei kei. Ngaihsutna nih a kituah nak leh lem hi. Cin gam pawlkhatte bangin ah hisak mai in ah, tua ciang ngaihsutna nih ahih nak leh mi le mi zong kul lo, mi le bawng zong kingah, mi le zawhngeu zong kingah, mi le mawtaw zong kingah, mi le awle zong kingah. Tua hi leh tuate pen Pasian ukna sungah a mun ding uh om ding hiam cih i et tak ciang, tuate mun ding Pasian gam sung khat zong om lo. Satan zia vive, Satan i dan vive hi in ah, Satan ading mun a kibawl om sinsensa, tuate limtak na muh theih uh leh tuate tawh note a kisai het lo na hih ding uh thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sungah numei puan pasal in zong silh thei lo ding, pasal puan numei in zong silh thei lo ding. Tuate ka mudah hi. Na minam sung pan hawlkhia un ci hi ve. Tua in hih leitung hun tui luan ziate zuih haihai ding hi lo. Ei hih leitung tui luan ziate a hawl ding, a makaih ding, lam a lak ding, Pasian gam sung a lutpih ding hi ve. Tuate nungzuizui leng ang paipih, ang paipih, ang paipih, koi ah ang khia ding hiam cih leh hell khuk sung khia ding hi. Tua manin leitung a luan bangin luangluang lel ding a, sawltakte bang peuhmah pen en vo, hia tengah leitung buppi a lumlette hong tung hi ci lel uh hi. Leitung mite in amau leitung hun tui luan zia zui lo uh hi. Leitung hun tui luan zia amau lumlet hi ci hi. Tuni tapidaw tampi takte, pawlpi khangnote, pawlpi nupite, pawlpi papi tampi takte hun tui luan zia nungzui heihei in ah a pang len heihei tampi om hi a. A tu lai dan hi mawk ahih cianga, a hawn ahih cianga, a tu lai dan nung a zui ding hi lo ei pen. Jesu dan tawh tu lai hun a makaih ding. Amen. Tua hi kei leh tu lai in ah hell hong lutpih ding ven. Nang hih hun pen Jesu sung lutpih ding. Tua hi kei leh dawimangpa nang a dingin ah lawp mahmah hi. Tua hi takteh mi gilote, mi a simmawhte, mi na a sutte, zukhamte, a thangtatte, a paktatte, dawimangpa i vanzat khempeuh tawh a kizom kha, a kinahvawh khempeuh pen tuate ding Pasian a gam sung mun koih lo hi mawk ahih manin ah hell khuk sung tung ding uh hi ci mawk ei guai. Thuhilhkikna na zong paksin uh a khat i en deh, Thuhilhkikna. Thuhilhkikna a lian 18. Lem thei hiam? Piancilna, Paikhiatna, Siampi Lai, Gamlak Muanna, Thuhilhkikna. Sunday school khawng i lutna hi ven, guaino, na mangngilh phial ta maw? A lem le khat nih thum sim. Hih zong tam simsim ei. Note lakah lawki ngeina a zang om thei lo ding. Sikha thu dong thei lo ding. Mailam thu gensak thei lo ding. Bum zang thei lo ding. Ai tawi thei lo ding. Tua mite peuhmah a minam sung pan kihawlkhia ding. Hih leitung mahmah nangawnah Pasian in a seh gam, a mite a dia sehsa gam sungah tengsak nuam lo hi lai ve. Tua ci leng vantung gam pia peuhmah lo ding hi. Tapidaw pipi khut lam ensak cih khawng na mu ngeu hia guai? Kisai vet lo. Tua mailam thugenna peuhmah ei tawh kisai lo. Dawite tawh kizom lo ding, sikha zong thu dong lo ding. Misisate khawng thu dong cih khawng om ngei hia? Kisai vet lo hi. Lawki ngeina zang lo ding, ai tawi lo ding, bum zang lo ding. Note pumpi tungah dawimangpa vanzat lim tuamtuam khat peuhpeuh zang thei lo ding. Tulai khangnote khawng bangmahte inah a vun khawng a tuamtuam a tuam khawng suai inah a vun tung khawng hi lia lua khawng a ban khawngah a nung khawngah kisai vet lo. Tua teng Pasian deih vet lo ai. Pasian pen nak siam lua. Lim tuang din deihsak le a tuangsa an bawl ding. Designer sang penpen amah hi. Maw, ei suaih maimaite khawng gen lo. Nia i bantung khawng a tuamtuamte khawng a om dih nong deih leh hong bawlsak thei lua hi ve man. Tuate zong deih vet lo, na citung na vun tung uh a tuamtuamte na su kei ding uh hi, na suai kei ding uh hi, na bangsak kei ding uh hi ci. Tuate peuhmah koih lo ding, na phawk gige nang uh kong piak thute bek bansuana nei ding, talsuana nei ding ci bek hi. Tua ahih maninah ai tuamtuam khawng mate gentehna inah a tuamtuam hih leitung vangliatnate tawh kizom a, ai tawi khawng, bum zang cih khawng, miuh sung lam khawng a bel om khol ken cin hia, ne lam khawng a, hia lam phei bei khawng a om thei peuhmah ve. Hong hehsak bia le kong bum ek deh khawng peuh ci gega mawk. Tapidaw pipi hong bum ning khawng peuh ci vanvan. Nene cinana inah dam thei lo khat uh ahi bang ka vengte khat uh. Papi khat cinana dam thei mahmah le zato khawng kilak zel. Inah siavuanten zong bel zatang khawng piapia sam napi in a natna taktak le mu thei khol lo. Inah a tawpna cianga thungen teng pai. Nupi thungen honpi teng pai purung parang sa zial kei uh. La tua cianga khalai amau zong tawl mahmah sap hong khawl uh tui khawng dawn. Ei, Pa Thang, nanga pen thungetna zawh nam hi kei ei ci mu. Thungetna zawh nam ahi lo a dang zawh ding om maw le. Tua le bang cih ding ci. Thungetna i zawh pawl kei lehzia vo ci. Bum lehzia vo ci. I mahmah zong cimawh luai cianga thuzui, thu um mi mah ahi maw, pawlpi nei mah ahi. In tua le koi cihsak ding, a leh thei koi a om kuan thei ci. Hong zonsa nung ei ci lai ve, a thungente ei maw tua. Zonsak takpi, tua le tua lam tawh kisaite hong paito bum leh dan hi, mau dan ve bum khawng leh dan hi na. Tua le hih ngeingai kei uh. Ina khawng phui samsam viau vo, phui samsam ina. Tua le hih a huan sungah tui khawng ba dai khawng thei ina bang hiam khat teng khawng gengen ai tam. Tua le a vengte khat uh, a dai lama pai le tua huang sunga phui samsam in bang lo tenga, hawl khiatkhiat dan khawng hi hon nei le kilom. A bang phunphun na le hi lam khawng pen nong thehthe ma kideih mahmah kei pawki ko ci. A tua le tua pa pen heh lo mahmah ina ka nasepna teng beisak teh ci nuak ciah laulau hi ci. Tua le a zing a thai cianga dam lo gen lo si. Hong si hiau. A sih vui ni a upa pa khat un ah thu hong gen in ah, Pa Thang pen bel tu laitakin ah meikuang sung tung lian ding hi ci. A tamzaw bel thu a um kei phial zong in ah, tu laitak pen pawlkhatte bang kamsiam in ah, amah a tawntung mun ding tung ta hi ci ziau mate, hell maw van maw zong gen tuan khol lo in ah, cih khawng hi napi in ah, amah bel siang mahmah, Pa Thang pen tu laitak hell ah om lian ding hi ci. Tapidaw hi napi, i nat i sat ciang zong i hihna pen kikhahsuah kha thei ahi ve. Thungente mahmah zong kha mi a kicite ahi ve guai. Thungetna zawhna mi kei e a cih hiau lian ciang bel man lian ahi ve. Midik thungetna vang lian, na lianpi sem. Amen. Elijah zong leitung mi hi lel, guah zuk loh nang thu pia. Pasian a nungta ahih mah bangin kei thu loin guah daitui kia kei hen ci lel ahi. Thu ngen kik. Koi lawm, va pai dih o. Elisha hiah lam va en dih o, tuipi lam va en dih o, mei a om ta hiam o? Om nai kei, va en o. Om nai kei, va en o. A taktakin om in na muh kul hi a ci. A muh dong paisak. Khuttum ciang khat om ta mah ei Topa ci. Tua zong a mei taktak om hiam? Ahih kei leh ka Topa in ah om ahihna hong pulaksak nuam hiam? Ci kha ngel ding hi. Pha zo hi ci pah lel, guah hawk pah ziahziah lel ahi. Thungetna zawh loh bang in zo nawn mawk ding. Dawite kiang hong ki-ap lo ding, sikhate thu dong thei lo ding. Ka pa uh hong nusia vat a, bangmah hong vaikhak man lo a, hong dotsak ve uh a cih khong. Ko kidong thei nawn ding, tua i pam nawn lopi khong. Guai, ka tapa khualzin a lah hong ciah mahmah nawn lo, kam khat bek hong vaikhak nuam mah dih ven. Koi a kidong thei a le ci. Sikha thu dong hong na mu ngei uh hia? Om ngei lua kisa. Sikha thu va dong in ah, sumtang khat bang hong koih in ah, sumtang pen tuan leuhleuh ahi ve. Ahi hang maw lamdang khat. Gup ngah kitelsa mite kha peuhmah kisam thei lo hi. Kei nidang tangval tung lai, tua lam a siam mahmah. Nidang a tua dim lo a pa i tabeh khat. Tun zong dam lai khan um hi. Tua tawh ki-it mahmah ka hih ciang a nasepnate en gige thei lel. Aman hong omsak le nasepna kim khong. Kei bel tu hi thia din va hoih in, na semsem le lai ve. Hih kha i cihte pen nungta takpi hi. Maw, Satan khong nungta lua. Aman na sem hi a thia din tua banga i gentehna misisate khong a hong vaikhak nop om tam, hong vaikhak man loh, hong genkhak man loh khong om tam cih khong a innkuanpihte khong in ah hong pai in ah aman tuate kha sapsak in ah tua le tuate ading khong gensak thei ahi ve. Ken bel um lo lah hi lo, um lah hi lo, tua lai khong a a mimal a kingai keuh ciang a a nasepna khong va en hi thiat thei kai. Tei dawite zong a nasepna pen muh theih ding om lua hi ei guai. Maw, pawlkhat bang a aw hong kilaih ziau ahi ve. A aw hong kilaih ziau, i theih gige a nusiasa a pate aw hong mang pau liahliah le lai ve le. Aw, i mawk mah ei. Sep theih ciang khat nei mawk mah uh ei. Cih ciang tua kha ken a tua banga a ngaihsun hi lel. A zong Lai Siangtho limtak, Lai Siangtho sungah i lut tak ciang tua pek mah Pasian hehpih a heh hi ei guai. Sikha thu dong thei lo ding. Khut lamen thei lo ding. Maw, khut hong mawk phah deda lo ding. Facebook sung khongah na zi ding khong mawk cih lo ding. Na pasal ding, tukum sung nang bang ci ding ci khong mawk cih lo ding. Topa na dot le dong bek ding, Facebook in thei kei. Pasian in ah tua dan a dawimangpa i zia le tongte tawh a kinahvawh mite peuhmah ading mun bawl lo hi vangamah. Hell khuk sungah dawimangpa kiang bek a om hi. Tua ahih manin hell khuk sung a tung ding mite peuhmah pen Mangmuhna lian 21:8na ah zong a lehtatte, lampialte, mithatte, aisante, aitawite, ci ngiatngiat tua pen maw, khongkhaite, Pasian a heh mahmah sak gamtatna le pianziate hi ei. Tua hangin ah hih leitung i kim le pam ah i vengte, i veng biaknate tengkhawm ngeingai ahih manin ah amau tua pen zang hi. A hangin ah amau a nungta Pasian tel nai lo ahih man hi a. Ei nungta Pasian a tel sinsente in ah tua bangte peuhmah tawh kinahvawh thei lo ding. Halleluiah. Pel sinsen ding, tuam om ding, kikhen siang un, ci mawk ahih manin ah tuate tawh i kinahvawh laisiah pen Pasian gam sungah i mun ding om hiau lo hi cih pen tuni-in ah a kigen nuam i hi hi. i ta i naute khawng maw guai, i theih loh kal khawng khuasung a vakna tua bang mun khawng na na va pai thei ahi ve. Limtakin ah innkuan i cih pen Khristian innkuan i hih nak leh i sittel kul hi, i theihsak kul. Tua leh Pasian in tua amah a lehdo pa Satan le a pawlte khempeuh a dinga a bawl hell khuk sung pianzia. Hell khuk sung i cih pen maw guai om takpi ahi ve. Khemna le dipphawnna hi het lo. Hong tung takpi ding. Tua mah banga hih leitungah mi tuamtuam tampi takte in ah tua hell khuk pen a taktakin om kenteh, a nuntakna hoih nang le hih leitungah a kilawm banga gamtat theih nanga kidipphawnna, kilauthawngsakna hi lel inteh a ci zong om hi. A masa in i gen mah bangin ah Sadusi le a pawlte bang. In ahi hangin a taktaka om ahihna pen Lai Siangtho sungah kimu hi. Mangmuhna 20 a neu 10na. Na na zong pak vo. Mangmuhna tawpna penpen ah lem ta hiam? A lem ahih leh khat, nih, thum sim. Tua Satan a dinga a kibawl mun pen bang kikhul ci pak a le? Kat a kikhulna meiphual ci zen ei. Limsing gelsing a kicihna mei hi lo. Meihol am maimaite hi lo. Kat a kikhul ngiat meiphual. Kat bel pawlkhat man mu ngei khol kei nin maw. Thauvui ci leng kitel ziau inteh. Khamtung khawng bangah ei thauvui a kisu tawm ahi ve. Thauvui meihol kisuvui in tua pen kat tawh i hel cianga, tua khempeuh thauvui suak mate. In mei tawh hal leng puak kham ziahziah ahi ve tua katte pen. Inah mei hell meili gawtmun i cih pen mei a kuang maimai hi lo, a tam ziahziah, a puak kham ziahziah, a so ziahziah hi mawk ahi ve. Tun tuhun khawng ciang i khut tung tekah zong, internet kitawi tek ahih maninah na na zong leucin mun tuamtuamah Pasian in hell pianzia kilangsak ta hi. Khemna hi kei, om takpi hi. Khatvei ciang Pasian kiang na tun kei leh tua mun tung ngeingei ding na hihna pen hell om taktak ahihna. Leisung pan maw, koiteng pan maw, mun tuamtuamah kilang mawk ahi ve. Tua hanginah ganhing le amaute i a pawl khempeuh, dawimangpa le pawlte khempeuh le hih leitungah dawimangpa nung a zui leitung mi khempeuh a khiat nading Pasian inah a meitawhna, a meiphualpi pen maw, hell i cih takteh Pasian hehna gawtna mun hi a, kat bekbek a puak kham ziahziah, a kuang ziahziah mei ahi ve. Tua pen a choh hi, leitung dan bang le a choh hi lai ve tua pen. Degree kiciah taktak cianga pen meili a kuang hi nawn lo. Tuili na mu ngei uh hiam? Gunli khawng, tuipi khawng pen le vung dem dam muh tawp mual ci zong om nawn lo mate. Vung deda. Tua mah banga mei a kuang zaizai hi nawn lo, meili. Tua pen a tawntung degree kiciah ciang tua mun ding hi zen hi. Tua lai munah pen bel a tungte si ci om nawn lo. Dan e gen mah bang nuntak tawntungna mah hi ci ve tua teng zong. Marku a lian 9 a neu 43na, 44na, na lem pak dih vo. Lem ta hiam? Khat, nih, thum sim. Tua lai-ah thante si lo, mei zong mit lo hi ci. Tua lai-ah a tung mite peuhmah pen sihna om nawn lo. Hell khuk sung i cih pen than nangawn si lo. Thanten petpet, thanten ne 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 napin thante nangawn kanglum thei lo. Mite zong kanglum cih bang thei lo. A tawntunga mei zong mit ngei lo hi ci. Tua teng pen Pasian i gawtna mun ahi ve. Na ut uh hia? Mei a mit ngei lohna mun, thante sih lohna mun, a tawntunga meikuang, hell khuk sung maw guai, a lat ciang om lo. A i-sa nek hun om lo. Lup hun cih zong om lo. A tawntunga meikuang sung kipeipei, kipeipei, kipeipei mai. Thanten ne ne ne, sihna cih peuhmah om nawn kilkel lo. Hell meili, Pasian i hehna gawtmun ahi mah. Te 25:46 bangah gawtmun a cihna pen tua inah kizang inah, Mangmuhna 14 na lempak uh, Mangmuhna 14 a neu 11na. Pasian inah hih zahtaka hong langpan vial, kei hong dem nuampa, koici leh haksa penpen ding ci-a, a gimhuai penpen, a haksa penpen dinga Satan le a pawlte a ding a bawl hi ei guai. Mihingte a ding a bawl hi kilkel lo ahi ve. Tua hanginah Pasian in hih mihingte in Satan nung a zuih pen thei hi leu cin maw, no a ding tua teng bawl het keng, tua teng na tun uh ciang kisik kik theihna om nawn lo ding hi ci-a tu dong mah hong sap ngaungauna, tua mun pen haksat dan genteh theih nading a dang om lo hi ci. Mangmuhna 14:11na i muh leh khat, nih, thum sim. A sun a zan in tatsat loin gim thuak paisuak ding hi. Ci diudeu mawk ahi ve. Hell khuk sungah calendar om nawn lo hi ei guai aw. Timekeeper om nawn lo hi ei. Bell ging kiza nawn lo ding. Nai zong om nawn lo. A tawntung sun le zan a thuak paisuak, thuak paisuak, meikuang kuang mit ngei lo, kizialzial, kizialzial. Tua munah a tawntunga dawimangpa le amah a zui mi khempeuhte thuak nading mun hi ci-inah Pasian i hehna, Pasian i thangpaihna a kigawmna mun hi. Tua hi leh tua mun pen kua ading hiam cih leh Satan le a pawlte ading ahi ve. Mihingte ading hi lo. Hi napi inah mihingte in Satan nung a zuih tak ciang amaute tua sung a tung ding hi bek hi. Tunin kei hih panin ka kipelh ta hiam? Hih panin ka suakta ta ding hiam cih nang mahmah kitel ding hi ci ei guai aw. Tuni peuhmah hell pan na suahtak kul ding hi. Amen. Tua hi kei mawk leh leitung hun kigen thei lo. Leitung zong beipak thei, zong beipak lo thei, sawtpi om thei. Zan a i gen mahmah tua sang ei beibaih zaw thei. Tua ahih maninah hih leitunga i pianzia sang a sawt zaw mi khat in hih leitung nuntakna sau a sak leh a sau zaw pekpek, ama zong om lam phawk hen. Thuhilhsia in a cih mah banginah tuni mi tampi takte i khem mawkmawknate bang hi lo inah Luka lian 16na sim lehang, a neu 19 pan sau pianin tua bel sim khin kei ni inah. Sumhaupa le Lazarus kimu thei ve. Leitungah sumhaupi a a hau mi khat om. A yang man Pasian phawk lo ci. Tua le zawng mahmah meima tampi nei lailai inah a zong Pasian a um Lazarus a kici khat om hi. Tua le aman an khawm va ngen zel inah mihaupa ka gilkial mahmah hi ven. Na an hong nesak ve, na an khingte hong nesak ve ci. Kihhuaite paikhia in, ka an kam lim kei, hong hawhhawh kei in ci a uite tawh an nengkia kituh inah nekhawm hi ci. Tua le hun khat tak cianga Lazarus pen hong si ta. Hong pai nawn kei ei, mi kihhuaipa hong pai nawn kei ei, tawldam ei, nuam ei tun, hih hi ei ka ut ut ci-a, mihaupa hong an ne zu ne nuamsa hong om hithiat leh amah zong hong si. Hong si in hong sih tak ciangin amah pen vilsa, Satan le pawlte in hell khuk sung paipih pah si mawk ahi ve. Tua leh hell khuk sungah mei in zial pah ziahziah, meikuang in meikhu in zial pah ziahziah maw. Hih leitunga hih cia khawng teep a, a khu ciauciau bek na hi nawn lo. Teep kul nawn lo. Meikhu lak a kizial ziahziah, kat pen puakkham ziahziah ci ahi ve. A salakte kat puakkham, a sate kitheh ziahziah. Tua leh a muhna hong kihong in ah, a et leh guampi khat i gal khatah Abraham na na tu in ah, Abraham ang sungah Lazarus pen meima la nei lo. Hoih hilhial a, tua teng na tu hiuhiau hi ci. Ka laisai, ka pa Abraham, tua na ang sunga tu pen Lazarus hi lo hiam a cih leh, hi mah hi. A bang hang amah tua teng tungah kei hih lai tung ka hiam a cih leh, aman Pasian um a nang um lo, tua hi ziau hi ci. Ka lai mawk peuhmah. Kei ka dangtak lua hi ven maw, tui duh lua hi veng, hehpihna tawh tui tawm cilik bekbek. Lazarus Huai ngaihsun leng, hih sumhaupa bel tapi dawm ahi ding hi. Na um uh hiam? Ken um ing, bang hiam cih leh, ka pa Abraham aw ci thei mawk hi ven aman. Tapi dawi kei Abraham khawng thei lo ding hi. Abraham zong gen kei o. Tapi daw lote kiang ah, Jesu in nang it hi ci va gen leng, Jesu sudah betul le, bejua le ci le lai ve. A theih lohpi uh. Tua ciang aman Abraham thei seu mawk ahih ciangin tapi daw mah hi ding hi. Tapi daw mah hell kitung thei hi, guai aw. Tua leh, en o, i kikal ah guam thukpi om hi lo maw, lawm aw. Hong paisak nuam lo hi keng, a phal lo hi keng, kuamah pai thei lo, i kikal ah guam thukpi om hi. Tua ahih leh ka pa Abraham aw, ka pa ci ngiat ai maw guai. Abraham suante, hong thei ding ai maw. Siampi namte i hang, a pawlpi phutte i hih hang, mate, i pa i na up leh i pa tung ding. I pa tun tawh ei a ding aman hong lakkep thei lo gupna pen. I nu in ei up leh, a up leh i nu tung ding. I nu in ei gupna hong lakkep thei lo. I pu in a up mahmah, ka pu pen Pasian up cih taka a um hi lele cia kei bel vantung tung ding cih bang thei lo. I pu in a up leh amah tung ding, en i up leh ei tung ding. Tua ahih leh ka sanggamte nga tak leitung a om lai. Hih teng tun ding peuhmah kuamah phal keng, i maw hehpihna tawh Lazarus va kumsak inla, ka sanggamte kiang va gen ta peuh leh hih teng tun ding bel phal kei lua ing. Hell sung pan vei cihtakin vei hi ei. Ahi hang kizang thei nawn hia? Kizang thei nawn lo. Hell i tun ma i kivei ding thupi. Abraham in ah kul panpan lo hi. Tua hi Lazarus va kum tektek kul kei lua, leitungah Moses a kipanin ah Pasian thugen tampi tak om, tuate thugen na um uh hen. Tuate na sang uh hen. Lunghimawh nawn ken Zekai tate. Hi lo hi, ka pa Abraham aw. Tuate zong hi mah, a gen uh zong man mah, hi kei a ci hi keng. A zong misisa tangial, hell le van a mu khat va kumsuk hen la gen den leh kisik lian ding uh a, Topa sang ding uh hi ci. Abraham in bang ci a hia guai? Tu laitakah Pasian thugente gen a um nop kei uh leh, misisa khat hell le van a mu khat va kumsuk a gen hang, um tuan kei unteh, vei panpan dah in, kisik panpan dah in ci-in a muhna kikhak in ah, meipi in zial hual hell, meikuang pi sung kizialzial, kipeipei, kipeipei, dangtak lua ei, tui duh lua ing ei, kipeipei, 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 kipeipei. Tuni dong tui dawn kha nai lo hi zen ei. A la cheng zong om nai lo. Maw guai. Nai hi tantan kitu ci kei vo. Ei a, a la cheng zong om lai, an nek hun cih khawng om, lup hun cih khawng om ahi ven ei a. Hell tung lecin lup hun la om kei. Bel la kitum nawn kei. Mei tawm a mih nang cih zong om lo. Meikuang sung kipeipei kipei dangtak lua hei, san gimgem. Dangtak lua, tui, tui, tui. Sa lua ei ci-in ah, kha i cih pen mang bang hi lo hi. Maw, mang bang hi lo. I mang khawng ciang a na kithei lo. Mate, in ah i khut khawng liam, a kei bang khat peuh ci, a yang na lo ve i mang pen. Ei i kha pen kha pumpi ding. Vantung na tun ding kha bek tawh tung lo ding, kha pumpi tawh. Hell na tun ding kha bek tawh tung lo ding, kha pumpi tawh i mawk a ciang a, a na a sa kithei ding. Lunglen khawngaih thei ding. Veina om thei ding. Hell sung tung peuhmah kisik lo cih bang lo ci zen ei. Kisik lo mahmah uh, kap ngeungeu, kap ngeungeu. Ahi hang kibawl thei nawn hia guai? Kibawl thei nawn peuhmah lo hi. Tua kisikna pen a mawkna hi ta. Hell sung le vantung a mu a sisa khat a thawhkik hangin ah um tuan kei unteh. Lunghimawh nawn ken ci-a Abraham in a dawn tei hang. A lungnuam thei lo ahih cianga bangbang hi lecin tuni ciang dong hell vantung a musa, a sisa mi tampi tak hong thokiksak in ah tua thu Topan tangkosak hi. Ki-um tuan lo hi ei. Khatvei pastor pa khat thu gen in ah, tua leh a mipite pen kikhawm melmel khawl a, nipi kik ciang nasia taka kiging in ah, tua leh biakinn ah mah nai 8 le lang tung, nai 9 le langa hun kipan lian ding, nasia taka pulpit tungah ki-ap ahih leh kuamah hong pai mel loin pitek putek ciang khutkhun hon khat hong pai ci. Bang cia nipi ni hi ta, nipi thum, nipi li, kha khat hi pen mah ta, kuamah hong pai lo. Na tate uh kawm hiam? Na tute uh koih ne uh hiam? Bang no teng beng pai ne uh hiam? Ci a dot leh, siapa aw, ka tate uh maw, nipi ni khat vei bekbek holiday a ngah sunsun uh pen biakinn ut lo. Tuipi piau tengah om ve uh, nuamsa ve uh ci. Ai mawk pek mah ci a, mah zong tua hi leh va pai, tuipi piau a pai leh khangnote pen a dilpi a, tuipi gei tengah om temtam kei, kimawl kisil a sehnel tung hong lum temtam. Ai khangno hi zahta hi tengah na om kei mah ve leh guai pai vo, biakinn kikhawm ni. Pai ni, biakinn hawm kei tang pai un. I pa kiang pai ni ci. Sia aw, na na cia aw, ko tuni bek hun awng ngah hi ung in ah, biakinn khawng hun zang man kei nung ci. Khasia lua a khitui tak keuhkeuh, Topa, hih khangnote kiang bang thu gen ding ka hiam ci a thu a nget ngeungeu leh a bil a aw khat za, Kha Siangtho in keiman hong lak ning ei, pai o ci-in ah tonpih in, tua pastor pa pen a ihmu maw a bang maw zong thei nawn lo. Pai vingveng. Tua leh vantung mi khat in lenpih vingveng, koi teng va paipih hiam cih leh hell sungah paipih ci. Hell sungah paipih leh ka lai sa e, meltheih tawh meltheih tampi tak mite kiko ziahziah. Sa lua ei, sa lua ei, tui duh lua ing ei, dangtak lua ei, tui hong pia vo, gim lua ing ci, kap ngeungeu. Tua leh papi khat bang pen hong kilang in ah, a mel bang cing zong hi lenlan, etlawm mahmah hi napi in ka lai sa e. Pastor pa nang pai maw, i Topa kiang thumsak in maw, ken Topa ka ngak sawt lo ta, kei hih teng gim lo ta ing. Sawt lo ta, kumte nite bangtan hiam kithei nawn lo, kei dangtak lua, tui duh lua ing, kap ngeungeu. Tua leh a sawt lo a mei-ampi in hong buaksuk. Tua mei-am pen kat khal bekbek ci. Tua leh tua katte puak kham ahih ciang sate kitheh ziahziah, kitheh ziahziah, na sa lua, ling keuhkeuh, kisat keuhkeuh. Na lua ei, na lua ei, kap ngeungeu. Topa hong hon in, nang kong ngakna sawt lo ta, kap ngeu. Topa Jesu zong a mai gum ngiungeu in ah, hih mun pen hotkhiat theihna mun hi nawn lo hi. Nang a ding a kibawl thei nawn lo hi ta hi. Tua leh vantung, hell khuk sunga dawimangpa pawlte a ziat a veng pai suk. A khut taklam le veilama len. Bangin hih tengah kikoko lai na hiam? Hih teng pen na tawntung mun ding hi ta hi. Hih tengah hotkhiatna cihte om kei. Kamtam ken. Ci-in ah tua leh deihtaka a dek pan vat in ah leilak denna nei. Tua leh cite pen kisat keuh na sa lua. Tua leh maw pastor pa aw, kam khat hong vaikhak nuam ing. Kei pen Lazarus kiangah tui ngenpa hing, tu dong tui malkhat zong ngah nai lo hing, ka min pen Davis hi. Leitung mite kamvaikhak nuam ing, nong na gelhsak thei ding gen in. Hih mun peuhmah kuamah hong pai kei hen. Mi khat bek hong tun ding deihsak keng. Leitung na tun ciang kisik uh hen la, kikhel uh hen. Tua hi kei leh hih sung pen nak haksat lua hi, kuamah mah hong pai nawn kei hen. Kuamah mah kei kiang pai ding deihsak keng, ci-a thu teng gensuk gensuk in. Pastor pan, aw, ciamteh ning ei, ci-in tua tawh vantung min ciahpih kei in khanglo. Tua teng hong gelh in ah, tuipi piau teng hong pai guai aw. Hell khuk pan lai in kikhak hi, ci-in ah tua teng hawm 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 in ah, khangno tampi, a tul tampi a sim biakinn hong tung kik hi ci. Paunam tuamtuam tawh kilet in ah laibu saite khawng en leu cin a mawkna kihawm hi. Hell khua pan lai khak kici in ah. Bu neu mahmah khat. Ningkum sawn masa khawng Sia Lam in ah Kawl lai nangawn tawh gelh in ah a mawkna a kihawm kei khat om hi. Lazarus hong kum tektek loh hang, sumhaupa lunggulh mah bangin ah, hell le vantung a mu a sisa mi hong kum henla, va kum henla, va gen leh a cih mah bangin tampi tak hong kum ahi maw guai aw. Mary Baxter ni 40 siuseu Topa Jesu in hell khuk sung leihlazi paipih. A laibu i kim i pam om tingting hi ven. Guai, na sim ngei nuteh zong. Hell khuk sung i a kam, a khutte, a gilpi, cih khawng a banban a hell khuk sung zong maw, hih banga a vekpi a kibat kim tuak lo. A dawldawl a leitunga i nuntakna tawh kisai a i thuak dan zong kilamdan tuak lai hi ei. Tua ni 40 siuseu Jesu in tua sung teng vakpih kawikawi, vakpih kawikawi, mi tuamtuam mu, biakna hahkat mahmahte zong mu, a don lote zong mu. Tua ciangin ah a gamtat sia mahmahte zong mu, gamtat hoihte zong mu. Ahi hangin ah tua meikuang sung pen a hell dumte pen khat le khat pen a sat dan, a haksat dan le a kibawlsiat dan kibang lo hi ci. Leitungah a nuntakna zahzah mah uh tua tawh kizui in thuak uh hi ci ei ve. Vantung tung teng tua bang mah e maw. Hih leitungah i gamtat, i nuntak, i sep bangbang thaman a kihawm dih ve. Tua le tua teng khempeuh man lai tawh hong gelh sitset in ah Topa Pasian i lahkhiat hell khuk sung cih laibu a om ahi. Tunung, tuma kum 10 lai khawng zong khangno sagih Topa Jesu in hell khuk sung a paipih ngiatna laibu in ah, Thomas Huang in hong gelhkhia in ah, tua pen kampau tuamtuam tampi tak tawh i letkhia hi. A om takpi, misisate zong, a va mu liante zong hong pai a, hong gengen hi mawk hi. Sumhaupa lunggulh pen a musa khat in gen ta peuh leh kisik ding uh hi. Kei kiang hong tung ding kuamah, kuamah phal keng ci ei ve guai. Hell sungah tung peuhmah kisik lua mahmah. Ahi hang a lap nawn hia? Lap nawn lo, kibawl thei nawn lo. Amau kisikna pen in amau hel thei nawn lo. Pasian ading zong hun lap nawn lo. Tua le tuma kum 4 kum 5 khawng lai in ah zong numeino khat pen Pasian it lua mahmah in ah, Topa aw, kei maw na thusim teng hilh in, a kimcin na thusim na thuthukpite kei hong hilh in, kei nong sap le kong dawng kik ding hi na ci, thu ngenngen, thu ngenngen, thu ngenngen ahih ciang a, tua le ni khat pen Kha Siangtho in, tua le ka tanu aw, hong hilh ning ei. Zing ciang nitak nai 4 in hong sam ding hi ing ci lian. Tua le, e hei, lungdam lua ciah pah a nu kianga gen, nu aw, kei maw zing ciang nitak lam nai 4 Topa in hong sam ding. Aman hong lah ding tampi tak om ci. A nu in bel Topa in a sam leh a si ding ai tam maw, bangci ding ai tam maw bawi, Topa in hong sap ding pen ken phal nai lo hi veng ci. Hi lo nu, aman hong gen khin ta, hong sam ding hi, ken ngak lah ing. A le a nu in pen bel bawi, hi lo hi ven, Topa in hong sam leh nang paisuak mawk le cin ei kimu nawn lo ding hi veng ci. Nu aw, hi lo, ka thungetna hi ci kei, a tanu lah ut lua. A nu in bel hisak nuam lo. Yang zingsang tung ta a ni uh a biakinn pai a tanu pen lawp lua. A thu ngen khawm, thu ngen khawm, thu ngen khawm. A nu in lah phal lo. Tua le a tawpna cianga bangbang leh nu aw, hong phal in, ken ka thungetna hi. Tua mah Topa thusimte ken a va thei ding hing ci. Tua ih leh Lahcia nu in ah thu ngetsak in, Topa aw, ka tanu in ah ngaklah mahmah a, i Topa in kei hong sam takpi ding hong gen siusiu hi ci mawk ahih tak ciang, nang a sam ding na hih leh lah kei sang nang muanhuai zaw teh. Ahi zong ka tel nading hih pan ka ciah uh ciang, nang tua teng sam a lak takpi ding na hih leh ka siate khat uh ka inn uah na om hen, ci-in ah thu ngen. Amen. A nih uh a ciah. A ciah leh a inn uah a kamsangte khat uh na om takpi. Ka lai ka ci ve nu, en o hia siapa na om ve leh. En o ka ci ve. Topa man mah ve. Sia lai siapa nang pai maw? Ci delh phei samsam kei man bel. Tua leh a nu in, aw siapa bang vai om hiam? Bang vai om ang hawh na hiam a cih leh, Topa in ah tua teng a va pai nong ci-in ah, bang vai om hiam thei nai keng, thu ngen leng Topa nong hilh in teh ci. Tua leh a tanu in, ka ci mah ve, ka ci mah ve, na thunget tua ahi ve. Topa in Pasian mipa hong sawl ta ahi ve le. Tua leh inn sung tum in ah, siapa aw, tua bang tua bang hi, zani Topa in kei tua bangin hong hopih in ah, nai 4 ciang sam ning a ci hi in, ka nu in hong phal lo. Tua hang tawh biakinn ah thungen khawm hi ung. Ka ciah ding petmah uh ciang a, aman Topa cih a man takpi leh ka siate khat un inn ah na na ngak hen a ci hi. Tua hang a Topa in hong sawl hi ci. Aw, tua ahih takin thu ngen khawm ci, thu ngen khawm in ah. Tua leh nai 3 le lang khawng a sat ciang a, tua a numei nonu mah in, tua leh siapa aw, sathau hong nilh in ci. Thupha pia sathau kinilhsak in ah, tua sathau a nilh khit lian uh leh sat pia sa kilawng thei nawn lo ci. Zong kineh thei lo, sa lua. Tua leh amau a nu tawh thu ngen khawm, thu ngen khawm, thu ngen. Tua leh a tanu pen sat pia sa kilawng thei vet lo nia. A nak damdam a khiam, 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 khiam ci ahi ve. Nak damdam a khiam. Khat veivei khawng nak kiau zel. Khat vei khawng bek mah nak kiau zel. A yang a ci pen sat pia sa. Tua sung Topa Jesu in ah hell sung paipih ci mawk hi. Hell sungah va pai in ah, hell sung a tun lian uh leh a pi zong mu ci. Ka laisai pi. Nang lah hian na om a bang ci hiam ci, bawi aw, nang Topa tawh hong pai na hih leh Topa kiang thum seng in, kei gim lua ing. Kei hell sung na tung mawk ing, sa sa lua ing, dangtak lua bawi. Hehpihna tawh maw ci kap ngeungeu. Bang hangin nang hih teng tung mawk na hiam pi aw? Nang Pasian thu nong gen hi lo hiam ci. Bawi aw, hi mah hi. Ken Pasian thu hong gen thei ing. Ka theih hong gen ing, ken tua Jesu pen kei a ding ka gumpa ka Topa ding na sang kha lo hi ing. Tua hangin ah hell a tung ka hi bawi aw ci kap ngeungeu. A sawt lo a meikuangpi in buaksuk vom milmel. Tua leh katte puak kham ziahziah, sik hal san bang san gimgem. A pi ahih leh hi lo kithei nawn van. Satan le pawten len mangpih. Tua leh pai phei ka laisai. Lamdang mah si a cih leh a tuamtuam, a tuamtuamte va muh pheiphei, va muh pheiphei, biakna makaipite hong muh khawng kigen hi lo hi mate, guai na na sim man uh hia? A laibu bel bangbang le pen biakna sukha hi mawk ahih manin ah, kithoh nawn kei ta peuh hen, a thohsa teng ki-ap kik hen, sum zahzah kipia kik ding hi ci, ap kik zong om, ap kik lo a kemsuak zong ki-om lele maw. Ei lai nangawn tawh print ziahziah ahi ve. Zong na na sim ngei ding hi uh. Tua ciah gam sung mi minthang tampi takte biakna lutangpite va mu ei. Leitungah mi minthang mahmahte va mu ei. Michael Jackson te khawng va mu ei. Na Michael Jackson bang pen kap ngeungeu, bawi aw, nang i Topa tawh hi ve cin maw? Hong thumsak le cin man hong honkhia zo lai kha ding hi ci kap ngeungeu. A hianga tua mun pen maw guai hotkhiat theihna hi nawn. A tawntunga thuak nang hi ta. Tua le dawimangpa pawlte hong pai, nang pa bang kamtam na hiam ci-in ah deih taka a leidok teipi kha siatsuk. Sek ni tawh beu a lu sek khang liahliah. A hianga sihna om nawn lo tua. Na sa lua lungtangte kisat keuhkeuh bek. Bawi aw, tua i le zong khat hong thum nuam ing. Nang pen i Topa tawh na hih man leitung a pai kik hamtang ding na hih man leitung mite tung kamvai khak na man nong na gensak diam ci. Gen ning hong gen o ci. Bang bang hi ta leh leitung na tun kik ciang na na gensak hamtang inla, ka la phuahte le ka la sakte peuhmah kuamah na sa nawn kei hen. Zong na kihong nawn kei hen. Tuate a kisak a leitung a kihon ciang kei hong kibawlsiatna a zah a nih ta khang hi ci. Michael Jackson late khawng aman a nin tawh maw, pingia tawh a phuah hi in ah, in mi khangno tampi takte lungsim siat nading. Tuna khui pawlkhatte bang en le hang, ta mite in thang a lo khangnote bang dat tai tong kah tawh puan bal kek ziahziah guak tanga phiu lengsuk leilak a lu kitam pheu si. Tua dan zah donga mi lungtang a zo dinga a nin tawh a phuah ahi ve. Tua ciah tua banga leitungah ka late a kisak ciang hell khuk sung hong kibawl sian a zah a nin khang hi ci mawk ahi. Tua leuleu a dawimangpa bel mansa lo kai ve. Ei ngaihsut bangin ah ka deihsak dan hi le bel, leitungah mi tampi tak lam a pialsak, a kisiasak, ama pawl a suaksakte pen a sa lo deuh mun khawng na pia leh. Hiang dawimangpa tua ci lo, leitungah mi tampi tak a siasakte pen hell khuk sungah a haksa penpen mun pia hi ci. Tua le a lut bekbek a morning beu, a taltum hangpah pheu. Nang hia bang hi? Nang a ding kibawlsa maw? Hih hell khuk sung Pasian ko a ding bawlsak hi lo maw? Bang hi na piau puau ci. Tua tawh na vaidawn hi ci. Ka laisai kisik lua, leitung nong zol supsup hi lo maw? Leitung nong liang daldal hi lo a, piau puau te kamtam kawh beu. No mun ding hi kei. Hell khuk pen ko a ding kibawl hi. No hia bang zong liak luak deuh. Cin na vel gawp mang ci mawk. Hih leitunga Satan ong zol duldul ong bang lo ding. Hell khuk sung tun ciang bel a na vet lo ci. Sek ziahziah. Tua le nupi a theih ngei khat bang a sangkah kuan na zelna muh ngei nupi khat bang na om ci. Ka laisai bawi. Nang hi Topa tawh ong pai maw, Topa kiang thumsak ve, hehpihna tawh thu ngetsak ve, Topa nang amah nang thunget nang dawng lai ding hi ven, kei gim lua ing, i teng haksa sa lua ing, maw bawi aw ci kap ngeungeu, kap ngeungeu, tua le sawt lo meikuang pin buak suk, tua le a sawt lo ma, hell gam pana Satan pawlte nih ong pai. Inah deihtaka a lei dokkhia, phim golpi khet phimpi khat siat. Tua le teipi la deihtaka a lungtang khawhsuk, a lungtang pai le seu. Ling setset bek a sa teng ling setset na sa lua. Tua le Topa aw, en ngam keng, bang hangin Satan le a pawlten hih nu pen hih zahtan bawlsia hiam? A bangci tuan deuh hiam a cih leh, bawi aw, nang mu lo hi teh. Na sangkah kuan zelna aman sai bawl hi. Tua sai a moh khawng bang khawng a zuak bek mu hi teh. Aman inn sungah zu a san a kang zu khawng zuak zihziah inah khangno tampi kisia in nupa tampi kitawngin kikhensak inah tua banga leitunga mihing nuntakzia tampi tak siasak ahih cianga Satan le a pawlten hell sungah midangte sang bawlsia zaw hi ci. Ut bangbanga gamtatna pen thaman a na om lua hi. Tua le nungak khat kiang tung leuleu. Tua nungak nu hoih mahmah seusau. Pil a pil tuak mahmah. Ka lai bawi aw. Maw Topa nang pai ta maw, ong ngaklah lua nge pa, ong honkhia ta uh, kei gim lua ing, sawt lua ta, ka tui dawn lo sawt lua, mei nong ka sawt lua pa, ong gum o ci, Topa kiang kiko kei, kap kei, hawk kei, thu ngen kei. Ahi zong tua pen Topa Jesu in ah, ka tanu aw, hih mun pen hotkhiatna mun hi nawn lo hi. Hih mun a kisik kikna pen kibawl thei nawn lo hi ci maw. Tua le dawimangpa pawlte ong pai, li tak ong pai. Kamtam ken nang nu ci deih taka sekpi khat tawh pheu a lua sek le khang pah ziah ci. Na luai kap ling ziahziah tua le teipi hi ciapi khat, teipi ngaltak cia khat. A saupi ing lan deih taka a kam pan holh suk a taw holh le suak. Nidanga khamtung lam khawng a khuado cianga vok em dana holh le suak hiau. Tua le thaltangte a lungtang pai le na siat ziahziah, kuikham ziahziah, a gilpi khawng kuikham ziahziah, a teipi tawh zawng geigei uh kiko cuaicuai. En ngam lo pa aw, Topa, bang hang hih nu hih zahta dongin ah Satan pawlten bawlsia suzen hiam? A bangci tuan deuh hiam ci dot le, hi lo hi ka tanu aw. Amah pen zong pil hi, zong a mel zong hoih mahmah hi. Tua mah bangin leitung a nuntak lai-in ah a pilna siamnate le a melhoihnate pen sumzonna nei in ah a pumpi nangawn zuak hi. Tua ahih manin ah hell a tun ciang Satan le pawlte in midangte sangin ah bawlsia zaw hi. Leitungah gamtat siate pen Satan in hell sungah zong nakpi takin bawlsia zaw hi ci. Papi zu khamkham, a muhkhua sunga vakvak khat zong kituak, a omna a hell dum tuak. Tua le mah zong tua tengah pen na kisik lua, kap dapdap kei, leilak a kilumkhuk kei. Maw Topa, hong hon in, maw Topa, ken nang ka gumpa ka Topa in hong sang ing ci kei pong. Tua hell sungah san la kibawl thei nawn lo ta. Tua le dawimangpa le a pawlte hong pai leuleu in, nang pa kam tam nawn ken, hih tengah pau theih nang kul na ci, deihtak a leidok at khia. A khutte deihtak a sekpi tawh i suang pekpi tungah phahsak in sat pek dikdek, a khutte sat pek dikdek, sekpi lian mahmah tawh. Tua le na sa lua ling keuhkeuh, a hell khuk sung mah sihna om nawn lo hi mawk ahih ciangah, na sa lua, Topa aw, hih papi pa bang hangin a khut teng sat peksak khin mawk hiam? En ngam keng ci, hi lo hi. Aman zi le ta nei hi. Zi le ta nei napi in, zi le ta vak ding hi napi in, zi le ta vak lo in ah, zu ne, sa ne in vak thap le la, a sum ngah sung in zu tawh gai in, a phek kapna in gai mang in ah, a zi a tate awlmawh lo, tua bang nusia cip ahih manin ah, hell khuk sungah dawimangpa le pawlte in hih zah in a bawlsia hi ci hi. Papi vak thapte khawng, nupi vak thapte khawng, khangno vak thapte khawng, ut banga leitung ci le sa deihna zulhtat paktatte khawng, hell khuk sungah mun nuam na pia leh a deihsak kai ve. Mi tampi lampialsakte khawng, mi tampi tak Satan pawl a suaksakte khawng pen bel mei tawh hal liang kei hen la cih khawng hi leh, ahi hang Satan maw guai. Leitungah mi tampi a siasakte, leitung innkuan a bawlsiate, leitungah pumpi a ut banga a zangte, hell khuk sungah zong mite sang a nasia zaw in gim pia hi ci zen hi. Tua manin tua hell khuk sung pianzia pen a haksat dan genteh theih ding khat zong om lo hi ci. Pasian heh mahmahna, Pasian thangpaih mahmahna, Satan le a pawlte a gawtna hi a, mihingte thuak zawh dinga kibawl hi lo ahih manin ah, tua munah Satan peuhmah in ah a tung masasa, a tung masasa, no hiah bang zong laizang a, hell khuk sungah bang hih zenzen na uh hiam ci-in ah bawlsia cihtaka bawlsia lai ci mawk ahi ve. Na ut uh hia tua teng? Hell sung tung peuhmah pen kisik lo khat tapa zong om lo hi ei guai. Tua manin tua mun i tun ma-in ah a hun lap kisik kikna om hi. Amen. Topa Jesu mahmah in zong ci hi. Matthai 4:17na ah, vantung ki-ukna hun hong nai ta ahih manin kisik unla na omzia uh khel un. Kisik i cih pen a gah bang, omzia khel ci ve. Sorry cih le tuptup thuah cih bang. Kisik i gah pen omzia khel. Kisik in na omzia uh khel un. Sorry cih le dawndawn thuah cih bang. Sorry a tam luat ciang lem lo ve maw. Mucute bang a khel khawng, ei, sorry maw bawi cih le, sorry le ciang a dam lopi ci hiau ve maw. Nidang a mun lai-a Panang tapa theih nu cin ah, tun bel gamla tung ta dan uh hi. Pumpum. Amah le sa tawh kidiah den ahih ciang lungdam lua hi sam. Ina ama min bang tawh mun khat hiam mun nih hiam khawng khem bang bawl kei dep kaih ve tua leh khentat taktak lo ahi mai tam. Khat vei kimu mun lai a paisuk sia tuang. Sorry ei ci. Bang maw ci. Lawmte khat tawh kituak hai khat hong pia lai ci. Tua ka dawn le tawm nawng ka na hai khat ka dawn peh le na kham pian kha ing ci. A inn mai-ah a sungte kiangah pukhente kiangah lut phei thu ngen ni ei ci. Thu ngetpih ta mang khitui mah luang damdam sam. Hong maisak oi siapa ci. Tua laizang bel kei hong maisak thei om kei e Topa tawh na kimuh ding hi. A zong thu ngetpih ning ci. Thu ngetpih. Tua le kikhen. Nitak lam siangah pawlpi lam pana ciah to ta na kitawh le, siapa sorry ci leuleu. Bang ci in maw ci, tuni lawmte khualzin ing khat no set puai cia ka va pai le, ka ut lo mai ve nong pia ci mu. Ka ut lo bel mai ve. In, hi nawn kei o, thei nai takte ci, aw le siapa ci. A zing ciang kimu le, siapa sorry ci din kei. Kimu simsia sorry mawk. A tua leuleu zong la ong khum tuan lo ei ve. Kimu sima, kimu simsial, kibang den kei, sorry den mawk ei cianga. A tua leuleu Topa ading zong a zak nop het lo kam khat ong hi mawk ei. Kisik i cih pen a gah bang na om ziau khel un. Amen. Vantung ki-ukna hun nai lo ta hi. Kisik taktakna tawh na om ziau na khel uh kul hi ci ei ve. Tua hi kei leh hell sunga kisik kikna pen kikhel thei nawn lo. Hun lam nawn lo, nauhciah ta. Nauhciah i cih pen bang a hia guai? Zekai bel hoih mahmah lai sa kai bel. Zekai hi lel in mate. Nawh pai leng zong pha thei lai ci o. Nauhciah i cih pen, nauh i cih pen nung, ciah i cih pen kia, nung a kia. Kitawm nawn lo, kimu nawn lo cih nai. Sih ciah khawng hi lo bel, hih pam maih lai lo maw, suak lai ding hi lo maw. Cin kitawm thei ve. Nauhciah cih peuhmah muh nawn loh ding hi ta. Don nawn loh ding. I pu i paten a zak that a huai pian lang ek nusiat a ci tai ve. Tua pen tua munah kisik kik hang a mawkna. Kisik lo peuhmah khat zong om lo ding. Ahi zong hun lam nawn kilkel lo. Tua hangin ah a hun om lai. Kisik unla na om ziau khel un ci hi ei Topa Jesu in. Amen. Tua hi takteh a kisik nuam lo mite peuhmah pen hell khuk sung pan gupkhiat theihna lampi om nawn lo hi ci. Luka 13na bang sim leng maw guai. Topa Jesu in na nak gen mahmah hi ei. Note tungah na kisik ding uh tamveipi tak hong kigen khin ta hi. Galilee mite aw kisik un. Pilat in a thah mite pen a dang Galilee mite san a mawh zaw in tuat ne uh hiam? Hi lo hi. No zong na kisik kik kei leh tua bangin si ding hi uh teh, ci ei ve. Siloam tuibem gei-a tausangpi a puk lai-in ah, tausangpi in a den lup mi 18te, khuasung mite san a mawh zaw in tuat ne uh hiam? Hi lo hi. Na kisik kei leh no zong si ding hi uh. Jonah in ah taikawmsa kitel phal mel lopi a tangko nangawn, Nineveh khua mite kisikin puanhampi silh uh hi. Ni tawp ni ciang amaute na langah hong ding ding uh hi. Ko kem hong kibawl kei, tentan zong kipia kei, simena zong kah ngei kei ung. Jonah in taikawm tel buang tel loh buanga hong gen tawh kisik kik ung ci ding uh hi. No kem kah uh teh, tentan tuamtuam kah uh teh ci-in hong mawhsak ding uh hi ci ei ve. Tua pen na kisik kei uh leh no zong si ngeingei ding na hi uh. Kisik un ci ei ve. Amen. Kisik i cih pen, Manli lam pai dinga pai in ah, ahi zong i mawtaw pen Manli mawtaw na hi lo kha. Lawm, koi teng pai ding na hia ci. Manli pai ding ci. Eh? Manli mawtaw en ve. Oh, sorry ci a, tu teitei pen kisik kici lo hi. Oi, mawngmaw hi mai ka laih cin, kum pai in ah mawtaw laih pah, tua pen kisik kici ahi ve. Tua hi leh a tunna kilaih ding pan ahi ve. Sorry ci a tut teitei leh sorry in ah a tunna laih lo ding hi. Manli tung veve. I ut leh i mawtaw laih kul hi. Halleluiah. I tupna man tangtakin i tun nop leh hong paipih ding mawtaw i et kul ding ahi ve. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in ah na kisik kei uh leh a kisik nuam lo mite khuapi adinga a genna khempeuh note tung hong tung ding ahi. Na langkhat uah tecite hong ding ding hi. Note langkhat ah Sodom mite, Gomorrah mite hong ding ding hi. Nineveh khua mite hong ding ding hi. Pasian in ah note adinga hong gen cingtak taka na zak khit uh ciang na kisik nop kei veve uh leh kisik nading mun khat om lua hi. Koi teng hiam tua pen? Hell khuk sung hi ei guai. Hell khuk sung maw kisik loh theih lo. Hell a tung peuhmah kisik lo khat zong om lo, kisik lo kap ngeungeu, hawk ziahziah, kap ziahziah. Tua leh numei no nu Topa Jesu in paipih suak in ah, hih banga muhna khat hong honsak leh hell lampi le van lampi hong kimu hi ci. Tua leh vantung lampi ah pen mi siangthote, Jesu Gumpa Topa a sangte pen khat khawng hong pai. Sawt simsim ciang khat khawng pai kiau zel. A sawt pen ciang khat khawng pai kiaukiau ci. A zong hell khuk sung lam a et leh khuakhal cianga singteh kaute a pulh bang zen hi ci. Hell pai pen setkan sim. Hell a mi pen kia kia kia, singteh pulh mahmah bangin ah vantung lam pen ba kivang mahmah, khat pai kiau, a den pek ciang khat pai kiau. Tua pen Jesu in a muhte ki-ip zo loin Jesu in kap ngalhngalh, naungek kah banga kap hi ci zen hi. Hih mite tu dong mah kigengen, hih mite tu dong mah kilaklak, mu thei lo, za thei lo. Tun hell sung hih banga kia hi. Hell sung pan kikhelna om nawn lo. Kisik kik hangin puahphat theihna om nawn lo. Hih mite ading lametna khat zong om nawn lo. Hih teng a tun ma uh, hih mun a tun ma uh, a usanna uh a tah ma, tua thu a thupi pen a tel ding uh, ka tanu aw, na lunggulhgulh ka thusim pen tua hi. Mi tampi takin leitungah hell zong om ngap ken cia, cia amau le amau kihehnep mawkmawknate, hia tenga singteh pulh banga a pulhte hi na mu hiam? Kap ziahziah, hawk ziahziah uh hi. A kikhel thei nawn hiam? Kikhel thei nawn kiuhkeuh lo hi. A nuntak sung uh kisikin a omdan uh a khel ding uh hi, ci mawk hi. Amen. Tua hi takteh guai aw, vantung ki-ukna nai mahmah. I kiang tiktek ah kal khat bek hi. Maw, kal khat bek hi. Khap khat zong gamla nawn kenteh. Zani i gen mah bangin ah ei tawh zong omkhawm hi lial hi mai hi. Ihmu in tho nawn kei leng a man hi ta hi. Nuntakna to lo hi. Khangluite in sum tung pana kia, suangta tung pana kia nangawn si thei hi. A ci uhte nuntakna a to het lohna a gen uh ahih manin ah, hih kal khat lian ah hell sungah tung hi zen lehang, kisik cihtaka kisik ding. Hell sung tungsate minit khat bekbek nuntak khuan nei leh a lunggulh pen uh bang hi ding hiam cih leh, Jesu ka Gumpa ka Topan ka sang hi, tua bek hi lian ding. Sum zong kisam nawn lo hell ah. Bangmah dang kul nawn lo. Hih hell tawh kipelh theih nang pen Jesu Gumpa Topa san ding hun minit khat bekbek om hi zen leh maw, cia kap ngeungeu, kap ngeungeu. En minit tampi nei lai hi hang. Amen. Kisikin i omzia khel a, Topa mai-ah i kisunkhiat ding thupi mahmah ding hi. Tua hell khuk sung pen pawlkhat khat ten ciamnuih bawl in ah, sa mahmah, meikuangpi kici sam na ven, tung vet phot leng aw kisek tam khawng ci. Kisek cih om lohna hell khuk sung hi ei guai. Tun, sawt lo mahmah ta, mei in hong kah sawt ta, mei sa nawn lo, zero cih zong om lo, kisek cih peuhmah om ngei lohna Pasian gawtna mun hi ei. Meipi, kat meipi lakah maw guai, Sia Pum Nang bangin ah khatvei a man zong gen in ah, Tuithang Sialpi lai-a, tua thu pen ei mi sung mahmah zong a um lo bang ki-om lai in ah, pawlkhatte bang pen tua i kha khawng a ut leh man khawng a awk hen la, a ut leh teh lo pa awk hen hong cihsan mai lai hi ciang a ci. Na kha hi lo, nang mahmah na hi ve leh hell a tung ding. Tua meikuangpi sungah nang ut maw, nang lau lo maw ka cih leh, tua meikuang zong lau bek keng hong ci ci. Hi mawk maw nang, tua meikuang kihta lo maw ci keng, meikhua am dokin ka holh to pah ci. Nuai sana lai zang e nang pa ci na man zong a kiang man sik tulpi khat man khat hong dawt suk pah hi ci. I khawng liam ma puan khua kinei ve ci man hong lak hiathiat in. In hell nangawn lau theihna i neih lohna pen Satan in tua khemah sin cip ta ahih cianga, tua i kha khawng peuh ei vai ding tawh zong buai man khang, ama vai ding a man na na buai hen peuh ci mai inah, i kha pen ei hi zaw hi ve maw. Hih tenga pau lian tuang a kici pen maw, hih pumpi lo, tua paupau pen ahi ve. Keimah a kici pen kha pumpi tawh hell maw, van maw kipai ding. Kha bek hi le bel a nasa kithei lo ding, a yang kha pumpi tawh hi mawk ahih manin thei sinsen ding. Tua in hih tengah paupau pen kei hi inah, hun khat ni ciang hih pumpi nusia ding, kei pai ding. Hih pumpi ka nusia ciang hih pumpi pen om siset lai ding. Hem zong hem lo ding ahi ve. Ning sam leng hong dawng nawn lo ding, Sia Tuang, hong dawng thei nawn lo. Tuang dawng thei pen kai ve pi. Tua ahih maninah hih na pumpi pen lei-a na nusiat ding hi lel napi inah, hih lei pumpi tawh na gamtatna bangbang na masuan a tung. Hih lei pumpi tawh Jesu na san leh kha pumpi tawh vantung tung ding. Hih lei pumpi tawh Jesu na nial leh kha pumpi tawh hell sung tung ding. Kisek cih om ngei lo. Gentehna inah, a tua hell kat mei zong ci ve, va nai kei zawzen ni inah, pawlkhatte bang inah hell khuk sungah guai tuai leh, menta menta mite hong tam ngei lo diam a te ci. Tua menta menta mite hong om zenzen, kua menta kua menta mite kua kithei lo, meihol bul om tang hi lel lo. Mah tawh mei-am bul om tang hi lel ding. Tua lak khawng a nuamsa ding khawng kingaihsun kha dek kei o. Kuamah nopsakna cih zong om lo. Gentehna inah, menta menta mi hoih na sak penpen khat na veilam khut tawh kawi ding. A liangtung na lu ngam ding. A na ziatlam khut pen mei tawh kihal ding. Koi feeling a khauh zaw tam? Phamawh kei, hih lam mei na kihal lel a, hoih ka sak mah kawi lel ing na ci zo dia. Pumpi bup hi nai lo lai. Tua hi leh tua meikuangpi sungah tua menta menta mite hong gen vet kawh, mei-am bul om hi lel ding a vekpi a. Tua ahih manin sun tawh zan tawh tatsat loin tua teng kipeipei, kipeipei, kipeipei. Tua meikuangpi sungah lup hun cih lam, tui dawn hun lam, niangtui dawn hun cih lam, teisa nek hun cih om lo. Tua bangah kipeipei, kipeipei, kum bangzah? Kum bangzah ding? Kum om nawn lo, calendar om nawn. Tua cih zen ciaicuai mawk pen Pasian in na cih sam uh hang, tua mun tung leu cin bang lawh ding na uh hiam? Kiphawk thei lo lai, ei le kibulh thei lo lai. Tua hangin ah hang tuamtuam, vai tuamtuam hawm. Tua hell sung pan peuhmah mi khat in ah bangzah ta in ah a hanciam hang pusuah theih nading thuatpauh om lo, wonpauh bek om. Hell khuk i cih pen a lutna bek om, a pusuahna om nawn lo. Tua man hell sungah tungsa peuhmah pen cikmah hun ciang lametna ning suak ding cih om nawn kiuhkeuh lo hi mawk ahih manin ah, tuni kisik kikin Topa mai-ah kisungin na om ziau na khel ding ni uh ahi. Halleluiah. Halleluiah. Thukham in zong eite tua Pasian hehna panin ah hong suaktasak zo lo hi ci. Thukham i cih pen Paikhiatna 20na sim leng 3 pan 17 dongah kimu thei ahi ve. Kei sim lo pasian dang na bia kei ding uh hi. Topa na Pasian min na zangkhai ngaihsut kei ding uh hi. Hi lo hiam mate? Milim bia lo ding, bawltawm khat peuhpeuh leitungah om nate, vantungah om nate tawh kibawl, a kibang, a kisun bawl lo ding, tua mai-ah kun thei lo ding. Sabbath ni siangthosak sinsen ding hi uh teh. Leitung na khan na sau nop uh leh nu le pa zahtak ding hi uh teh. Aina, mi that lo ding, nu le pa mawhna bawl lo ding, mi na gu lo ding, a man lo teci pang lo ding, na vengte uh neihsa deihgawh lo ding. Cing nai maw? Tuate 10 a piak hang mihingten thukham kipia semsem le mawhna bawl nuam semsem. Tua na 10 pia zui zo lo, 20 pia zui zo lo, 100 pia zui zo lo, 300 pia zui zo lo, 600 pia zui zo lo. Thukham tam semsem, mawhna tam semsem. Zingsang siapa in gen in ah, tutung i Bible camp bel en thukham thukhun zong koih lo cia free mahmah hi hang. Ve mate, in hoih ei ve. Thukham om i le palsat hamtang ding hi viang. Maw, gentehna, kuamah khut hiah ngam thei lo ding. Aina, ai kei le tutphah khe hi cih thei lo ding. Hi cih thei lo ding. A tuamtuam koi leng palsat dih viang. Hang Paul in ah Rom a lian 7 a neu 9 bang sim leng, thukham ka theih man mi nungta hi. Thukham ka theih ciang tua thukham in mawhnopna lungsim hong pia, mawhna hong bawlsak a, misi ka suak hi ci hi ve. James a lian 2 a neu 10na, mi khatpeuh in thukham khempeuh zui napi in ah khat a khiat leh a vekpi in a khial mah hi ci. Bata khat gong thu, bata nih gong thu, bata thum gong thu, bata li gong thu, bata nga gong thu, bata khat mat nga ngah. Kia. Hi lel ai. Kahlei cial 10 pha, cial khat, cial nih, cial thum, cial li, cial nga, cial guk, cial sagih, cial giat, cial kua, cial 10na pan kia a nuai mah tu. Manta le bokbawn mah hi ve. Tua thukham cih peuhmah pen zuih zawh ding ahi lo. Inah Galati 4na sim, 3:24na sim le hang, thukham i cih pen Jesu Khrih ciang hong tun dinga hong kipia hi a, Jesu Khrih tawh Pasian kiang i pai ding ahi hi ci. Thukham pen Jesu cianga ding kipia ci hi ve. Aina, tua Jesu paninah Pasian kiang i tun nading lampi mawtaw khek kul hi. Khatvei nupi khat a tanu hi Zangkong a nasem hi inah, nu, kei la man mahmah lo ka hih tak ciang nang hawhsuk mai ve ci. Bawi, kei koimah khual ka zin ngei lopi bang kong ci pai mawk dia, i hong hawh nuam ta zong ci. Haksa kei lua nu. Tedim pan Thintawng tan tuangsuk inla maw. Tua le Kawlpi na tun ciang tua gate mah paninah kei zing ciang Zangkong pai nuam ing, letmat bawlsak un ci lecin vaihawmsak ziau ding uh, buaihuai vet lo. Ei pau vive hi lel ci. Aw le, vai le hoih ei ci, amah zong kumsuk Kawlpi tun cianga gate a guai, kei Zangkong pai ding zing cianga Zangkong pai nuam veng, letmat bawlsak vo ci. Tua lai-a direct om nai lo. Manlia mawtaw kikhek. Tua le hoih ei, hong bawlsak nungin lungkham kei o. Zing ciang nitak lam nai 1 le lang hong tung o, nai 2 hi panin a ding ding hi ei ci. Aw le ci amah zina ciah nai 1 le lang a tung. Koi le Thintawng tan mawtaw zui dingte guai hong pai ta o, mawtaw pai nuam ta hi ei ci. Amah hong pai. Koi hi a guai i mawtaw ding? Pi aw, hi teng hi ei. Na na tuang hi le lungkham kei o. Lampi ah an ne thei ciang na duh le ne inla, zun tha de ciang na duh le tha inla, mawtaw tung ihmu hi tia to. Manlia tun ciang mawtaw hawlten pi tung ta hong ci ding hi ei. Tua panin Zangkong na pai nang vai hong hawmpih unteh. Zangkong gate na tun ciang zong na tanu inah tua mawtaw kiang na na dawn pah ding hi. Lungkham ken ci. Hoih ei le bawite lungdam ei, mawtaw tungah tuang ihmu suk phiuphiau pai suk. Tua le zingsang khua vak kik ta. Tho ta uh le pi, Manli tung ta hang ei ci. Io maw, Manli tung ziau maw bawite, lungdam sing e. Kei Zangkong pai ding veng, koi ci ding ka hia? Lungkham kei o pi, vaihawm khin ung. Khang khasak. Cui sekan gei ah kha. Tua le pi hiah mawtaw tam mahmah, nuam thei mahmah, na ut penpen teng inla maw. Letmat lei kik o. Aw le lungdam ei bawite, ci amah zong hong pai, letmat lei dinga hong pai gate teng hong ban et kei, khauh nih bang tung mu nai lo. Tua le gate a letmat zuakten pi, ko pai ding na hiam ci. Zangkong pai ding hi veng aw bawite. Tua le letmat hong lei ve, mawtaw nuam mahmah, tutna hoih peuhmah lai. Na khawl vo, ka zon kha tawm mu nai keng ci. Bang zong na hia pi? Thintawng tan ci. Nang Zangkong pai ding hi lo maw ci, hi mah veng aw. Aw, hi maw pi? Manli panin Zangkong pen Thintawng tan lai tai nai lo. Hihte khat peuhpeuh hong lei o, tua hi kei leng kinosia ding, nai 1 khawng bek sam lai hi ven. Hong lei lecin tutna nuam mahmah, mawtaw zong nuam thei mahmah hi. Hong lei in a ci. Khawl un, kei ka tuan nopna mawtaw khat om hi ven. Aw, Thintawng tan a tuang na om ve cin maw ci, hei tua hi ve. Zangkong pai nai kei ka ci ve ci. Hong khem zo kei nute. Kawlpi pan Thintawng tan hih teng tung kai ve. Thintawng tan bek tuang nuam ka ci ve le a bang gen teitei nei vua. He kei. Aw, aw, aw. Ai, hi mawk maw, sorry ei, tua hi le pi. Chin bek tuang nuam, a dang tuang nuam vet lo maw ci. He, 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 tua hi ve. Hong huh thei mah nu ngei le ci. Cycle te na paipih na. Thintawng tan mawtaw tung na kigelh zeuzau kei. Ei, hihte hi ve. Aw, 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 le pi, hiah tuang to vo le ci na. Gei a va pai in koi letmat hang la vo pi, pi a ding ci letmat khat lei seng ho pi. Na letmat. lungdam lua, ihmu phiuphiau, nuamsa lua, ihmu phiuphiau, tuang phiaupiau. A zingsang ciang khua vak kik ta in ah, tung ta hang e, guai, Yangon maw ci, bang Yangon, Kawlpi tung ci. Thukham pen Jesu ciang tun nang ang kipia. Jesu panin ah tuate sangin ah nakpi takin a hoih zaw tawh Pasian kiang i tun nading hong kivaihawmsak ahi ve. Amen. Tua pen thukham in ah Pasian mai dong hong tun zo lo hi thukham in. Pasian mai hong tun zo ding khat om hi, tunin tua i zon a kul ahi. Thukham in tua Pasian mai hong tun zo ding Pa kiang bek hong tunpih hi. Tua hi takteh leitungah thukham tam semsem le mawhna tam semsem hi. Leitungah Pasian in ah Moses sungah thukham 10 a piak lai-in mawhna hau penpen mawhna bangzah nei ding a guai? Thukham 10 a kipiak lai mawhna hau penpen bangzah nei ding? 10. Thukham 600 bang a kipiak ciang mawhna hau lo penpen in bangzah bang nei ding? 599 bang nei. Mawhna tam semsem, mawhna kibehlap semsem zaw sawp ahi ve. Mah tawh, gentehna in guai, ei camp lutte peuhmah in ah, thu man sawm ni in, tuni peuhmah hi-a, inn nuai-a an nekna hi-a, hih lama pasalte kisilna hong a hia lam nawl peuhmah kuamah in na na en vet kei uh hehpihna tawh. Cin siate in thum kei leh en hamtang ding. A bang kikoih peuhmah hiam, bang ci hiam, a bang om hiam? En nuam ding na hi ve ua. Hong kigen kei leh la zong pai bek lo ding na hi ve tua lam. Nek na pai kei ta peuh un, tua lam na en kei ta peuh un kici bang om ai peuhmah tam. A nang bang a thumang lua kei ne, pai nuam lo naupang, bawi a teng bang hiam ven ci lo ci lai ngai ve. Thukham in mawhnopna piangsak hi ci. Sepnopna, palsatnopna nakpi in tha pia zaw hi ci ei ve, Paul in ah. Tua hangin ah thukham peuhmah in ah Pasian tawh hong kigamlasak hi. Hong that hi ci mawk hi ei guai. Tua in ah Pasian sim loh Pasian dang na bia kei ding uh hi ci mawk ahih manin ah Pasian dang i bia ngeungau sam na, bia ngeungau sam lo hi hang. Nihna ah, a lian 2 a neu 19na ah, mihingte pen ei hong zo peuhpeuh i Topa hi ci ei ve. Ei hong zo peuhpeuh i Topa hi ei guai. Nang bangin hong zo? Topa in hong zawh leh Topa pen na Pasian hi ding. Topa in hong zo lo a, nang pen gentehna in ah kunpawng khawngin hong zawh leh kunpawng pen na Topa hi ding. Khatvei ka mente uh meeting khat a mi la kim nai lo ahih cianga ciamnuih bawlpih. Guai aw, i pawlpi in mailai suan mansa kei veng aw, ci kai. Bang cin maw sia tuang, koi cin maw? Tua bel, a man lo ka cihna le ei men makai pawlkhat a dinga man lo ka cihna hi e. Bang din maw siapa? Ko pen bel, laih nai lo e, Jesu in Topa hi cih suang le nan lai kai ve ua. Philippi 2:11. Ei men tia ding pawlkhat mansa lo ka cia tua ka cihna hi a, Lai Siangtho la man lo hi kei, man lua ina. Ei pawlkhat a dia man nai lo e teh. Ho, den ciangin agenda guangin laih leng ba ci tam ka ci. Piang ding maw, ding maw? Siaten tua phal ding maw? Ci. Bang din maw? Ci. Jesu in Topa hi ci mawk ina. Mihing pen ei hong zo peuhpeuh i Topa hi mawk ahih cianga, ei mente pawlkhat bang bel muh langtanga bel kithei khol kei ina. Pawlkhat a Kawlpi lam a vakna, a nung khawng pan ka pai giau mun kha ka muh giau pen a khu thei litlit mu veng aw pawlkhat. Tua men tuate laihsak leng bangci laih tuam mawk ding maw, a dang suan om thei mawk ding maw? Hi lo e. Jesu in hong zawh le Jesu pen i Topa hi na. Tua bel man ina. A hong pawlkhatte pen khu litlit zatep khawng tep lai, zatep in zo ahih cia, zatep in Topa hi cihsak leng ka ci. Nui ngeingai, zen mahmah cia ci. Mihing pen hong zo peuhpeuh i sila, i Topa hi mawk ahi. Tuibuk in hong zawh le tuibuk pen na Topa. Zatep in hong zawh le zatep pen na Topa. Jesu in hong zawh le Jesu pen na Topa. Hi pan ahi ve. Tua ahih mana Topa ina Pasian dang a cih pen kua hi mawk ding hiam? Hia milim khawng va bia maw, hia i vengte biakna khawng va biakpih maw, ahih kei leh hia, i mel kibatpih lote biakna khawng va biakpih maw, hi ciaicuai tuan lo. I nuntakna hong zo peuhpeuh i Topa Pasian dang ci ei ve. Ei bel Pasian dang bia lo a i kituat hang, Pasian in Pasian dang bekin kena hong tuat kha ding hi. Milim bia kei vo, sektawmte bia kei vo. Vana om, leia om nate kisun bawlin a mai kun kei vo, cih thukham hi mawk inah, kun loh theih loh hun zong om kha thei mai. I kun ngeina le guai. Bawltawmte mai-ah, vana om nate tawh kisunte, leia om nate tawh kisunte, tuate tawh kibawl a, tuate mai i kun ngeina. Kun ngei lo sam. Taktak. A hoih ahi ve. Nipi khuavak ni. Nipi zawh ni nga ni. Cih bang khawng sangkhawi kah cianga tansi diudeu hi lo hiam ate. ပြည်ထောင်စု မြန်မာနိုင်ငံတော်အလံကို အလေးပြု cih bang leh, vantung a om nate tawh kisun kibawl hi lo hia? Nidang bangin ah aksi, aina, tua ciangin ah buhvui, setha, tun bel ahih leh aksi, mate, aksi kibawl, vantung a om nate tawh kisun a kibawl ahi ve tuate. Leitung a om nate tawh kisun a kibawl ahi ve. Tua teng nangawn a kun loh ding dan hi tua kai ve. A milim venvan kitung meumau a, tua mai-ah va kun ngaungau se hi lo hang. Bawltawm lo ding, tua mai-ah kun lo ding, cih Pasian i thukham hi mawk inah, i zui zo ding hia tua pen? Zui zo lo ding hiang. Tua bek tham lo inah Pasian min zangkhai ngaihsut kei un. Topa, Topa, hong ci napi a ka thu a mang lote ci ngiat. Lai ve Jesu inah, kei nong it taktak uh leh ka thu mang ding hi uh teh. Tua pen a ka hi pah hi. Kampi tawh Topa, Topa, nong cih uh hang inah, tua mi khempeuh Pasian gam hong tung lo ding hi. A leh Pasian mipa vantung va pai leuleu inah Pasian in lah honpi khat nei in tua sungah hall lian mahmah khat pen lum hamham inah praise and worship kibawl ziahziah ci. Ka laisai, hih vala nop bang om ding ahi a, tazen mahmah. Topa aw, kei hih praise and worship sungah bual nuam phot dih ing. Tawmvei hun la ni, nai lang sung khawng bek ahi zong. Hoih e, hoih e, lut o, cin tua sungah va lut phei ta, thawn hamham Pasian kiphat ziahziah a, a va lut phei leh lamdang sa lua. Ka laisai. A bang ci mawk. Muk bekbek. Pumpi pa lo. Kam bekbek in Pasian phat ziahziah ci. Nu zawzen Topa, hihte pumpi koi om khin a bang dia kam bekbek Pasian phat zuaizuai hi a. Nopci mahmah ka sa leh pumpi pa lopi a bang ci hiam a ci leh, amau maw, a kampi bek leh Topa um a ci a, kam uh vantung tung ci. A pumpi hell tung ci. Kam bekbek hi. Pasian phat zuaizuai kei. Pumpi na pa lo ci a, Topa pha zo ei leh, a phamawh kei. Amau tawh i dan kibang kei, paikhia kik mai ni ci. Tua sung nop tuan lo ei ci. Kambul om tang lak ai cianga. Tun kei nong it uh leh ka thu mang ding hi uh teh. Mate. Pasian inah hih thukham i cihte pen Moses tung pana Israel mite a maikhapna gam a tun nading unah limtaka a zuih ding uh a piak ahi ve. Tua leh Sabbath ni siangthosak un. Sabbath ni pen Pasian inah siangthosak dinga a piak hi napi in amau limtaka na tang uh ahi ve. Sabbath tang i hih vanglak leh bel a vekpi a tan kul. Maw, khual zong zin lo ding, sum zong pia lo ding, sum zong sang lo ding, van zong pua lo ding, na zong sem lo ding. Banga a gik zaw van bang i dom khak leh nasem hi ding. Tua theipum khat sanga tamzaw tui bang i valh khak leh an ne a kisim ding, zehphi hi pahpah ding. Falong khat, falong khat val koimah pai thei lo ding. Tua hi kei leh khualzin a kisim zehphi hi ding. Ei Zangkong khuate bang kikhop loh zong kul mai ding. Tai tampipi pai ding hi cianga. Tua manin ah ni Sabbath ni pen cil nangawn leilak a sia lo ding. Hi zen ahi ve. Tua manin ah mawhna in ah nang hong suksiat se sang, na ziat lam khut in hong khialhsak leh Satan zaw in pumpi kima hell na tun sang, pum pan khat kisamin vantung tung lecin hoih zaw hi, ci-a Farisai mite bang a min in a khialhsak leh a khel kha ngam takpi ding. A khut hih lam in khialhsak le Satan ngam takpi ding uh hi ve mau. Tua hi cianga lampi khawng pai cianga puantualpi sila kun dudu a a paite a cih pen bang a kun uh hiam cih leh a mit in khialhsak kha leh khelkhiat kul ding ahih cianga a mai a kituahpih nungak khat peuh, van hoih khat peuh a muh khak loh nadinga a khepi mai bek uh a mu dinga pai uh hi. Tua zahta kidek uh hi napi in Topa Jesu in bang ci hi a, a tungthong a kizut, a sungah a uih a muat bulom a om han tawh kibang uh teh ci lel. Kizui zo tuan lo hi. Sabbath ni siangthosak ding, tang ding. Tua ciangin ah na nu na pa uh zahtak ding hi uh teh ci hi ve. Nu le pa pen zahtak ding, it ding hi a, kihtak ding hi lo hi. En i nu i pate hong peuh kihta mai. Khatvei bang gospel hong pai khat om in ah, ka pa tawh kha 6 sung ka inn sungah ka lum khawm uh a, khatvei beek ka kimu ngei kei uh ci. A bang ci zen in maw ka cih leh, ka pa pen lo khawm mi ahih cianga amah zingsang nai 5, nai 5 le lang khawng tho in vai teng sem in ah, nai 7 khawng an ne in ah, sun an tun in lo kuan ta, kei le nai 9 khawng cia tho ci. Ka thawh cianga vak hi a, ka pa pen lo kuan hong cia cianga kisil in an khawng ne in ah, nitak nai 9 hi leh amah lum ta, ihmu, kei 11 khawng ciang cia ci. Ihmu khin. Ama thawh cianga pa lo kuan khin. Kha 6 sung khatvei bek kimu kha lo ci. Tua hi leh pate thupha sang ngel ve hang maw tua tawh ci. Ei nu i pate khawng zahtak thei lo, kihta mai hi ve. Nute pate khawng maw guai, kihta lo ding, zahtak ding. Amen. Pate khawng pai ciang phaitam khawng vit leng khia. Pate vak ciang lut an ne eng pai. Hi den kei le pate maiphai ngah ngei dia. Ngah ngei lo ding hi a ngei. Pate pen it ding, zahtak ding. Pa aw, nong tawl lua hiam? Pa, tuni na gim lua hiam? Bang kong sepsak ding hiam? Kong sepsak thei ding bang om hiam? Zahtak pe ding, it ding, kinel ding, kinai ding. Tua leh pate nute maipha kingah hi zaw hi ve. Tua mah bang Pasian pen maw ei Zomite bangin ah zahtak thei lo in ah kihta mai hi ve. A kihtak nading mun zong om mah, kihtak nading mun a kihta ding. A zong thupi penpen pata i hihna sungah zahtak ding hi hang. Amen. En Pasian pen zahtak thei lo, lau. Pasian tawh kisai i limlim lau. Biakinn khawng pai ding pen bel awl dih vo. Kuan baih leng thungen khawng kimuak kaih thei in. Lau khawng sasak phot dih ni. Ai biakinn hi lam khawng pen lau pian in ah. Pasian gen lo a siate hong, a siate hong thu khat lai. Nupi a thungen pawl. Pai, hong pai. Om kei ci vo. Thungente khawng lau mai. Siate khawng mai. Kha tam maw ci ciat lai. Lam zong bang hi nung ing lut. Zum kah ci vo. Siate khawng lau mai. Pasian khawng lau mai hi ve. Pasian pen zahtak ding hi ei guai. Kihtak a lau ding hi lo hi. Topa zahtak in ama thu a zui mite thupha ngah ci bek ahi ve. Late number 128na khatna sim le hang. Topa zahtak, ama thu a zui mite. Zahtak taka, it taka, amah tawh kinel a, amah tawh kinaina panin ah nute pate maipha a kingah thei hi zaw in ah maw guai. Lawmlawm, ta khawng nei nei, kuan nang leisak lo. Hong nei dah ve ua, hong peuh cici mawkmawk lo ding. Pa, tutung sum a zek hak lo na. Bang din maw, bangmah di sam kei e. Pa, nong itna bel nuamsa ngiat ing. Nang bang pa kong neih ka lungdam lua. Nang bang pa, tate hong it hong khual kong neih khak maw pa, kei ka lungdam lua. En dih pa, ka khedap. Ci le cin hong pai baih zaw hi ve. En kihtak bawl in lawmlawm. A laih zong thei lo. Tuhun khangnote in bang silh bang teng cih bek khuadak ve vua. Hih bang puan khawng mat pongten puan. Hong cici mawk lo ding. Kinai ding, kimaingap ding, zahtak pe ding mate. Tua hi le pen hong malang zaw hi ve. Amen. Pasian pen kihta kei. A Pasian tawh kisai khempeuh kihta mai. Biakinn khawng lau mai. Ui, biakinn. Kikhawm pai le zong mi lut saksak pa a nung penpen a dawng lamah. Siate khawng man muh khak ding lau pian mai, pulpit tong pha ei lam bang king kha leh. Ci zaw zen. Leh ngat ve va mai. Pasian pen maw guai aw, it mahmahna tawh kinai ding ut Pasian hi. Ei tawh kinai nuam den Pasian hi. Tua ciangah en pen maw guai a Pasian pen it loin, zahtak loin, lau bawl inah, gentehna nupite pawlkhat bang, papite pawlkhat bang, mente pawlkhat bang guai, kei tuni sum piap ding kiseh cih nial la nial zawh lo hi mawk ahih manin va kithawi ning, i sumpi va ap ni, koi ka puan hong la vo, puante hong la vo. Na sumpi ap ding ka hih takteh ka zabung nusia ning ei ci. Bang hang, pulpit tung kah ding hi mawk cia zabung nusia hi mawk ahi ve. Tate kawm hong pai. Papi khat bang pai tang. Biakinn kah lei kei tung ta. Limtaka koih ei ve, tua ve la kik sawm i ngel ei ve. Limtaka koih. Tua tawh lut tawh. Biakinn sung a lut ding cia za a khuliang pen nusia sa mai. En bel Pasian pen biakinn sung bek a koih in. Inn khawng kizuisak se teng tung lo. I khawm tuak ciang, Topa hi na om le lo. Inn khawng buaihuai. Vai tam lua, vai sah lua. Hi na om le lo ci. Pasian pen biakinn nusia ziau, pai ziau. Inn ah ei thu hi ta, ei kumpi ta, ut peuh ne, ut peuh dawn, ut le zu dawn, ut le zatep, ut le khaini muam. Biakinn pai ding ci, biakinn sung Pasian om ei. A za nusia. Biakinn sung lut ding ta cam. Inn khawng ah lah zabung tawh tu lin le, khaini bung hong pua lin le, pulpit tung kah ding ciangah zabung nusia, khaini bung nusiate a dingin ah Pasian sang pulpit in hong kem zo. Hoih nak le hoih lua. Inn sim a pulpit koih to ding. Hi ven. Ma pulpit tung kah ciangah zabung hong nusia hi ven. Tua hi le inn sim a pulpit koih to ding. Hi mawk ahi ve. Hong kem zozo ding ei le cihna. A tua nangawn pen huan sung pai na daptep lai ding ahi ve. Inn sung lut ding ciangah nusia leuleu ding. Inn pangah. Tua hi mawk ahih ciangah Emmanuel Pasian sang a kician zaw ding dang i theih nak le ka cihna ahi ve. Inah inn sungah i tun nangawn pen huan sungah, zunbuk lam khawngah va khua kei lai ding ahih ciangah a kem zozo lai ding inah pulpit hi cia cia. Pawlpi mi pha zahzah bawl in ang ang awksak ngiat ding. A paipaina amah khan tawh kalh ding, tawh pen siate kemsak ding lai. Ama thu a hon theih loh nangah. Ahi maw guai, i Pasian pen, sawltak Peter in zong na na gengen, Jerusalem beka om ci Pasian hi kei ve aw. I Pasian mun khempeuh om hi. Amah nungta Pasian hi. Eite tawh omkhawm hi. Tin Pasian pen i zahtakna mun khempeuh, inn sung hi ta leh, i zum kahna hi ta leh, an nekna, an sai i paina hi ta leh, mun khempeuh pulpit tung bang hi lel ve aw. Amen. I nu i pa limtak i zahtak piak theihna, Pasian i zahtak piak theihna pen i vengte bang tawh kilamdang hi a ngei. I vengte bang inah amau a nu le pa zahtak pia inah a mai-ah kun ngeungeu zezen uh ahi ve. A bia bel hi lo ahi ve. Zahtak a pia uh hi. Ei sang zong khansau zaw takpi uh ei guai. Maw tun Kawlkhua mission sung khawng pai liang, inn 80, inn 90, inn 70 ciang khua lian het lo. Kawlkhua note khawng va pai leng maw, inn nuai-ah phek kiphai inah, niangphan bel tawh samkang thiu tawh kul khiukheu, putekte Kawlte tu khiukheu uh ei ve. Inn sim ai kei zong khua sungah tua bang tam mahmah, inn nuai putek pitek tu khiukheu tampi tak om hi ei. Inn 80, inn 70 khuano khawngah. Khamtung gam, inn 400, inn 500, inn 800 omna Khamtung gam Zomi lakah va vak lehang putek kul khiukheu tawm mahmah. Inn nupi inn papi inn khangno ei gualgual khawng mah na hi lingleng mai. A hang pen i khan tom zaw hi. Na nu le pa zahtak lecin na khan hong sau. Tua pen kamciam tawh na kizom pah hi. Tua pen nu le pa pen zahtak thei lo hi hang. Nu le pa khitui luangsa a khasia le i neih i lam khempeuh khasia hi. I innte zong khasia hi. I van khempeuh khasia mawk hi ei guai. I nu le pa hong lungdam mahmah le i vante hong lungdam hi. I cycle ten hong puak uh teh nuamsa uh hi. I mawtaw ten hong puak uh teh nuamsa uh hi. I nu le pate khitui luang le i mawtawte nangawn hong puak uh ciang nuamsa lo hi. Khasia uh hi. I an i tuite nangawn in nuamsa lo ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in kamciam tawh na zomsak mawk ahih manin ah tua pen ei a ding a manpha mahmah hi. Tua bek tham lo in ah mi that kei in. Mi thatte peuhmah khat bek Pasian gam a tun loh nang na thei uh hi. Sim hi hang. Ahi zongin ah Johan in bang na ci hiam cih leh, Johan laikhak masa 3:15na ah, a Khristian mipih a mudah mi peuhmah mi that hi. Ta tawh, teipi tawh, thau tawh, molhtum tawh, mi vat lumin that ngei lo kha ding hi teh. Ahi zong Pasian muhna panin ah Khristian mipihte a hua, a mudah, a gensia khate peuhmah pen Pasian mainuai ah mi that hi ci mawk hi ei guai. Thukham tawh vantung gam a tun sawm hi lehang, eite a ding damdamin ah Pasian tawh hong kigamlasak semsem zaw hi. Nu le pa mawhna na bawl kei ding uh hi. Tua bang thangtatna peuhmah vantung gen loh na leitang tungah om lo ding hi. Ci hi napi in ah ko tuate tawh kisai ngei kei ung, ko tuate bawl ngei kei ung, sem ngei kei ung, gamta ngei kei ung, ci kha ding hi teh. Ahi zongin Topa Jesu in maw, Mate a lian 5 neu 28na ah, ken kong cih in ah mawhpih nopna lungsim tawh mi khat nek nak le mawh zo hi teh ci. Lungsim mawhna lampangah. Tua ahih manin mihing pumpi kaya kan miau in ah i va mawh loh hang, mi i va satlup loh hang, mi zi mi ta tawh na va mawh loh hang, lungsim lam tawh kisai in ah thukham khempeuh a zui zo mi kua om ahi hiam? Thukham hilhsiate, Pharisai mite e leh Topa in zui zo ci dek lo hi. Mi na deihgawh lo ding, tua bel gen bang lak dah ni. Mi sit lai khawng peuh kei a hi zaw lo. Mi van hoih nono nu, ya hoih mah si, kei a hi zaw le mataw peuh ci mu. Khuasung vak nu, ya inn hoih taktak ei na cih bek zong pen a sut hi ta. Lamah kisai in ah, nu, ya mawtaw hoih si na cih bek zong a sut hi ta. Lungsim lam tawh kisai in ah. Tua ahih manin Pasian in nang a dingin a hoih penpen dingah hong piak thukham pen Pasian tawh na kigamlatna hong suak mawk ahih manin ah, tuate khempeuh mihingte le Pasian kikala kulhpi kideina pi hong suah tak ciang, aw, thukham in mihingte kei kiang tun zo nawn lo. Thukham in mihing pianzia kikhelsak zo nawn lo. Mihingte hoihsak zo nawn lo. Hi mawk hi lo hiam? Mi na gu lo ding, a man lo teci pang lo ding, na vengte na deihgawh lo ding. Tuate khempeuh pen zui zo hi leng nuam hilhial in ah Kanaan gam leitang bawngnawi le khuaizu a luanna lut zawh ding hi napi in ah, tuate hong om lian takteh hihnopna piang lianlian, piang lianlian, piang lianlian mawk ahih manin thukham pen Topa tawh kinai nadinga vanzat dia hong kipia hi hang, mihingte sihna hong suak. Thukham a theih ma mawhnopna zong theih se lo. Thukham a theih ciang mawhnopna lungsim hong om. Tua mawhna nau banga pai hong cin ciang suakkhia gamtang. Tua mawhna in ah thaman nei, sihna, suang tawh denlupna ciang dong, hawlkhiatna ciang dong, a beh a beh a denlupna nangawn ciang dong, lawng lo ding, la lo ding, kemsim lo ding, deihgawh lo ding, ip lah kha teitei, la kha teitei, sel kha teitei, a behbup khawnga a khante bang a behbupbup nangawn a kidenglum. Cih bangin ah mite nuntakna hong hi lo zaw in ah mite sih nading hong pian tohtoh takteh Pasian in hih tawh kei le mihingte cikmah ciang kigawm kik thei nawn lo ding hi. ka gam sung mite cikmah hun hong lut kik thei nawn lo ding hi cih limtakin ah tel siuseu ahih manin ah tua ading Topa Pasian vai khat hawm hi. Halleluiah. Isaiah a lian 1, a neu 18na, na zong pak vuavuai a lem ding le maw. Pai le i mu ta hiam? I mu a le kituak in khat nih thum sim. Topa Pasian hi cih hi. Thukhamte hong pia ing. Tua thukhamte eite kigamlatna suak hi. Na nuntak nadingin kong piak, na matut nading a kong piak, kamciam gam na lut nading a kong piak thukham pen note ading kiden lupna, sihna, manthanna dong nangawn suak a, zong zui zo lo, tang zo lo, kidek zo lo in ah no ading hamsiatnapi suak ahih manin, bangbang hi taleh tuate tawh kilawmta thei nawn khang, tuate tawh kigawm zo nawn khang, hong pai dih un, thu khat kikum ni, vai dang hawm ni, Topa in ci hi. Halleluiah. Thukham in hong gawm zo nawn kei. Thupiakte in ah hong gawm zo nawn kei. Sawlnate in ah hong diksak zo nawn kei. Hong kigamlasak semsem. Hell khukah mi tam semsem. Vantungah mi a om ding zah om thei kei. Ka inn tampi awng lai. Lampi dungah vakte sam un ka ci hang, dim zo nai kei. Mi nautang khempeuh sam un ka ci hang, dim zo nai kei lai. Hihte khempeuh in eite kipumkhat kik nang piangsak zo lo ahih leh, hong pai un, thu kikum khawm dih ni. Na thukham zuih lahnate uh, na gamtat hoih zawh lohnate uh, na ginat zawh lohnate uh kikum dih ni. Lampi khat zong khawm ni, Topa in ci hi. Halleluiah. Hong pai un. Na mawhnate uh ci muan, mawh nei lo mite bek hi lo in, mawhna nei ta lecin, khialhna nei ta lecin, tua pipi mah tawh hong pai lecin, puansan a bat hangin maw, tumul bangin ken hong ngosak, hong paksak thei ing. Si bangin a san hangin ah, vuk bangin ken hong ngosak thei ing. Tua ding lampi khat i zon kik kei leh, thukham in hong gawm zo lo, thupiakte in hong gawm zo lo ahih manin ah, kikum dih ni, ci-a Topa in tuni hong samsam hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian i hong sapna pen i zak nak leh i lungsim khauhsak loin, aw leh Topa i cih ding thupi ahi ve. Tu hun nunung lamah Kha Siangtho in maw, Jesu zi ding hong zon ciang zong paltan zi zon a zong mai ta hi ei mun khatkhat. Ei bang hampha mahmah lai. Bible camp hong kibawl in ah khangno hi zah, nupi papi hi zah om thei lai i hih manin ah hamphatna khat hi lai hi. Khantoh ding zah in khangto in, mimal kimi i hihna tantan nasep ding hong om tek leh, hih bang hi diat hun zong baih lo kha ding mailamah. I Kawlte in ah tuibuah pawi khawng, zum khawng, bang khawng khak hi diat zong thupha khat hi lai ve ei a ding. Tuate khawng kiphiatphiat zong damdam a hun hong ngah hak semsem ding. Mailam khawngah maw, ni thumthum tentan khawng baih nawn lo ding. Mi nasem gamte ah ni khat paulap zongin tentan kau leh tua hi lian. Ni nihna paulap a zon lai leh phone lut ta, bang hang? Zan ning kuan lo khin, tuni bang dang pai lo. Ni thum paulap a zon lai leh na tang ding mi kila ta. Man lian. Tua ahih manin ah ei pen deih banga hun i ngah lai sung pen i am mahmah ding thupi hi. Tua in ah khangnote hun ah zong Kha Siangtho in ah hun tui luante mai-ah Jesu zi ding a zon ciang, tulai mite zong pilin ngaihsutna zong mala ngaih man Kha Siangtho in ahi ziauziau a paltan zi zon a zon hun om ta hi. Paltan zi zon na thei uh hia guai? Khangnote bang thei lo lai mate, paltan bang a hia leh? Paltan. Paltan i cih pen galkap ahi ve. Inah nidangin a khamtung gam nuntak khawng pen a baih dek suai hi lo. Gen leng no a ding tangthu suak lel ding. Dong um kei nute. Khamtung gam numeite khawng maw? Tuhun ciang zong bel tampi tak bel Pasian hehpihna sang hanginah a munmun a khuakhua tui khawng NGO te na lut zihziah inah tui khawng bang khawng na om kei e, mei khawng bang khawng na om zihziah ahi ve. Kilamdang mahmah. Ka ko neu lai khawng kuama huhna la om kei e. Inah tui pen ciktui khawng kitawi, khuapang khawnga ciktui khawng a kitawi hinah galan bung khawng um khawng tawh kipua ahi ve. Numeite bang peuhmah zingsang nai 4 a tho, tui tawi, tui teng a dim khit cianga an su, vaimim khut tawh su ngiat ngiat, tua kawma an huan. Tua an a suk a tai cianga vial khat hong sing bap a pak. Hong tun cianga an ne. An a ne khit sun an tun inah tua lo kuan seng pua, hei pua, tu pua, lo kuan a kuan kawma pat khau khek lai. A pasal a tate puan ding, a puan za ding uh. I lo a tun cianga a seng nga, a van nga inah sun thapai nisa tang laka lo git ziahziah. Sun an ne tawm khawl pak tawh le lo kho kik. Nitak nai 4 bang a sat cianga a puak ding singkeu tom lo nawla, seng dimpi sun thapai gim khit cia singkeu pawto. Inn ciah mai teng piat khut teng sil samsam in tua le an su thun kha su lai. Tua khit cianga an ne a lup dong vaimim tawh lai ke pat khe. Hi zen ahi ve. Khamtung numeite nuntak haksat zia maw? Tua hi cianga letma thum tumak tuka mei lena lo kikho ngekngek hinah tua kawmkal pana galkap va tum leu. A pilna tawh nasep mawk ding la pilna kisin kha lo. Siamna la kinei lo ahi cianga galkap lut ding thau tawi ding mek thei sam hi cianga. Tua hi le pen khasum sang ding buhsih nading innkuanpihte sum puak zo ding ci hi mawk inah khamtung pan galkap piang hi kici pen tua hang ahi ve. Pilna lo sa khasum san theihna. Tua hi inah tua galkap va tumte zong pen khasum sang lei ahi cianga hong ciah takteh a zi ding peuhmah a zon nak leh khuasunga hoih penpen zong amen hi lo. Tuka mei len kha lo ding hi mawk ven tua ding ei leng zong i man ding mai le lai ve. Ei bang maw a sak lo. Tua sa a haksatna gamah a khuavengte kha dong pau awk cih taka awk. Hin tua le hong ciah cianga a nu in pau nang nong ciah kik ning kithei lo ciang zi nei le cin hoih lo diam mate lawm ci. Ni mah ei ci. Ken kong zonsak dia boih. Aw le nu na deih peuhpeuh ken hong sang le ci a nu zong pai khuasunga a hoih penpen manpi va dong tua a khel liau. A tapa zong a pa sun pau awk lai. Tua le ama minam a tupa zong pau awk lai lai. Kilawh thei mai tem kilawh suk kilawh suk in tua le ka vengte khat uh a naupang amaute bel ki-it mahmah in tua tupa tawh kithuah inah sang ka gawm hong kithuahthuah uh le a lawmpa zong lawh mawk ahi ve. A ni uh a hong ngawk te pau buai mahmah hi tantan kei uh. Inah kituak leng bang bel kok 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 ci kei cia hong gen en thei kua pai ding na hong ci nuam thei le cia hia teng pai pai ci he ci cia kihuh thei e. Kok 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 ci hia teng pai pai ding he ci. Tua le a tute ki-it lua kingai lua tua bang kikhawl a ni uh a pau awk mawk cia mau gel mah kikhawl sang pai khawm ciah khawm. Tua le sanginn khawnga moh leinang sum khawng nu le pan deihzah guan zo lo cianga ko kiang lamah khen om ina golpi chauh khen om ina tuate pen an so a dil pian lo pa banga po le le tuate pen ut banga kilo thei. Amau zong nipi khuavak cianga i mohphu ding lom an zote va lo ni cia an i an zote lo va lo ina ong ciah khau tawh nang tawh gakin lawh pia khuasunga uti banga hua zuak le lu e. Tua deihten pai vo koi pai vo cia kilei lel. Tua le a ni ua an zote ong pua khuasunga zuak hita. Tua pai ciang an zote lei vo cia ki-ot kul lai cianga mi a inn sunga omte na zak dinga tua ki-ot ding la a pau awk tuak. Khat hi lam pai khat lam pai le liam vela an zo yo te i ci kei na tuate block khat bang tung man ai cianga lem thei lo ai cianga kikhen lo a nih ua lawm i kikhen ciang piang kei tua man lei man kei kizui ni ci aw le a nih ua kizui in amai pen an zo a cian nung pen te ci kidawng kidawng lianlian. Tua bang pi mah te le a hoih penpen tua khe zo hi maw kai ve. Ina ka tanaute khat bang uh galkap a khuan hong ciah. A pai kik nai mahmah ta ciangah a nu in a, Thang, nang ngaihsut dang nei lo maw ci. Bang ngaihsun mawk ding nu, khuan nong ci veng ka pai kik kul ve ci. Hi lo ve. A dang ngaihsut dang nei lo ni hiam ci kai ve ci. Nu ei pension i hi lopi. A khuan ciah pak e ka pai kik kul ve. Lawm, lawm mahmah. Ka cih pen tua hi lo ve. Nong ciah kik ding bang kithei lo, zi neih hun tai lo maw. Zi neih sawm lo na hiam ci kai ve. Aw, zong hi mah ahi ve mate, neih hun veve mah ahi ve. Tua hi lo maw kong cih Thang, hong va zonsak ding ka hia. A sia sian nu, en i zong sam kei de maw. I thuai maw ve. Lopi Thang, ni thum bek sam lai lo maw. Aw nu, tua hi leh va zong ning maw ci cing sang nai 7 le langsat. Amah pai pah. Vungbawite kiangah hawh. Vungbawi na om hia ci. Om mai ngei, kua nei a. Hawh dak phei le a U Thang kong ang dak phei. Eh, U Thang la nei yang sing hawh na cia. Ut deuh nei mawng tum phei uh. Ut deuh nei thama teng. Hong tum phei uh bang, ut deuh nei ni a, bang vai nei ni a ci, vai takin peuhmah zong ka hun tawm lo kei na, ka pai kik den ni thum khawng bek sam in. Ci la neih hun lo kei a, i ciangah tua na piang thei diam ciang dong hing ci. Kong biang pan a dak phei na. Tua le Vungbawi in, aw, a zong ai mong, hong tum phei uh Thang, i kikumkum kei de maw ci. Tua le U Thang, eh, kikumkum man lo e, kei hun tam nei lo. Na pian thei le piang thei ci, na pian thei kei le pa mah hawh nuam lai ci. Aw, tua bang liang ai le la, na vak phei ve le, aw le maw ci pah zong khasia sawm lo pai phei. Mannote kiangah hawh. Manno na om hia ci. Mi pen zingsang an huan a kibuai kei sa na i ciangah an buk lamah om mai ngei. Hong dak le a U Thang, eh, U Thang nang zing hawh na cia. Vai nei maw, ut deuh nei na maw ci, ut deuh nei thama teng. Vaipi khat nei a ci. Bang vai nei nei a ci. Ei maw ka pai kik ni thum khawng bekin sam in a. Innkuanpih la neih hun lo kei hei ciangah tua na piang thei diam ci hong dong ang pai hi veng ci. Tua le Hong no in an tui dit kawmkawm a. Piang thei lel man ci na ci pai ci. Ci ni maw le ci a U Thang inn sung lut nawn lo ci a kik ci. A nu kiangah, Vungno piang e ci. Vungno piang. Numei a pasal e ci. Vungno ci khit nung sang numei lo ding maw. A gai lam la ka thei liang kei a ci. Bang gai ding ei a, nungak kai ve le. Vungno piang ci cina. A nau suak hi lo maw ci. Nang zong bang ci la nu. Nen zi neih hun nong ci ve. Tua Vungno lem thei in te ka ci ve. Thang ken hong ciam nih hi lo ve. Ka ci takpi ven ci. Kei cu ciam ning sa nai maw. Ka va gen ai ve. A den mah hi amah tun pai tun tunga. Ei ni deih ta zong amah dot kul lai ding ve. Ka va dot mah ai ve. Nu ke va dong ve ci. A tapa la hai sam lo ai cianga. Amang va pai khian khian ina. Vungnote na va pai ina. Vung om na hia ci, om mai nge. Ei nu cing nang zing hawh na cia. Ut nei maw. A hi lam ang vak phei mawk hi nge. Pen nau Thang khawng dak kha maw Vung. Kong ang dak zual mah hi ven. Ei maw gen khawng bang khawng nei lo maw bang ci hia. Gen tam nei kei ven ka pai kik ding la hun nai lo kei ni thum khawng bekin sam ina. Ci la neih hun lo kei. Na lem thei diam na piang thei diam cia. Hong dong hing ciang dak phei mah hi ven ci. Aw hi maw. Koi bangin kivaikhak na uh a kiholimna, kiho theihna nei na uh maw, Vung koi bang ahi a cih leh. Hong khemse dih maw, ken lem mah in te na ci lel veng e ci. Aw tua le lungdam ei lawm cia, nu zong cia vai teng hawm ina, a nitak ciang zu thawl pia pah, a thai cianga pi mo pawi bawl, a thai khat cianga pai suk galkap sunga pai. Tua le mah galmai kuan pawl le zia thau tang ina gilkha, si lo bilbel, si pensen tong cia, a zatui khong limtaka, a bang khem thei ve, Kawlpi Rema, AG biakinn hi lampangah om a tun bia man nong nawsek hin tai. Ina, a kiten zawh uh, kum 20 lungdam kohna om, nuaihuai om siate pawlpite sam ina lungdam kohna pawi khat bawl. Ka kiten zawh kum 20 cingta, khat vei bek kamsawi tong kiho nai kei. Amen. Ka zi in lah kei hong khasiasak ngei kei. Ken lah ka zi khat vei bek khasiasak ngei keng. Zak tha deuh e, kam guh kam khauh tong kiho nai kei ung. Lungdam kohna nei ze nei guai. Minute pai. A kum kum khawng kigemgem, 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 kibukbuk, kigemgem, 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 kiteng depdap in morning ci veve sang. I lungsim a sian nak le maw, minute pai tawh vai a lem toto ding hi tai. Tuni hun hong ciat to semsem, ciat to semsem leh kei TBCY pawlpi mi om zah zang pai dih vo. Tuni Jesu na gumpa na Topa ding na sang nuam uh hiam? Sang nuam mah ngei, amen thu ngen ni, a man ziauziau dih ta mailam hunah. I zak ding teng la kizak khin ta. I theih ding teng kithei khin ta. I muan ngam nak leh tua pa muanhuai lua. Amen. Hong khem lo ding hi. Hong khem sia dih maw, ken na mang veng e ci ziau lel hi. Jesu pen i muan ngam nak leh aman hong khem ngei lo ding hi. Amen. Halleluiah. Tua man hong pai un, tun thu kikum khawm ni. Na mawhnate uh si bangin san mah ta leh phamawh kei, vuk bangin a ngosak thei pa hi. Puansan bang ta leh phamawh kei, hong pai lel un, tumul bangin ken a paksak thei pa hi. Thu kikum ni ci-in ah hong sam ngeingei a Topa Pasian ahi hi. Hell sung tung leu cin maw, kinaksik lo nuteh, kibawl thei nawn kenteh, haksa sa lo mahmah nuteh, kap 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 mai ding, kah hun khawl thei nawn lo ding, ha gawigawi mai ding, ha gawi hun bei thei nawn lo ding. Dangtak lua, kikoko ding, tui dawn hun ding, a lat siang om nawn lo ding. Tui zingsang a lat siang i hon loh bebe zong nong et dan uh man lopi. Ka thei ngel ve. Hell sung tung leu cin tua sang haksa zaw lai ding hi ve aw. Tua hong lak nuam hi veng. Amen. Tua sang vantung tung leu cin maw, tui duh ci om nawn kei. Lum lua ci om nawn kei, vot lua ci om nawn kei, nuam kei ci zong om nawn kei. Tua mun kideihsak lua ahih manin ah hell sung na tun uh ciang kisik lua mahmah, kap ngeungeu ding, nu zawzen, tom cilik. Aw, ka nuntak theih hun khat hong kipia hi sin. Jesu sang nuam mah sing, ka gumpa ka Topa ding sang nuam mah sing, cih ngeungeu hun i tun ma, tunin thu kikum dingah hong sampa kiang pai ding hi. Aman i vai khempeuh, no a ding hih kong thupiakte khauh lua, zui zo lo, tang zo lo, mang zo lo na hih uh leh zong, no a dingin a hoih lampi nei lai ing, hong pai un ci-in ah hong sam pa Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua Pasian in hih thugal piak tawh note kikhel zo het lo na hih uh leh tu-in ah ken vai khat nei lai ing, no a dingin sep theih nei ing, no a dingin lampi khat hawi lai ing, hong pai un, hangsan takin hong pai lel un. Na mawhnapi uh tawh hong pai un, na khialhnapi uh tawh hong pai un. Thu kikum peuh leng lampi om ding hi hong ci hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni i pumpi bek Pasian kiang tungsak lo ding hang a, i lungsim bup Pasian kiang tungsak ding hi hang. Tua leh Topa Pasian in ah hong it luat mahmahna hangin ah, ama lungsim tawng om thu i et tak ciang, Pasian zong hanciamna khat nei hi ci ahi ve. Tua pen bang hanciam hiam cih leh, hih leitung mite ka thu a mang lo, dawimangpa nung a zuite pen phawk nawn dah lel ning, mangngilh cip lel ning, ngaihsut in nei nawn dah ning, a ci hang a lungsim ah mang thei lo hi. Oh, Eden huan ah i vak khop laite, huan sungah lam i siauh khop laite, i kikholh khop lai, kiho laite, mangngilh ning ci ta leng, Adam aw, mangngilh thei mahmah kei ve. Ka lungsim sung hong kilo lo ve. Hong phawk kik kha tantan ing ci-in ah Pasian i lungtang ah mite a itna phiatphiat ta leh a bei thei lohna Pasian i aw hih tengah Isaiah in na na za hi. Isaiah 49 neu 15 na guai ing zong pak dih uh a lem leh. Lem thei maw? Koi kituakin khat nih thum sim. Nupi naunawi tep nei khat in ah a ta mangngilh zo in na um uh hiam ci ahi ve. Hih ki-itna a nai penpen ding a zon takteh, naungek nawi tep a nei nupi khat le tua naungek kinai penpen dingin mu hi. Tua naungek nei nupi nu in ah khuasung vaksan pak, ahih kei leh zum kahsan, ahih kei leh lo kuansan hi leh a ta gilkial ding thei lian. Aw, ka ta gilkial ta in ci, ka ta kap ta in ci. Phawk lianlian. Zan khat bekbek kikhen le ihmu thei lo, a ang vot, a ang hawm. Ka tano, Bangci mate, om thei lo, a lungsim pen zu phawn va phawn a kiphawng den. Ina, ihmu ngim thei lo, na sem ngim thei lo, tumuang thei lo hi. Tua zah a kinai nupi le naungek ki-itna, tua nupi in a tano mangngilh ngei na um uh hiam? Tua zong muang keng, mangngilh kha lai inteh. Ken note kong kimangngilh bawlbawl hang ka lungsimah kilo lo den hi, Adam aw. Cia Pasian i lungsim sunga a tawnga om thu ahi ve. Tua ahih manin nupi khat inah a naungek bel Pasian thugenten a genna khat ah, nupi khat in a nauno pen hoihsa zong pakta inah lamsiauhpih inah nono in hih pa lawn zel man zel, lawn zel man zel in a paipihpih lam a siauhpih leh, meileng lampi tunga tun laitaka a nau a lot toh leh a nik kia ci. Mate. Tua laitakin mangngilh man mawk hi. A ta a lot toh pen mangngilh inah a nik man ahih manin a ta pen leilakah meileng lampi sik tawh a lu kitatin si hi ci. Setkan pai a nu in mangngilh thei lua hi. A zong Pasian in note ken hong mangngilh zo keng hong ci hi. Halleluiah. Tua naungek sen a nei nawite pan ei nupi inah a tapno a mangngilh man hang, Adam le Eva aw, nong taisat uh hang maw? Satan nung nong zuihsat uh hang, kei zong hong mangngilh dingin kisinsin ing, hong phawk nawn lo dingin kisinsin mai ing. Ahi zong ka lungsim sungah hong kilo den, hong kilo den hi. Bangzah tan mawh nei ta leu cin, khial nei ta leu cin, hong ciah kik mai un, thu kikum ni ci hi ta hi. Halleluiah. A paktatna nu va sam un. A omna va zong un. Pasian inah Israel mite a it luatna Hosea kamsangpa tungah lak inah amau innkuan tungtawnin Israel mite hopih hi. Sam kiksak tantan hi. Zong kiksak tantan hi. Tua lungtang pen Pasian keima lungtang hi a cici hi. Hong paktatsan inah, hong zulhtatsan khin inah, hong zehpitsan khin inah, hong palhngulhsan khin hi mah ta leu cin, hong mangngilh zo tuan keng, hong pai kik mai un. Vai khat hawm kik. Innkuan vai ding kikum ni ci a Topa in hong sam ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tua Pasian i hong itna hang bekbek hi a, Pasian i lungtang kisaina pen maigum den, maigum den, vantungmi tampi takten phat zuahzuah, awng zuahzuah inah a pahtawi hang Pasian maitai ngei lo. Bang hang? Adam le Eva leitung mite a ngaih luat mahmahna pen a mai-ah suak den ahih manin ah, Johan masa lian 4 neu 10na i sim takteh, mihingte in Pasian it kik thei nawn lo, hong itna zong phawkban nawn lo, hi mah ta lehang Pasian hong it luatna hangin vai hong hawmsakna thu pen tu tungin i kikup ding thu ahi hi. Inah Johan masa Lai Siangtho thak lamah a lian 4 a neu 10na hong zong pak dih vo. Lem thei hiam? A lem theih leh a kituakin khat, nih, thum sim. Hih ka gen itna pen eite in Pasian i itna thu hi lo. Aina, eite in Pasian it kik thei nawn lo. Pasian hong lainatna hong za kik thei nawn hi napi inah, Pasian hong itna bei thei mahmah lo ahihna hanga a tapa hong paisakna thu hi cih pen tuni inah Pasian i hong kuppih nop thu hi. Pasian i hong sun nop thu hi. Pasian in mawhnei leitung mite tungah hong thusun a hang pen en i it luat man hi lo hi. It thei nawn khang, ngai thei nawn khang, Pasian lo san zong nuamsa gawp lel mai ta hang, zong phawk nawn kei mai hang. Hi ta leh aman hong mangngilh zo mahmah lo. I kikholh lai hunte maw, i vak khop lai hunte maw, i nek khop lai hunte maw, nang nong phawk lo hang ken phawk kaih maninah tua hang dingin vai i kikup theih nang a tapa neihsun Jesu hong sawlna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 16na bang ci ei ta? Johan a lian 3 a neu 16na ngen pak ua, tua kammal sim ni maw. Na, hih lam en vo. Khat, nih, thum. Pasian in ah ta tampi a neih hi het lo hi. Khat bekbek a neihsun. Leitung mi khempeuh hell tung ding, nang mahmah hell tung ding, hong khual luatna, hong it luat mahmahna hangin ah a tapa neihsun hong piakna tawh tuni hong itna hong lak ahi. Piaktak dingin hoihna nei khang. Hih pen letsong zong hi lo. Letsong i cih peuhmah i pahtak, i it, i ngaihte lo bang kipia lo hi. Letsong hi lo hi. Hoihna khat zong a nei lo, mawh nei, khial nei, Pasian a nungngatsa mawh nei nang, hell na tun ding pen thuak zo lo, lo mahmah ding Pasian hong tel ahih cianga, tua adingin ah a tapa neihsun hong piakna tawh tu-in Topa nang hong itna hong lak ahi hi. Amen. Pasian bangzah takin hong it hiam cih leh, ama hong lahkhiat pen a tapa khat neihsun hong pia hi cih thu hi. A hang pen tua hell sung tua sata lauhuai, kat le meikuang kikhulna meilipi pen mihingte ading a bawl hi lo limlim. Tua pen mihingte Satan in na zol, na sam, na paipih mawk ahih cianga, tua teng khempeuh a khiang kik ding, a sam kik ding, a lehkaih kik ding Pasian in a tapa neihsun hong pia ahi hi. Khatvei saben ut uk mahmah khat ci ei ve. Zan khat a mang hoih lo kei. Tua leh amau pen, khangluite pen mang khawng tawh kalsuan thei uh ahih cianga, a khanlawh tak cianga ka lai tuni gamvak leng pen salian kap ding, tuah pha mahmah ding, mat loh phamawh. A theih tak ciang khanglo khuangvak cianga vengte, guai aw, tuni gamvak ni, ka mang hoih mahmah hi. Tuni guak suak lo ding hi hang ci. A va zot kei leh mi khempeuh zingvai na hawm khin ta. Ka lih pen pammaih lua hi. Bangbang hileh kithawi ning ci, amah kia thau hong pua, hong pai inah, gam sung hong pai inah, tang hoih a sak mahmah khat a nuai pana meihal. Meihal in amah khung lamah tai to inah na pang. Satang kihal thei ve khamtung ah maw. Inah lopa tampi omnate khawng mei tawh hal lehang, a khungah pang leng tua meikuang lo gamsa teng tai tong tai tong na pang tua pen na kap. Amah lawm ding om lo ciang amah na tawpan hal, amah tai to, a khunga na na pang gige, sing ka nuam mahmah phung hoih khatah pang nak gige. Mei hong kuang tong kuang tong hong nai cianga gamsa teng damdam hong pai to, a khegin khawng pawlkhat kizata. Tua le kiging a thau kek ngak gige, koi lam pan hong suak hiam? Cia ngak gige le a nuai-ah singteh pawlkhat ging zaizai gamlum khat za hi. Bang hi peuhmah i tam maw ci-a a nuai etsuk le miksi honpi, tua meikuang lam zuan a pai muaimuai mawk ci hi ve. Ka laisai. Mei hong kuang to ei, miksite tai kik vo, kileh vo, si khin ding hi uh ci ei. A cih le miksite in za lo ci. Pai muaimuai veve. Pai teitei kei ve ua, kileh mengmeng ve ua, mei nong kang tum khin ding ahi ve. Note sih nanga ka hal hi lo pi. Kileh vo ci ta leh miksite in aw maw lo, pai muaimuai mawk ci ei ve. Tua le mang a lunghim mawk thau khup kik inah hong kumsuk. Naitaka miksite mei hong kuang ei, kileh vo, tai mengmeng vo, si khin ding na hi uh maw? Za tuan lo, thei lo ci. Aw, peuhmah na bil uh zong ngong na e he zahtak kiko. Mei hong naitang ka ci ve, kileh kik ve ua, pai ve uh hi lamah ci. A khut bang tawh a nil le miksi tampi bang nil lum kha hi ci. A miksite bang heh in a khut khawng pet dawp in nang tawh bang kisai a ci lo. Tua le gamvakpa inah, aw, ka gengen hang a thei het lo na hi mawk ve uh maw? Miksite in a thei lo ahi mawk ve maw? Miksite a dinga pen mihingte pau tua gamvakpa i a gengen thu teng pen amau bila i dat li ka kampau bang le thei thei lo. Tua le gamvakpa ngaihsun ngianguan, aw, kei kampau thei lo. Tua tu laitak miksi suak nuam mah sing, miksi suak vat nuam sing ci. Tua gamvakpa pen miksi suak nuam hi ci. Bang hang hiam cih leh miksi suak leng amau dan a kei kampau ding in ah, guai aw, hia teng a mei hong kangto, mei hong kuangto, tai mengmeng ni, i vekpi in hong kanglum khin ding hi, kileh ni ci leng amau thei ding, miksi kampau thei leng tua hi leh meikuang pan suahtakpih zo ding hing ci a. Tua gamvakpa pen a zi a tate ngai lo hi lo, a khua tui ciah nuam nawn lo hi lo, miksite a hotkhiat nop manin ah miksi suak nuam hi ci. Topa Jesu in vantung cimhuai sa lua a leitung pai hi lo hi. Leitung mite tua ci kei ve vua, hell khuk sung tung ding hi uh teh, tua teng a meikat le meipi in hong ngak hi ve, a sawt lo in hong tung ding hi ve, hong lap ding hi ve, kileh kik meng, kisik un la, nom ziau khel un, tai mengmeng un. Hong ci in ah kamsangpite hong sawl, kamsang neute hong sawl, kamsang nunung pen Tuiphumpa Johan ciang dong hong sawl, hong sawl, sawl hang mite in za thei lo, tel thei lo ahih ciang a, i Pasian aw pen leitungah mite in za zo lo, tel zo lo, bang hiam cih thei lo ahih manin ah mihingte theih kampau dingin mi suah kul hi cih Topa in thei. Tua dingin a tapa neihsun leitungah mihing bangin hong paisak ahi hi. Tua Jesu pen hong piangtawm Pasian hi lo a, tangtawng pek a amah omsa Pasian ahi. A kipat cilin Pasian vantung le leitung a piangsak hi. Johan a lian 1 a neu 1na, a kipat cilin thu om hi. Tua thu Pasian tawh omkhawm hi. Tua thu Pasian ahi hi. A neu 14na, tua thu mihing bangin hong piang a, eite tawh, eite mah bangin hong nungta. Johan a lian 8 a neu 58na ah, kei pen Abraham om ma pekin om khin zo ing ci. Tangtawng pek a om pa hi, hong piangtawm hi lo hi. Leitung mite in Pasian aw tel thei lo ahih manin ah, leitung mite tel thei ding, leitung kampau ding a mihing hong suak Jesu ahi hi. Jesu sunglut zong hi lo hi. Sunglut ci pen a taktakin om lo ahi maw guai. Sunglut upna pen Kawlgam bek om ahih ciang Kawlgam bek a tua dan om ahi ve. Mi in sunglut up lo na tua dan om tuan lo. Kawlgam nangawn ah bang kum hiam aw, siate thei, a kum nangawn tawh thei kha in cin, buai mahmahna khat om ngei hi. Nupa khat i a tanu pen mangthang i mu nawn lo. Tua leh a sawt lo a, a khuaveng uah numei no khat suak in ah, kei ka min tua, ka nu ka pa tua, ka khua tua teng, ken tua teng nei, ka sanggamte tua teng ci gen seuseu mawk. A kan uh leh, a va et uh leh na om takpi aw. Ka tanu a mangthang a omna ka muh nawn lo, no sungah hong lut ahi ve maw. Bangmah leh ko ma tanu hi hong pia mai ve uh a ci. A hi a tel mawk, ko tanu taktak hi ven, ko sung pan a suak hi ven ci. A man a gen ve, ka pa tua, ka nu tua, ko kai ve uh a. Ka sanggamte tua nei, ka neihsa tua en ve uh a, a man ve. Amah mah hi ci. Kituh kei, ngah lo, zum kong mang kong kitun. Thu khen theih lo, a kum a zung kicheng. Thu khen theih lo. A zong a sawt lo in ah kum khat khit ciang a tanu hong ci hi. Tawl khat. Hong zite bang buai mahmah man. Tam veipi kha guk sung bang phisian uh hi. A tan dawimangpa pen gutapa hi in ah, hih tengah naungek a suak ding nau, nupi gil sungah om khuak sung khat ah, hih mi khat i ngaihsutna in gu in ah a install hi lel ahi ve. Ahi zong nuntakna kha taktak pen mi sung khat ah lut kik cih om lo. Hebrew 9:27na, mi khempeuh khatvei si in thukhenna kithuak pah hi ci. Kilut kik ngei lo hi. Nidang lai ka neu lai un ah ko khualam khawngah, damthang a kici khat hong vakvak thei. Sunglut ka hi ci. Gal lai in gal kito, gal kikap, gal ciang phit kap, ka bil hong kha. Tuk pah. A bilbel hoih pha lo dan hi tuak mai ve, sam khawng sausak in. Tengpi khawng ka hawl. Vakhu khawng ka suak khawng peuh ci. Gengen ne ve, zak lum kisa mahmah. Hia taktak a sunglut kik ci bel om lo. A man a genna, mihing sung pan ka lut in ah tua tengah ka piang khawng ci. Tua a gennate zong pen mihing sung i lut kik ding leh zong pen pasal a nei hi ding, a ta neihna bei nai lo ding, a pasal tawh omkhawm hi ding, tua bek kilut hi ci hi ve. Tua bel ahi mah ke. Aw. Nupa khat in Pasian piak thupha nau a neihna sung uah Satan in tua lungsim khat a guansak hi lel hi, gutapa hi mah. Hih Jesu pen tua banga pasal a nei hi lo, ta neihna tawp nai lo hi lo, a pasal tawh omkhawm hi lo, nungak siangtho Mary sung pan a hong piang hi. A taktak in sunglut a om hi phial mah leh sunglut ahi thei lo hi Jesu. Pasian tapa takpi mi bangin ah nang hell sung pana hong dawhkhiat nop man, hell lampi panin ah na lampi hong heisak nop manin ah amah mah mihing bangin hong piang Jesu ahi hi. Amen. Tua Jesu in ah na mawhna khempeuh hong khuksak ding, hong puaksak dingin ah amah mah tuuno banga a kigo dinga hong pai ahihna pen kamsangpa kamsang nunung Johan limtak mu in, en ve vua, hia tengah leitung mawhna puakhia Pasian tuuno hong pai hi lo hiam? Johan a lian 1 neu 29na ah ci. Leitung mawhna a puak, zanin i gen, mi khat i mawhna pen tuuno khat in puaksak thei a, ahi zong a mawh kik leh tuuno khat mah kisam leuleu hi. Tua hi den kei manin ah mite in mawhna bawlbawl ahih cianga biakna gim, biakna thau, ganno thaute Pasian in kham. Tua ahih manin ah leitung mi khempeuh a dinga puak khat a a pua zo ding Pasian tuuno, mihing tuu ahi lo Pasian tuuno limin amah hong paisuk ahi. Tua Jesu pen mihing bangin hong nungta in ah, a Pa tawh kum 30 bang na sem in ah, Pasian nasem ding hong kipan lian na lamdang tawh panpah, tuite lenggah zu suak, mite in lamdang sa mahmah. A nasepna hong kilang to pah zetzet kum 3 bang nungzuite tawh Galilee gam kim tengah khualzin kawikawi, Pasian ukna, vantung ki-ukna thu gen. Tua leh amah hun a cing hi ta, ngimna nei a hong pai hi mawk ahih manin ah nungzuite tawh pai. Nitak a Gethsemane huan ah guai thu ngen ni, lunggim mahmah ta ing. Mihing Tapa mite khut sungah hong kipiak ding hun cing ta hi. Thu ngen ni ci va pai thu ngen. Khuaulte pen simal gol banga tak keuhkeuh, lunggim lua. Koi bang thu ngen hi a, Topa Jesu in guai a sengpawl hong gen sin uh a, Pa aw, ahi thei leh hih ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin kei deih bang hi kei henla, nangma deih bang hi zaw ta hen ci hi. Bang hiam cih leh tua gutui pen phung hai ah, hai ah i tei suksuk hang a bung bek kilaih lel, tua gutui pen dawn leng si ding. Mawhna luahsuk, mawhna pen kiluah suksuk, kitei suksuk, kitei suksuk. Adamte, Noahte, Abrahamte, Davidte kitei suksuk lel in ah, ahi zong a pumpi kilaih hang a mawhna pen kilaih nai lo ci, tua mawhna a bei kul hi. Tua mawhna a dawn kang khat, a dawn bei khat om masiah a hai a kuang kilaih lel, sihna, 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 sihna kizom den. Tua hangin ah Jesu in tua dawn le pen amah mawh nei mi suak ding cih kitel sinsen ta ahih cianga mi hihna zong 100% mah nei hi. Tua hangin a thuak ding teng a muh takteh, Pa aw, lampi dang om lo hiam? Kidawng lo hi. Ahi zong nangma deih mah bang hi zaw hen, hih ding mah a pai hing Pa aw, ci-in ah Jesu in tua mawhna hai hong dawn hi. Tua gutui mawhna hai dawn leng pen bang ci ding? Si ding hi ve. Jesu in tua mawhna hai dawnin bang ci takpi? Si takpi. Mawhna thaman sihna. Tua mawhna hai hong dawn ciang Jesu pen bang suak? Mawh nei mi hong suak hi. Tua ma-in ah biakinn sung khawng ah koi Lai Siangtho bu omna guai om mah ei. Isaiah Lai Siangtho sim in ah mizawngte tung lungdamna thu kigen ding, mittawte in khua mu ding, khelbaite lam pai diang ding. Hih thu hong tun ciangin Messiah hong tung hi ta ding hi. Lai Siangtho bu khup ding to in ah, tuni-in hih thu tung ta hi, ci mawk hi. E khai, i lawmpa thu hong gengen leh amah le amah Messiah danin kigen mawk ve. Koi khai, sawnkhia vo, ken ah bungbu khia suk vo, sawn zan suk vo, ci-in ken a ken bangpi a sawnkhia mipi hong pai muaimuai a, tua teng ah khesuk ding kithawi uh leh Jesu pen milak tawnin paikhia hiauhiau hi ci. I sawn kha thei lo. Bang hiam cih leh mawh nei lo mi pen mawh neite in va lawng thei lo, va man thei lo hi ci hi. Ina 80 le cih khawng maw, tuta suai sawng khawngah hong lang mahmah khat pen bang hiam cih leh Pakan Vanleng sim ngei kha ngelngel ni in maw. Pakan Vanlengte pen dawi lah hi lo, sikha lah hi lo, leitungah hong pai in ah, kiman thei lo ci. Tua leh leng kik hiau mawk, amau hong va delh dat khawng tawh laih kilaih thei lo, kipha thei mahmah lo ci. Tua leh bang ci hiam, sikha lah hi lo a, dawi lah hi lo, bang kiman thei lo hiam ci, thei lo. Tua leh amau koi pan pai hiam, thei lo, leitung dang pan hi inteh ci. A pi dang kimu thei lo. Lai Siangtho lama, Lai Siangtho pilte, Pasian mite va pai va dong uh. Bang hangin hih leitung dang pan hong pai mite kiman thei lo mawk hiam, ci-a dot tak uh teh, Jesu pen mawhna ama tungah kisot masiah leitung mite in man thei lo hi. Amau leitung dang pan ahih takpi leh Adam Kava hi lo ahih leh singgah nete hi lo ding ahih manin ah, ei mawh nei mite in mat theih loh ding mah cih lo, a phi dang kimu tuan kei ci. Mawh nei lo mi khat pen mawh neite in va man thei lo. Mi lak ah pai hiauhiau lel ci. A zong Gethsemane huan ah tua mawhna hai amah tangial in hong dawn tak ciang kiman thei ta, kivaw thei ta, kisat thei ta. Bang hiam cih leh amah mawh nei mi suak ta, tua mawhna hai dawn ahih manin. Korin nihna lian 5 neu 27na ah, mawh nei kilkel lo, mawhna zong a theih lo Jesu Khazih pen eite tang dingin mawh nei mi hong suak hi ci. Mawhna i cih pen bang hiam cih dong dih leng dictionary a lem kul ding hi Jesu a dingin. Mawhna thei ngei lo, bawl ngei lo. Hiang tua pen nang hell tung ding, kei hell tung ding hong it luat manin ah tua mawhna hai hong dawn takteh amah mawh nei mi suak hi ci. Tua leh mawh nei mi hong suah tak ciang a kiman thei ta. A mit kitumsak phiu, a pang tum. Kuan hong tum hiam genin kamsang hi lo ni hiam thei ni teh. Pumpeng tawh a lute sat. Paipih, Herod kiang paipih. Hih pa pen na kumpi gam suan ding pa hi ei ci. Ha? Kumpi gam e? Kumpi vai ei leh kei tungah Pilat om ei, va puak vo ci. Pilat kiang paipih. Hih pa kumpi thu palsat, kumpi gam thusim lo, na kumpi za zong hong suan ding pa hi ei. Galilee gam panin hong piang Joseph tapa hi ei. Aw, Galilee gam ei leh gam uk om ei. Herod kiang puak vo. Kipuak kawikawi, thusitna thuak kawikawi, zumkong mangkong thusitna thuak kawikawi hi. Bang hiam cih leh Pasian in na mawhna, na lungsim ngaihsutna, na kampauna khempeuh limtakin ciamteh a, thusitna, thukhenna hong piak ding tangin ah Jesu in nang tang ding thusitna thuak kawikawi hi ta hi. Nang thukhenna na thuak ding tangin Jesu in thukhenna thuak kawikawi hi ta hi. Pilat kiang puak kik. Kei ama khut nuai-a nasem khat hi lel ing. Hih gambupi ama khentatna bangbang pai ding hi. Hong puak nawn kei un, ama khentat bang hi hen. Puaksak leuleu. Pilat kiang tung leuleu. Herod in kumpi vai ama khensat kul hi. Amah a lian pen hi. Hong puak nawn kei un ci hi. Tua hi leh paitosak un. Pilat in sam ai. Jesu hong paito. Hih mite in a gen zawhzawh na za hiam? Amah kumpi leh, amah le amah kumpi hing kici hi. Nang kumpi na hiam? A ci leh, nang zong nong ci hi. Lunglut mahmah hi Pilat. Tua hi leh hong pai dih in. Hong gen in, na ukna gam, na kumpi gam koi teng hiam? Ka kumpi gam leitung hi lo. Thuman zongin thei ni teh. Thuman na cih bang hiam? Limtakin ah Jesu thu dong hi. Ahi hangin ah limtaka kimuhpih, limtak holimpih a dot hang a mawhna tang khat zong mu lo hi ci. Amen. Mawhna tang khat zong mu lo hi. Hih pa thuak nang, hih pa sih nang, hih pa bawlsia nang, mawhna tang khat zong mu keng. Bangmah mu keng, zong dong ing. Naitak zong kihopih ing, a mawhna om kei. Judah mite kiko ziahziah, singlamteh tung thatin, singlamteh tung thatin kiko ziahziah. Tua laitakin ah Pilat pen Judah mite tawh nih vei bang kitelkhial mahmah khin hi. Tua hangin lau sim hi. Bangbang hi leh guai aw, hih bang hun ciangin ah mi khat ta suaktasak ing. Tu laitakin ah thong sungah mi that Barnabas om hi. Jesu le Barnabas kua khah ding ka hiam? Cin telsak leng hiam, mi that pa pek mah khah nuam sam lo ding teh, Jesu suakta kha inteh. A cih leh mipi in ah singlamteh tung Jesu that in, Barnabas khah in ci ziahziah mawk hi ci. Lamdang sa mahmah sam hi man dong. Tua hi leh satsak un, sat un la khah lel un, tua bang liang ding om kei ci. Satsak. Galkapten hong kai, a puan teng hawkkhiatsak. A lu ah linglukhu khauh mahmah khusak. Tua leh a khutte, a khete sikkhau tawh henkhuam pia deihtaka khih in ah galkap hat mahmah nih kisat huansak ngelhngelh hi. Khautepte, savun khautepte ah sikkawi sikzumte tawh kihual zihziah, tuate pen kisat leh a thupiak zah a kisat khit tak ciang kuamah a nungta khat zong om lo. Tuate sikkawite salakah lut in ah kikai le sate a them a them, a bak a bak a lengkhia, kaikhia ziahziah, kaikhia ziahziah. Galkap hat mahmah nin khua-ul kai ngekngek a sat, sat pat dikdek. A si pen bua ziahziah, bua ziahziah, luang ziahziah in ah, tua tengah sisan thawl 10 bang vung ding hi ci hi. Mihing pen maw i nuntakna sisan thawl 7 khawng bek a ve nasem. Peuh, sia maw, liamkha maw, luangkha maw khawng cianga a dip kik pak ding thawl 3 pan thawl 4 kim khawng maw hi na, thawl 11 le cih khawng bek a ve i sisan effect pi maw. Tua pen tua tengah thawl 10 bang luangkhia ci leng a si liuleu ding hi ta ve Jesu pen. A zong Pasian i hehna khempeuh nang tang ding a puak kul ahih manin ah, a nuntakna tatsak ngam nai loin, nak leplep in ah, tuapi mah tawh ding gaigai a, singlamteh a gik mahmah. Tawi 40 val bang a gik singlamteh kipuasak lai. Tua in a sa teng kisat hek, kisat pat ta ahih cianga, tukpih phong kik puasak teitei, tukpih leplep phong teitei puasak. Jesu in singlamteh pen tukpih lemlem in ah pua zo lo hi. Tua pen sing i a gihna hi lo in ah, na mawhna i a gihna hi. Puak zo lo pen lel hi Jesu in. A sa khempeuh mihing mel pua nawn lo zah dongin ah, Isaiah 53:1 panin 6 dong sim lehang, amah mawhna khat zong a nei kilkel lo hi napi in, eite tang dingin satnimna, satpatna thuak in ah, mihing mel nangawn pua nawn lo zah dongin a mel khempeuh bei hi ci zen hi. Saklama laphuak pa khat in ah, laphuah pen bang hiam cih leh, Nazareth khua tangval meltha ci hi. Jesu pen a mel ngiat ciang hoih pi a, a hoih. Tehpih ding khat zong om lo. Tua zahtaka a hoih a mel teng pai. Mihing mel nangawn pua nawn lo zah donga Jesu thuakna khui na en ngei uh hia? Jesu thuakna khui na et uh leh, tua pen uang kisa lo mahmah in ah, Roma ten hih bang zah dongin ko mi bawlsia ngei kei ung a cih hangin ah, a thu taktakah hong kidot uh ciang ama thuak zah zaih thei nai kei lai ung cih tawh dawng ziau uh hi. Jesu pen a mel a kici limlim dong bei zah dong kisat pat dikdek in ah, a puan khempeuh i hokkhiatsak in ah lai aisan ziahziah uh hi. Singlamteh puak zo lopi kipuasak in ah, tuk leplep a Sairen khuami Simon in puak huh in ah Calvary mualah singlamteh tung kikhen a, singlamteh tung kikhen zumhuai zahuaipi in ah, hong kumsuk ve, tu laiten hong lengkhesuk ve, nang le nang hong kihon ve, tua leh ko zong hong um ding hi ve ung, zahpihna kam tampi simmawh bawlna pia lai uh hi. Pasian Tapa, Pasian it penpen, Pasian Tapa tua zahta a kibawlsiatna pen, guai aw, na mawhna hang hi zen ahi ve. Na thupalsatna hang, Pasian na nungngat a ut bang na gamtatsanna hang hi zen hi. Tua leh vantung nangawn in en ngam lo, khim zing hi ci, khimpi zing leitungah. Tua pen bang hiam cih leh Pasian bawlsa nite in en ngam lo, a mitsi hi. Tua hangin ah khuamial hi. Aksite hak ngam lo in a mitsi hi. Huihte nung ngam loin singtehte khempeuh tang ngam lo, vekpi in dai khipkhep uh hi. Vasate ham ngam lo, va-akte ham ngam lo, vakhute bangmah vasa khang lengkhia ngam lo, khuangbai nangawn ham ngam lo. Pasian bawlsa khempeuh in ah Pasian Tapa thuakna pen thuakpih tek uh hi. Ahi hang amah suna a bawl mihingte in nang le nang kigumkhia ve, simmawh bawlna kampau zen uh. Pasian in na sa mahmah in ah a Tapa neihsun thuakna pen en ngam loin, lainat lua in ah Pasian nangawn in nungngatsan zen hi. Eloi, Eloi, lama sabakthani? Ka Pasian, ka Pasian, bang hangin kei hong nungngat hong taisan na hiam? I ko ciaiciai mawk hi Pasian Tapa. Pasian in mawh nei nang hong nungngat tang ding, nang hong taisat tang ding a Tapa i taisan hi. Vanpi in thuak zo lo in vanpi kap hi guai aw. Vanpi kap ngelngel in ah guah ahi lo, vuk ahi lo, tui kia hi ci mawk hi. Tua laiteng vanpi khitui ahi ve. Tun laibu dang khawng sim lehang, Benhal tangthu khawng bang khawng sim lehang, a nute a sanggamte, kumpite na kumpi langpangte thong sunga, khuamial thong sunga khiat, tua thong sunga om peuhmah a phak a kilawh ziahziah, a khut me khawng, a khe me khawng, a bil khawng a muih kei ta hi napi inah, tua zan Jesu hong kiko vangbang, ka Pasian, ka Pasian aw, ko ciaiciai inah, tua laitakin na sa lua, vanpi in na sa, kap ziahziah, leipi in na sa lua, ling ziahziah, zinte ling, hankongte kitamkham, misite nangawn thokhia, an palthawhna, tua tawh thongkongte kihong, tua in hal sanggamte nute zong thongkong kihong a ciah hong pusuak uh leh van pan guah tuite hong tak kei inah, tua tuite tawh kisukha masasa dam sensen hi. Tua hi kei, vanpi khitui hi zen ai ve. Vanpi kap ngelhngelh hi. Jesu Pasian Tapa thuakna pen na sa lua uh hi. Pasian nangawn en ngam nawn lo. Vantung mite nangawn in en ngam nawn lo inah, nung a san kun ngilhngilh uh a, tua laitak kiko ciaiciai inah, Topa aw, ka Pa aw, ka nuntakna kha nangmah mang ap kik ing. A pa in nungngat pipi mah ka kha hong pia hi. Man khin ta hi. A lu puksukin si hi ci. Jesu in maw guai, tua bangin sat a thuak nang, bawlsiatna thuak nang, singlamteh a puak nading mawhna tang khat zong kimu kilkel lo. Thusit a siam mahmah, mi lungsim lak a siam mahmah Pilat mangpa in limtaka a hopih zong mawhna tang khat zong mu lo. Na mawhna tang ding Jesu tua bang i sat pata. Singlamteh tung zumhuai zahhuai pin guaktangin a pa nangawn in nungngat hi, nusia hi guai aw. Tua pen nang hi teh, khai ding a thuak ding pen, thah ding a thuak ding pen nang na hi hi. Jesu in nang tang ding hong thuaksak hi. Amen. Khatvei maw guai, Simnuai magazine sung kum bangzah kum liana hiam a kum bel mangngilh pak ingin, i Zomi tangthu khat i vekpi in zong sim ngei tek ni. Cingno a kici khat a mel hong hoih in a minthan mahmah laitak hi inah, leitung nuntakna zong i khantoh ma a haksat mahmah lai hi a, amah pen a mel hoih lo mahmah mun khempeuh hong zel kei maninah, bute, mangte, mihau, miliante in va hel ziahziah hi. Ahi zong hih pen ka khantawna ding hi mawk ahih maninah, khentat pah ding hoih kenteh ci a man tua tawh diah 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 diah. Tu lai dan khawnga online zat cih khawng hi lo inah, khangluite khawng a kingaih uh le mau lai khawng kikhak mate, inah zawl lai khawng kipia cih dan ahi ve. Tua lai khawng kikhak a man lai khawng pen kemkem sam sim lo. Zong pasal neih hun kisa nai lo. Tua le a ning paipai, a ning paipai inah, amah le amah zong hong kithei. Pasal neih hun ta tei sam ahih ciang, numei cing hun nei hi mawk ahih takteh, khat bek ngaihsun leng hoih inteh ci-in aman zong zawl laite hong et le zawl lai pen tam mahmah, koi pan ka pan diam zong sing thei lo. Tua le khat hong la pong ding sia khat hong la inah, hong hon leh amau khuapihte khat mah thangpu a na hi. Mihau zong hi lo. Tagah. Thangpu inah a laisai. Thangpu in kei zong lai ing kha kai zen ve maw. Lamen kei mah sing e. Ahi zong sim pongpong ning. Sim suk, hong sim suk leh thangpu zong bel kisuang tak mahmah sam. Cingno aw, ken hih bang lai kong khak ciangin ah lamdang sa ni teh. Nang tawh kilawm kituak ka hih man hi peuhmah lo. Zong hong lamen ngam hi keng. Ka sungah kong itna ki-im zo nawn lo, kisel zo nawn lo ahih manin, gelkhia in hong khak leng kei lam ka tawldamna hi. Cingno aw, hong telkhial kei in, kei mizawng daipam tagah lubawk, hih bangpi tawh lai kong khak pem la kong simmawhna hi kei, ka lungsim tawh kong it luatna hi. Cingno ci lai gelhsuk gelhsuk a simsuk kawmkawm a, Cingno lungsim pen la kei hi ci. Thangpu in kei tua dana mi khawng simmawh ding, mizawngte khawng tagahte khawng simmawh ding tua dai tam maw, hi peuhmah keng ci mang. Lai kung lai in, lai dang lai inah, Thangpu aw, tua bangin nang mu zawzen na hiam, ken mizawngte khawng neu muh tuan keng, tagahte khawng neu muh tuan keng, kei tua bang lungsim nei keng ci lai hong kithuk, hong kithuk, hong kithuk inah, tua tawh hong kingai mawk ci. Hong kingai uh ciangah ka lai, guai, Cingno in thangpu ngai ci zen zawzen, tua bang ning ka sak tak ken gen le hei ma di ve ci. A tua dan i khin tuan lo ai maw. Tua le hong kingai ken zuthawl hong kipia, zuthawl hong kipia, hong kiteng ka lai. Zen, cingno nak hai hi. Bu a suak ding hi ven, bu tampi in dong hi ven. Pamawh kha nu suak thei ding hi ven. Tun lo kho pa ten. Pa nei. Nanga cingno in ka khantawn a ding hi mawk ahih tak ciang. Cin tua tawh kiteng uh Thangpui in lo kho kheukheu. Ai a cingno a lamet het lohpi hong ngah mawk ahih ciang mah lungdam lua. Tha bang dim kei. Kum dang a pen lo cing khat a khawh pen cing thum bang kho. Cingno tha tawh git ziahziah. An tampipi lah. Inn tung dim a vaimim kikhai zihziah, tang a bembem a kitung, buh a bembem a kitung kei. Tua le hong nop ci lo mahmah cia khuasung mite na guai. Thangpu le Cingno bel mate i lamet dan sang a lai etteh huai mawk hi, hih bang ding hi. Hauhna i cih zong bei pah thei. Pilna cih mipil mahmahte zan khat thu in mi hai suak thei, pau thei lo, om ziau thei. Hih khan khat sung ki-it mahmah cih pen thupi mawk ei. Etteh ta kei cia thugentehna kizangzang ei cia mau zong lah lawhcing kei. An tampipi lah. Tua le Cingno pen Thangpu in dawm mahmah, tua kawma om hong nuam lo. An duh keng, ka sung nim kei ci. Ehe, na khawl hi o. Zato i kilah kei le um khang. A ni o zato va paina va kilau le Thangpu lunghimawh kei o, na zi a dam lo hi kei, naupai hi ci. Lungdam lua ka laisai. Cingno in nau nei dih ta, lungdam lua hang ei. Topan thupha hong pia, tun nau hong paisak ta, limtak dawm a maw. Na tut ciang damdam tu a maw, nau na nuamsa kei. Nawh din kei o, dam, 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 dam. Na na sem mahmah nawn kei o. Ken zing an huan ding, zing an huan. A min ciang phong an ne ding. Kei vai va kuan ding, an huan la pang ciah ding hing maw. Na sem kei o, nau, nau in nuamsa kei kha le maw. Ta le zingsang an huan samsam, a min ciang a Cingno tho o, an ne ni maw. Tu, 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 tu. Ne ni maw, tun nang na duh kei zong maw, nau, nau a ding kisam ahih ciang a. Hoi, ne ni ei, Pu Thangte kham ta hi lo, nau, nau a ding, kam khat, ha, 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 kam khat. A gel vah tai lo maw, aw ci, kam khat bekbek, na ngak lo, ha, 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 ha. Me, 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 ha, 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 ha. Ei, tun nuam hi, tel kei vai va kuan ning ciah baih ding ei. En tun ciangin ah, tuilum suang ning, kei man sil ning maw, ci. Tuilum suang sil, nawt a mai khong piat sak. Ta le, van laih sak na tu o, an hong huan ning ei. An na Cingno pai o, an ne ni ei. Mamam ne ding maw. Ei, me, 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 me. Kam khat lai, kam khat lai. Na ngak lo. Nau, nau ding me, me. Ha, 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 ha. Tua tawh. Vai kuan, Cingno va kuan ning ei. Sun pha maw. O Thang, nasep nuam maw, tata, bye. Bye, tata. Pai ning maw, sun pha, tata. Cingno khat vei lai. Tata. Vai a kuan ding bang pen thum vei bang kileh kik phot hi ci. Tata, bye. Inn a tun ding ciang, hai tam tung. Cingno, hong tung ta ngei. O Thang, nang tung ta maw. Vai tun kidawn nuam, tua tawh. Nau hong cingtak semsem, hong suak. Pasal no khat hi lailai. Tua le, a veng a pamten zong pai ngeingai. Nui, Thangpu, pasal no khat hi, hoih taktak hi. Koi maw ngensak di ve vua. Cingno'n koi maw kei zong ngensak ve nu, hoih mah si. Kau Thang a sun ve hoih taktak ei, ci. Thangpu'n, aw, Cingno nang hoih sute hoih luai lo maw. Ken tawi phot maw nang sawt. Te koi. Pu Thang nang sawt tawh le ta te koi ken. Lungdam lua tua tawh nuam taka innkuan hong zomto thei uh. Tua le a sawt lo a khua sungah khaipi galkap tumbawk nih tong ciah. Tua le mi pen tapidaw zong tam khol lo ai tam, zu tawh sa tawh va kidelh ngeingai zan. Pai a dungdung dangdang sak kei, lasa tawh zu dawn tawh hin nia nua den kei. A pai kik ding nai cianga khaipi hong guai aw. Limtakin ihmut kham bek ding va ciah dih vo. Tuzan ihmut khamtakin ihmu ni ei. Ciah phot aw ciahsak. Amah nuamtaka ihmu. Zingsang bang lol zo lo. Nai 7 khawng, nai 7 le lang khawng a hong tho. Inn mai-a maiphiat hong pai phei inah. Inn mai-a maiphiat hong hih leh Cingno zong a naudap teng pho a hong pai in, ta a naudap teng pho. Manbawi hong pai si. Pai dih. Hia tengah nungak kua hia? Na hoih ei. Ai lo kei a nungak hi kei, Cingno hi ei, Thangpu zi hi ei. Ka lai sai. Na hoih taktak hih bang nungak i khua zong nungak hi ka ci ve. Aw, ahi mah ve. Kawlmi la mu ing, vaimi la mu ing, hih zah a mel hoih mu nai keng zawzen. Na hoih taktak kei hong zekai kai ve maw. Va en suk limlim ning. Mang va pai suk. Va en suk hoih sa lua, en simsim, en simsim. Cingnote thang pu, lawm Khai nang ciah thei. I khuasung bubak i nei hi kei ta, lungdam ko, nau neu tawh bang tawh zong dak zo kei ung inah. Lungdam a ngei lawm, nang nong hawh zong nuam a ngei. Tu, tuisa hawm ni ci. Tu khua man pen Cingno hoih sa lua, en, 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 tuan, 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 dim zo mahmah lo. Tua leh Thangpu pen vai kuan hong hon ta. Lawm kei ka masuan lo lam hi mawk inah. Ka va kuan kul lo dia, kithawi ning ei. Ai mah ve, kei zong maiphiat khin pan hi ciah ning ei, sam inah. Ciah. Khai, hong hawh zel lo maw le, ci Cingno. Aw le, ci pah. Tua leh zingsang ciangah hong hawh zel in cite va hawh suk kik ni. Mi nong cih sim zel bang hawh pahpah ding sam nang nong a nau in ci. Hi lo. Kei dim nai lo ci. Pai suk va hawh. En, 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 hoih sa lua, en simsim, en simsim, en simsim, en simsim. Hoih sa lua, Thangpu vai kuan ta ciah nai lo. 11 bang, 12 bang sat ta. A gil sung lam bang ging pian kei ta. Nai lo kai maw vele Cingno, ciah phot ning maw ci, hi mai uh Thang, Khai, hong hawh kik zel lo maw ci, aw le, ci leuleu. Tua va hawh zel, va hawh zel, va hawh zel, va hawh zel ahih cianga, a khuasung mite in muh thadah sa, Thangpu na lawmte limtak thu hilh sin aw, nungak le tangval lai hi lo, sun tha baibai kilengkhawl cih bang pen etlawm lo hi ve aw. Gen sin, a ci leh Thangpu in ah, ka lawmnu khawng tua bang ding nong muhsak na uh hiam? Ka nupa hong sutuah nuam hi uh teh, bangmah gen kei un. Koi lak laizang tua bang khawng Cingno tua bang ding le kei khawng tenpih ding sa maw? Hong gen kei vo, hong kitawngsak nuam hi uh teh. Hi kei ve aw. Sun tha paipai kilengkhawl cih bang hilh lecin hong gen dah un. Nupa kal sutuah nuam hi uh teh. Kuaman hopih kei vo. Heh, kei cia tua hi le bangmah gen nawn dah ni guai. Kuaman bangmah hopih nawn lo. A zong a vaikuan a mai-a paite, vaikuan a nungang pai khempeuh, guai, Khaipi le Cingno mahmah. Khaipi le Cingno tua bekbek kigen. A bil dim lo ta. Tua hi leh khuasung khempeuh hi bekbek, mi khempeuh i mukdawn a hi bek ahih takteh, cin ni khat pen vai kuan ngei bang kuan in, inn khang pan ang kileh ki inn nuai ang busim. Tua leh a u Thangpu lo tung tan ci, ci ciangah Cingno zong a nau dap teng tong puasak in, nau, nau, ihmu, ihmu aw. Na pa zong lo tung tan cia, nau dap teng pho. Dawk nai lo. Na pa zong lo tung tan cia. Ci leh Khaipi pen taisuk pah tenten ci. Taisuk pah tenten in inn sung kiho, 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 aman inn a ngai hi. Hian hong kiho, hong kiho in a lamet het lo. Itna ngaihna kam hong kiho mai ci. Tua lam a pau het lo ngai hi khe. Hong kiho bek lo in ah, a khuapihte theih ban lo, a khuapihte gen ban lo dong hong ganta mawk hi ci. Thangpu na sa lua ka lai sai. Ka lawmte hong cihcih lah a hi taktak ahi mawk a, ka mang hi lo. Dah mah sing e, mataw, hih bang ding lamen kei mah sing. Hong pusuak in, puna hong pai, mai a damdam a hong pai in, inn kong hong, Cingno kei hong ciah ta ngei ci mawk, ka lai sai. Khaipi hong a cih nang thei lo, puante mat man man vil. Leng to inn sunga puan teng ham meng, cawpoi sunga van teng guang samsam, mai zum lua, lau si zum si cih nang thei lo. Vil a bukna galkap sungah taisuk ta. Tua leh Cingno zong hong khang lo, tawm hong bang mawk. Ka lai U Thang. Bangci ka hia? A koici kha ka hia? Koi bang mawk ka hia? U Thang aw, koici kha ka hia? Kap kei. A lungsim khang lo tawm bang kei. Kah mawk tawh hong man nawn lo. Cingno aw, kong it kong ngaihna thei teh. Nang zong nong it nong ngaihna thei ing. Ahi zong i pu i pate i deih loh penpen dinmun tung mawk i hih manin ah, kuamah kitelkhial kei ni. Inn nuai a vokpi kaito. A sung a pute kiangah, nute pate aw, Cingno pen bangmah zong kamsawi zong hopih keng, khut le khe zong nga keng, cidam takin hong puak ing. I pu i pa deih loh gamtatna khat tuak kha ka hih manun ah hong kha kik hi, ci lian. A nu a pate'n lamdang sa, Cingno zong na sam lua, nu aw pa aw, kei a bangci kha ka hiam? Koi bangin koici ka hiam thei keng, mawh kha mai, khial kha mai, nute pate aw, ci kei kap kei. Na sa lua, koimah pusuak zo nawn lo. Tua leh Thangpu zong na sa lua, a ta pua lo kuan, a ta kah ciang a luai khawng bawl tua tawh, a khim ihmusak lo kho zel. Tua tawh ciah zel. Nidanga lo biakinn ciahciah bang zingsang khat a khawh pen tuni thapai a khawh le lawhpi cia khawng bek zo ta. A kap a thapai hi mai. Tua tawh a ta puasuk pua, tua ta pen hong hinsuah bilbel. Sang hong kah theih cianga bawi aw, i pa tan kizuizui mawk leng lai thei kei le te piang lo ding ahih takte sang kah aw maw ci a ta sanga kha. Ina sang kahsak. Lo kikho nawn lo ahih cianga an zuak ding om nawn lo. An zuak ding om nawn lo, sum nei lo hi pah. Sangpuan lei zo lo, sangthuk lei zo lo. Puan kekpi tawh a ta sanga pai. Hedap bul lopi a sanga pai. Tua pen a nu in kawmvang pan en zel hi ci. Hauthang lo a kuan dan khawng pat ning nenga lo a kuan nel. Nitak hileh vul ning nenga, nidang hileh vailam sing khawng lianpipi hong pua a, thahat taka hong ciah pen vul ning nenga, a lianga tu khat khawng khai hong ciah nelnel. Singno in kawmvang pan hong gige, na sula kap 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 mai. A tapa pen a puan khawng kek, a bombi taw khawng vang, hedap but lo a sanginn khawng pai lengleng, thungip zong kuah zo lo. A ta, na nu hi ci kei leng hih bang liang lo dih ve cin maw? Hong puah hong zun nuam mah hi veng maw? Bawi aw ci na sula kap kap mang, khakham vei a koimah pusuak zo lo. Tua tawh a tapa in pen a vengte i sial, tua lai sial khawng kikhawi ei ve. In zingsanga sial va khah ina sangkuan ma. Tua le sangkuan, sang tuah cinga sial teng va hawl. A hawl kawma sial tung hong tuang uh cia tapa nuam sa lua, tua pen va zui zel a veng kimpute i sial hawlna, sial khahna. Tua le va zui zel ina gam sung hawh pai uh cinga gamlak khawng nawk uh a puan khawng kuih keksak. Nitak cia kimpun pa, tuni ka lawmpa ina sial hawl nang zuihna puan teng kek khin, ka puan khat le phei tuam khat pe nuam hi veng ci. Pe pe ve, bawi na piak nop leh cia pate kam kigen zom suak khai ci. Pai Thangpu le Cingno mahmah zong na taw sia kikhen la hi lo a, tun naupang hi bang tagah hehpih huai mahmah sa mai a gen tohtoh teng uh. A tapa in kimpun ngai aw, ka lawmpa pen a nu a si a kici hi a, si lo maw le limtaka ngai. A si lo hi lam thei lian. A zing cianga sang ka cia lawm, na nu a si hi lo ai. Na nu le pa kikhen hi. Tusan ka pate limtak a gen a tawp dong ka ngaih hi. Na pa nong khe mai ve lawm aw. Tua na inn tung sawn ua Cingno a kici khat veivei bek inn pua pusuak thei pen na nu a ci ve leh. Taktak maw lawm, taktak hi. Nop ke na pa dong aw. Tuni sial hawl nang zui kei aw. Na pa ang ciah na ngak aw ci. Tua le man nong ngak pah. A pa pen vul ning neng sang ciah to. A tapa inn ka na tu mawk. E bawi, nang sial hawl lo maw ci, pa ken zui lo. Pa ken kong dot nop khat om ci. Bang hiam bawi, hong dong in ci. Pa, ka nu koi om hiam ci. Sawtpi in kong gen ve le na nu si khin ta. Tagah hi teh, mi tawh kitawng ken, mi hehsak ken, mi nagu ken, mi khasiat nang kampau ken kong ci ve le, ei tagah lo bawk, nu nei lo hi teh kong cici lo maw, tel nai lo na hiam? Pa, nong khem a hiam? Nong khem keng. Bang hang nong khem ding ka hiam, ei pa ta bek hi lo hiam? Bang ni hi hong dong pha ban hiam? Ka ta aw, na nu hong nasia khin ta hi, om nawn lo hi. Pa, ken um keng. Ka nu si lo ding. Si lo hi le hong gen dih lo ka hiam bawi? Tua le pa khat hong dong nuam lai in. Hong dong in. Ka theih leng dawng ding hi ing ci. Tua le maw pa, ka inn tung sawna khat veivei bek inn mai hong pusuak thei Cingno a kici pen kua hiam? Tua dot lian le a pa pen hong ki-ip zo nawn lo. A khitui hong tolh zangzang, tolh zangzang in. A ta hong pom phei in ah, ka ta aw, bang thu thei na hiam? Tua pen na nu hi, hong khem kha mai, na pa in hong khem ing. Na nu hi, ahi zong na nu le na pa kiteng thei ding hi nawn lo hi ung. Tua hangin na nu si hi kong ci hi bawi. Tua Cingno pen na nu hi, na pa in hong khem kha, hong maisak in. Tua hi leh pa aw, nang ka nu ngai nawn lo na hiam? Na nu ka ngaih luatna a man thei ding hi. Tuni ciang lo ka kuan ciang lo kho hong sa na hiam? Zan ciangin zan thapai a ihmu hong sa na hiam? Kei lo kho zo nawn lo hi. Tua hangin ante kila nawn lo hi. Zan thapai kei ihmu lo hi. Na nu ka ngaih luatna ka kahkahna kha kham vei hi. Bawi aw, hih bang hih bang teng hang hi. Ci tua leh nang ka nu ngai nawn lo na hiam pa? Bang hangin sapsak lo na hiam? Mawk sap thei lo hi bawi aw. Tua le amah zong a pa ang pan taikhia in tungsawn a, a nute inn sungah ta pi inn kang ging phei damdam. A nu zong an bukam pen bang hi pek mah ding a ci hong dak le kong a tapa hong dak phei mawk, a puansia bom misepi teng tawh hong dak phei. A nu zong ding, tua tapa zong ding. Kuamah kihopih ngam om lo. Tua le tawlkhat ki-en gek a, tua le a tapa in, "Nang ka nu na hiam?" ci. Tua le Cingno zong na sa lua delh phei. Pom khat suah, "Ka ta aw, na nu hing, na nu gina lo hing, na nu thuman lopi hing, na nu in na pa tungah palngulh kha hing, gamtat hoih lopi gamta kha hing, tua hangin hih bangah thuak hi teh, tua hangin a zawng hi teh, tua hangin gentheihna tagahna thuak hi teh, bawi hong maisak in, ka ta aw, nu zong cihtak keng, nu zong cing keng, ka ta, ken hong en en mai ing, nang nong theih loh hang, ken kawmvang pan nisim hong en ing, na sangkuan ciang mu ing, na ciah ciang mu ing, ken mawng puah nuam, hong zun nuam a, hong sil nuam a, ahi zong ken nang lawng thei nawn lo, bawi aw, ken hong ngai lua hi veng," kap kei. Tua leh, "Nu aw, bang hangin nang ciah lo na hiam? Ka pa ngai lo na hiam? Kei ngai lo na hiam?" "Na pa ka ngaihna na pa in thei ding hi, bawi aw. Bu tampi nong dong hi. Mihau tampi nong dong hi. Milian tampi nong dong hi. Tua khempeuh lakah na pa ka teel ahi. A koi bangin hih ciang tung kha ka hiam? Keimah na nu a gina lo hing, bawi aw, na pa mawh lo hi. Kei na nu a cingtak lo hing. Inah na pa ka ngaih luatna tawh kei hong khakham ve inah, koimah pusuak zo lo, lo kho zo lo, vaikuan zo lo a, inn sungah om cip hing. Tua leh nu, nang kei ngai lo na hiam? Bawi aw, nang nong theih loh hang nang kong ngaihna kei sun thapai kap. Ken hong mu den ing. Na vaikuan ciang maw, na bombite, na puante sawp nuam ing. Ken hong ngai lua hi veng, bawi." Tua leh, "Nu aw, ka pa in hong sam leh nong ciah ding hiam?" "Hong sap tak in, bawi aw, ken hong ngai lua hi veng." Tai suk a pa kiangah, "Pa aw, ka nu in maw, na pa in hong sam leng ciah ning ci hi. Bangbang hi ta leh ka nu sam ni," ci. Tua leh, "Bawi, nang hih teng thei khin mawk hi ve," ci-in, "Na nu i sap loh phamawh ding hi. Ahi zongin ah sum pek khat zong nei lo ih manin ah, tua kipan i pa ta in ah, tua hi leh nang zong limtakin sang hong kah inla, kei zong tukum limtakin lo hong kho ning, khaici tampi tuh ding hing. Lo kho peuh leng Topa'n thupha hong pia hi. Tua leh an tampi la ding hang a, tua ciang tua ante zuakin sum nei ding hang a, na nu sam ding hi a ngei, bawi, tha lawpin a tun nang nu nei teh sang kah o. Kei zong tua tawh lo hong kho ta ning ei," ci. Tua tawh hong kikhen uh. Tua leh a tapa pen lawp lua, "Ken nu nei ta. Ka nu tawh ka pa tawh an ne khawm ding, lum khawm ding, sabuai um khawm ding, nuam lo ding, kei tagah hi nawn lo." Ahi hang a khal tuk khat ngak ding hi maw. Tua tuk khat a ngak ding pen sawt sa lua. Tua leh, "Hih tantan pen ken ngak leng hoih lo ding ahih takteh vai khat hawm kul inteh," ci. Nitak sang tuah ciang a, "Pa aw, tun en khaici tuh ding, tuk hong tun ciang a i ante zuak ding, ka nu sam ding cih pen ken sawt sa lo mahmah ing. Tua tantan thuak zo kei ning, ka lawmpa Kimpu kiangah huhna ka nget leh, tua hi leh tukum sung sial khah ciang hong khahpih inla, sial hawl ciang hawlpih inla, tua hi peuh leh inn nuai ka vokte uh na deih peuhpeuh uh man vo," hong ci hi. Hih thu ka theih nang ka lawmpa hong gen mah hi. Aw, tua bang dingin ah vai om tak a hoih ve ci, tanu teng sam pah, vai teng i tapa in hong thei mawk ahih manin ah i hawm loh piang kei. Pa lengla va kikhahto kik, va kisawl guai aw. Bang bang leh tapa in hong thei mawk ahih manin ah nute pate, pite pute aw, bang bang leh Cingno pen nong piak kik uh kul mai lo ding hiam? A va gen tak uh teh, ka laisai ko mah a mawk khial hi ve uh. No nong san kik zawh tak un ko lungdam zaw nung, vai hong nuam lua, vai kiho. Tua leh zing ciang sangkhak ni ciang, "Pa aw, vai na nawh hawm mahmah un, tuni pen sial khah ziau le ung, a zon kikna tawh nitak nai 4 nai 5 kikhawm zo pan ding ahih takteh va zui suak ding hi ung, nai 2 khawng hong hawl nung, pawi na man baih unla, ka nu tawh maw, nang tawh maw, an ne khawm ding, lum khawm ding, ka nu nong kisilsak ding, ka puante ka nu nong laihsak ding, ken ngaklah lua ing pa, sial va zui ning, vai na nawh hawm un, na zekai kei un, vok bel kiman khin ta hi," ci. Tua leh amah kuankhia. A nute zong paito ngeingai, tui bel suang, tuite so ziahziah ta, "Koi le guai, tuite so ta, i tanupi pang pai phei uh, a gangping pai uh, vok va go uh," ci. Tua leh tulzum hong la in ah, amau khanglui lai cia zu khawng dawn, sabawl zu khawng dawn kham pian hi lo dia. A nipi in, "Na dan man kei vok, khuazang zak dia tua. Tulzum tawh dawt lecin hamham sak se ni cin, molhtum tawh sat ziau zaw ve a cih leh, hi mah ei, koi o singkhuah khat pai phei in ah, a vok pen hong zawt, hong zawt, hong zawt in ah a dek dek, a phek sat. Tuisang la vo le tuisa buak lum le, tuisa buak lum le, koi tem ta tu teng la vo. Tupa zong hong ciah baih ding ci a, ten man baih ni ei guai. Ci-in ah tua le a gangping kithawi in ah, a ip bong hong dia hong kithawi le, a ip pen a sung lam pan na ki. Hi hen dan lam si le koi sin aw ci a kawng tem dok in ah, a ip at khap toh le a sungah tua naupang no pen tuisa na kibuak. Ka lai sai. Zukham kai maw a bang ci a, bang sem i a ei tengin, hong pai sin uh a ei tengin bang gamta kha i a, hong delh phei ngeingai e tu leh naupang no in a khut tawh a ip gong pen na len tiuteu la. Mi khempeuh ka lai sai. Ei teng bang gamta kha i a kap pah zia. Bang thu tuak i hiam? Hong kah kia ciang a nung pai phei bang a hia, bang a hia, bang thu om a hia. A et le a tapa pen tuisa na kibuak min dikdek ta. Kuan tua naupang vok hok a patin a nu le a pa sun thapai, zan thapai, an zong limtak ne nawn lo a, a kapkap khakham vei a muh tak ciang ka nu le ka pa si zo ding hi, tuk khat ngak lai le. Tua lo lampi dang lo kuamah la vong mawk piak lo ding. Kei mahmah ka nu le ka pa kigawm kik nang ka kipumpiak kul hi, ci-in ah naupang in khen ta hi. A beng ngong lo hi. Tulzum tawh ko ding kithawi laitakin ah, koi tulzum a ci a, lau mahmah ding hi. Kei hi ngei, ci mawk le a nu le pa kiteng kha nawn lo. Koi molhtum tawh sat zaw hi mah hi, a dek a kizawtzawt khawng a beng ngong lo hi. Lau mahmah a ci ling keuhkeuh hi. Kei hi zaw ngei ci mawk le a nu le pa kiteng thei. Tua naupang ci ling keuhkeuh sa in satlupna thuak hi. Tunin guai aw, Pasian le eite gal le sa a kinei, Pasian mit pan a kisia khinsa mawh nei mite, hawlkhiatsa mite, Pasian innkuan a suak thei nawn kiuhkeuh lo ding. Pasian lungtang pan la a kimangngilh bawlbawl lam siang thei lo, bei thei lo. Leitungah la lungkimna i zonzon hang Pasian sung lo buang om tuan lo. Tuate gel kikalah Jesu in ah kei ka kipiak loh buangin hihte Pasian tawh innkuan khat suak kik thei nawn lo ding ahih takteh ka thuak nading teng thei mah taleng kei mahmah kipia mai ning ci-in ah singlamteh tung sih ding teel a hong paisuk ahi. Na mawhna tang ding mihing mel bei-in kisat hi. Linglukhu kikhusak hi. A site phawk luanin luangin, a sate a bak a bakin lengkhia ziahziah hi. Naupang no in ah lau mahmah taleh a ip gong len kei kai-in, ka nu le ka pa nuamtakin innkuan khat a suah theih nang ahih nak le kei si zaw ning ci-in ah, tua ni-a mopawi bawl kik ding ni pen khuazang buppi kahna pawi suak a, tua kahna pawipi a ven ciang a muanhuai zaw, a kip zaw innkuan khat Thangpu le Cingno in lam kik hi ci hi. Tua pen a tapa luang le a tapa sisan tawh a kiphut innkuan hi a, teek dong vuai dong sia nawn lo hi ci. Tuni-in Jesu in ama luang hong pia in, ama sisan tawh nang le Pasian innkuan khat na suah kik theihna, Eden huan pan a kihawlkhia khinsa nang Pasian kiang na lut kik theihna, Cingno in a pasal a palhngulh khinsa lampi om lo hi mah taleh a tapa in ama luang khamin a nu a pa kiangah ciah kik theih nang vai a hawm mah bangin ah Pasian kiang i lut kik theih nang Jesu in ama pumpi mahmah hong pia ahi hi. Amen. Tua naupang lau mahmah taleh tun kei hong kisat ding hi ta. Tulzum tawh hong kidawt ding. Kei tuisang kibuak ding. Te a ci ling keuhkeuh mah taleh a nu le a pa kahkahna, khitui luanna a muh tak ciang ama pumpi hong kipiak mah bangin guai aw tuni nang awlmawh loin ut bangin Pasian palhngulhin Satan tawh no man na gamtat hangin ah Pasian tawh innkuan khat thei nawn loin Pasian tawh kikhen paisuakin hell meilipi sung kat meikuang sunga khul dinga na om laitakin ah Jesu in ama pumpi mahmah hong pia a, nang le Pasian na kigawm kik nang a sisan hong luangkhia in ah nang a ding mawhna hai hong dawnin sihna hong thuak ahi hi. Tua Jesu pen tunin na Gumpa na Topa dingin lungsim takpi tawh sanga kong na hon nak le amah hong lut ding hi. Pasian innpi sung dong aman hong ciahpih kik ding hi. I vekpi ni guai. Worship-te zong a mai-ah pai hen la, la khat sa in ah tu zingsang thungetna kiamna khat nei khawm ding hi hang. Ai le guai, tawmvei cik maw? Sawt lo hi. Pasian in bangzah takin hong it, hong kimangngilh bawlbawl ta leh a lungsim sungah beisiang thei mahmah lo. Pasian maitai zo ngei lo. Khitui luang den. Thangpu maw, lo a kuan hang na sem zo hi lo. Sun thapai lo buk a kap dinga pai hi lo. Cingno zong inn sungah khakham vei a kapkap. Kei bangci kha mawk ka hiam? Tunin Pasian in bangzah tan ei hong it hiam cih lungngai ni. I taksa mit tawmvei si pak ni guai. I leitung mitmuhna in ah i lungsim mun tampi ah samkhia thei hi. I mitsihna i Topa Jesu hong kipiakna tawmcik vei mitsuan pak. Cingno in hih thu hong muh tak ciang, Bawi aw, keimah hi ing e, si dinga kilawm, gawhlup dinga kilawm keimah na nu hi zaw ing e. Nang mawh nei lopi bang hangin si lai zang na hiam? Hih bang din bang din kipia zenzen na hiam? Bawi aw, na sa lua ing. Ken hong it lua hi veng. Thangpu in hong delhto bang thu hiam? A va etto leh a tapa tuisa na kibuak minta. Bawi aw, nitak hong ciah baih ning na ci lo maw? Ka nu tawh nang tawh an ne khawm ni na ci lo maw? Bang hangin hong vaihawm na hiam? Bang hangin hong hi ci na hiam? Tua lo lampi dang om lo ahih man hi. Guai aw, khatvei i mitte si in ah i Topa hong itna lian in a lawmlawm khatvei i vekpi in sa khawm ding. I Topa in a nuntakna, a hihna khempeuh khat beek sit loin na thuak ding teng hong thuak a, na sih ding tang hong si in Pasian tawh na kigawm kik theihna lampi amah hong kihong hi. Tua sisan hi. Sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang hi, a hong itna. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Na sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Ei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdahna om in hi leng zel a. Eima utdahna om in hi leng zel a. Ama i hehsan lai a hong it pa. Lam piansa i om zong hong it lai lai. Topa i bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a lungdamna tua sisan hi. Mihingte it vangin maw, mihingte it vangin maw, a hong thuak a, i mawhna liamate a damsak ta. A mite kia hi lalui a hong luanna, a dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan hi, tua sisan le hi ka lui, Topa kipna. Halleluiah. Tua sisan le hi ka kisat theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lui. Halleluiah. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Ka ne ute naute, tawmvei cik bek khatvei lungngai pak ni. Jesu in mawhna khat zong nei lo. Nang tangin mawh nei mihing suak hi. A sate a bak a bakin kisatkhia a, ling lukhukte kikhutsak in ah, singlamteh tungah zumhuai zahhuaipi in kikhai hi. Huihte nangawn nung ngam lo hi. Vasate nangawn ham ngam lo in ah, a pa nangawn in en ngam lo, nung ngasan hi. Ka Pasian, ka Pasian, bang hangin kei hong taisan na hiam? Kiko vengveng in ah, singlamteh in Jesu in a nuntakna hong pia hi. Cingno in a u Thangpu, nasem gim mahmah in lo kho in ah, khua-ul luang ngelhngelh in lo a kuan kalin, aman inn sungah na palh ngulhsan hithiat hi. Jesu in a nuntakna nang le Pasian kigawm kik nang pia hi lo hiam? Naupang no in ah ama pumpi ngiat vok bangin ip sung kithun tawmin, amah mah in ip gong len in ah, tulzumte a kilaksa hi, mawltumte a kilaksa hi. A bil ngawng lo hi. Kei hong kisatlum ta ding hi. Lau mahmah ding hi. Tua laitakin kei hi ngei ci kipulak leh a nu le a pa kigawm kik thei nawn lo ding hi. Hell sungah tung ding nang, meilipi sungah tung ding nang, Jesu in hong khual luat manin ah, amah mah mawh nei bang hong kipia tawm hi lo hiam? Amah nang tangin sihna hong thuak hi lo hiam? Satlupna hong thuak hi lo hiam? Gawhlupna hong thuak hi lo hiam? Gawhlup dingah a huai nang hi teh, a palhngulh nang hi teh, a zulhtat nang hi teh. Tuni-in Jesu in nang tang ding sihna hong thuak hi. Mawhna dan hong thuak hi. Tua Jesu na Gumpa le na Topa dingin ah na sat, na san ding ahi hi. Sanggam aw, tuni-in nang tang ding a nuntakna hong pia pa, nang tang ding mawhlawh hong tawi pa, nang tang ding satliamna, satpatna thuak pa, Jesu mai na tuni ki-ap ding hi hang. Tuni na dinna pan mundang hong zong in. Mundang zong in, tuni tua Jesu Gumpa Topa ding a san ding hong ki-ap in. Mun awng hong zong in. A mai-ah awngna munmun ah hong pai inla, a mai-ah awng kei le zong tutna le tutna kikal mun awngah, tua Jesu mai nuai-ah, keimah hi ngei a mawhnu, keimah hi ngei a mawhpa, hong palhngulh pen keimah hi zaw ing. Dawimangpa tawh tamveipi tak mawhna hong bawlsan ing. Cin khatvei vekpi in Topa mai nuai ki-ap ding hi hang. A mai-ah hong paikhia un. Topa kiangah khatvei kiluikhia ding hi hang. Oh, thu ngen in, thu ngen in. I vekpi in thu ngen ziahziah ding hi hang. A mawh pen keimah hi zaw ing. A khial pen keimah hi zaw ing. Topa aw, tamveipi eite Pasian gam sung lut ngei lo ding hi ci hi. Pasian in guh le tang palen in hong mu hi. Pasian mai-ah mi siangtho khat bek i om kei hi. Pasian khebul i zuat kul hi. Tamveipi tak Jesu pahmul hi teh. Tamveipi tak Pasian pahmul hi teh. Dawimangpa tawh utvan gamta hi teh. Tuni i vekpi in khung ding suk ni. I Topa mai-ah i vekpi in khung ding suk ni hi a. Nong khung ding khung en hi a. Na kam mahmah tawh na khung en hi. Satan deihna bangin ah, mawhna tampi tak gamta ding hi. Khiatna tampi tak gamta ding hi. Nangmah tawh kilawmna ka zong nei nawn kei. Ka mawhna pi mah tawh nangmah kiang pai. Ka khiatna pi mah tawh nangmah kiang pai. Oh, halleluiah, ka mawhna maisak in. Ka khiatna maisak in. I vekpi Topa i mawhnate pulak in ah, i khiatnate pulak in, i Halleluiah, halleluiah, Topa aw. Tuni-in kong mawhnate tangin nangmah tawh kilawm ding hi. Kha Siangtho aw, tuni Jesu tawh kilawm ding hi. Jesu aw, kong mawhnate tangin nangmah tawh kilawm ding hi. Oh, tuni-in ah nangmah thuaknate kong thuak ding hi zaw hi. Oh, tuni kong tangin ah nangmah takpi nong kipiakna bang tawh teh thei ding, bang tawh teh thei ding om hiam? Oh, Kha Siangtho aw, tuni-in na tate na khe bul ah kong suan uh hi. Khatvei nangmah itna cingtak sa hi. Jesu aw, nang itna cingtak hong hi. Tuate sung tawh nangmah hong hi. Kha Siangtho, nangmah itna mihing hong tel zawh ding hi. Pa Pasian aw, nang itna mihing ngaihsutna phawk zawh ding hi. Jesu aw, nang itna mihing tel zawh ding hi. Nang nong hilh kei leh ka tel zo kei ding hi. Nang nong muksak kei leh ka mu thei kei ding hi. Nang nong phawksak kei leh ka phawk thei kei ding hi. Hong hi, hong lak in lo. Oh, oh, Kha Siangtho makaihna nuai-ah tuni Jesu itna tel takin a om hi. Amen. Na nuntakna kisungkhia in. Na itna khempeuh kisungkhia in. Tuni-in Topa in ama hihna hong khansak ding hi. Ama hihna khempeuh sung khat pen tuk ding hi. Amen. Hallelujah. Oh. Dawimangpa tawh ut bangin gamta hau. Singlamteh tungah khai kei ni lo. Ka mawhna. Jesu aw, nang i mawhna khat zong a nei lo Jesu aw, kote tangin nang nong thuak. Mihing mel nangawn pua nawn lo in sah dong e, sah ding nang nong thuak. Zubawi zahhuai pi singlamteh nong khaina nong thuak. Tua tengah si dia kilawm mawh nei kote hi zaw. Singlamteh nong khai dia kilawm kei mahmah zong hi zaw hi. Jesu aw, tua ni nong itna lamdang. Pa aw, nang itna lamdang. Tua ni nong itna thupi kote hi zaw. hihna laihil mihing hong telsak hi. Amen. Ngaihsutna mihing leitung khut tum cia khawng pen tawh i thu telsak hi. Kha Siangtho aw, Pa Pasian hong itna thu hong hilhcian hi. Jesu hehpihna thu hong hilhcian hi. Nang lam hong lak inla hong mang hi. Topa, nangma sung kia hong ka nung hong zui. Pa aw, nong itna lamdang lawsa hi. It tak nawn lo, ngaihhuai nawn lo hi mah takin, nong itna bei thei lo ahih manin, na tapa neisun nong pia hi. Jesu aw, kei tang ding nong kipiakna, kei thuak ding teng nong thuakna, kei sih tang ding nong sihna, lamdang lawsa hi. Nong gupkhiatna bukin kei hong theisak hi. Jesu aw, tuni in ka lungtang kongkhak kong hon hi. Nang hong tum in, ka nuntakna nang hong uk in. Nang hong nei in, ka gumpa le ka Topa dingin nang kong sam hi. Ka nuntakna bup nang kong pia hi. Nang thu hi. Kha Siangtho aw, Jesu itna sungah hong kha in. Pa Pasian itna sungah hong kha in. Nang hong lak inla hong tonpih in. Pa aw, tuni mong nei lo nangma itna sungah na ta khat in nong san manin lungdam lua ing. Nangma neihsa le nangma huang sungah nangma ukna a mang dingin Jesu min tawh kong ki-ap hi. Amen.